and have a bit better of a game for themselves, even if they are playing with a coach stand-in. I mean, I think that's the big thing. The story is pressure here today, where, of course, PRX are expected to win, so that does add to the pressure. For Team Secret, you can come in with no expectations for today. What's up, and bro? sometimes that's all it needs to really unlock that next level, is nobody believing you can do it. So let's see if Team Secret can do the funniest thing today and steal away a huge upset from the best in the world. I'm all for funny things today. Why not? We've had a bit of an interesting few weeks here in Pacific. Lots of funny things happening here and there. I mean, yesterday ทำแบบวุดวิดอะแบมสวัสดีครับเซนต์ฟ้าสวัสดีครับเมื่อคืนเป็นไงเมื่อคืนแบะโมจิสวัสดีครับไฮสวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับอเล็กซ์สวัสดีครับณัฐวัฒน์สวัสดีครับทันแบบไม่ควรทันไหนเฮียวุดวิดจัดอะพี่น้าสวัสดีครับคันนี้สวัสดีครับโปรเฟสเซอร์สวัสดีครับชานมไข่มุกสวัสดีครับมาครับสวัสดีครับเฮ้ยเตโฮเจสันเล่นเกโคครบทุกตัวคามิบาร่าสวัสดีครับโรซี่สวัสดีครับปอนสวัสดีครับปอเช่สวัสดีครับพี่มารีสวัสดีครับซีโอสวัสดีครับมอสตาสวัสดีครับฮาสวัสดีครับเค้กดีสวัสดีครับโอ้ my god ฉันได้พาสปอร์ตแล้วฉันไม่ทำพาสปอร์ตมาฉันขอโทษนะที่มาช้า And like, what does my teammate do for me? How can I better understand and put myself in your shoes? I will touch a little bit on the Team Secret changes here. Sky is going to be going 1-for-1 with Nats in the Sentinel role. Kelly S instead of there's some lightness with how that plays, but it's the double E. เจเวเลวินเตอร์บูดีครับมาครับสวัสดีครับ Silver on the Brimothy. I don't think I've seen Brimstone on some. โทษนะที่ฉันมาช้าฉันขอโทษนะ With the quick Sky smokes and maybe some little ult rounds mixed in there. And Sylvan's Brimstone has always been Okay, very good. Over on Fracture, he was a menace. Finally to Korea จริงไม่เหลือวีซ่าละพี่เห็นไหมเกมเอาเวเลออกเอาทำไมอ่ะกินสวัสดีครับครูฟองสวัสดีครับสวัสดีจุดบูลินสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับแป๊บนึงขอเปิดบทแบบThat might be the nicest thing Morgan's ever said about me, and I'm sure the same for you, Quack. He's normally pretty critical, but nice young man. Yeah, nice guy today. At least maybe he's feeling good about the potential fun that we're about to have here. Look, สวัสดีจูนิซี่สวัสดีครับสบายดีไหม From PRX on any day of VCT Pacific, I feel like today was the day. มิลลิมสวัสดีครับใครเจสวัสดีครับวันนี้อยู่บ้านแดงเจสันเก็บเควสหรอเจสันเก็บครบแล้วนะเพื่อใครไม่รู้เนี่ยเป็นไอ้เก็บโคตรครบแล้วนะ Today's the day to do it. I guess so. It's just so I don't know. It's like the most quintessential PRX thing as well. I mean, they called it the proving grounds. It's also the fact that teams จุนกินข้าวนะจุนกินแล้วแฮมเมอร์สวัสดีครับเฮียแฮมเมอร์เควสคัมพลีใช่เก็บโคคือตัวสุดท้ายที่เหลือของเจสันแล้วก็ครบแล้วจุดนี้สวัสดีครับน้องชายภาคขวัญสวัสดีครับ Over on PRX, but a very big uphill battle. Okay, ma. Today and for PRX, maybe they could consider this a little bit more scrim time. เรียบร้อย Summit as we head into map 1 of the มาพลูโตสวัสดีครับโอ้ยขอบคุณนะแบมเดี๋ยวเปิดดู Forsaken has now played every agent นะครับผมเจสันเล่นครบทุกตัวแล้วกิฟต์สวัสดีครับทำไมจันมาช้าเพิ่งมาครับจันเพิ่งมาจันขอโทษนะครับทุกคนผมไปแจ้งวัฒนะมาอีเหี้ยบ้าหรือเปล่าไกลที่หมายไปเอาพาสปอร์ตมาครับก็เหลือแค่วีซ่าถ้าวีซ่าผ่านก็หวานเจี๊ยบพรอมจอนซีเลงทีมส้ม2ทีมเมื่อวานต่างก็หลอกเด็กอย่างน้อยฟูเซนก็3แบบนะมึงอย่างนั้นฟูเซนก็3แบบนะมึงเหม็นไกลเลยแจ้งวัฒนะไกลน้องซี40 โลน้องไกลอยู่นะไปกลับอ่ะเอามายินดีต้อนรับสู่ VCT Pacific นะครับผมคู่แรกวันนี้เราอยู่กับ PRX เจอ Secret ถ้า PRX ชนะวันนี้น่าจะรับประกัน Play-off นะครับผมToo little too late. We'll see whether or not this trip slows PRX down. Obviously doesn't. You've got those walls up for PRX, and they're able to kind of waltz their way into A. Get that plan down nice and early, and something ก็แย่ฮาร์เบอร์ไตโฮเกโคแต่ไตโฮแบบนี้โกงมากไตโฮแบบนี้โกงมาก Very good maps in stage 2 so far.
for PRX. สวัสดีพี่เล่นเขียวในบ้านเขียวครับผมสวัสดีครับ But now with the side already in their control, just waiting for the hit to come through. เอามาดู Actually does get a ว่าจะเป็นยังไง little tag onto Jing, so he'll be finished off by เอฟเอสมีโอกาสไปแชมป์ไม่มีครับ Now the rest of the swing comes through for Team Secret. Sky, the super sub apparently, making a nice couple of entries on his way through. Oh, I thought he was on for a third there. It could have been something special, not the case โอ้ though. นิดเดียว Swings back ทัน in, ปะ cancels it out, but still, ทันไม่ Team ทัน Secret ทันไม่ managed ทัน to get that defuse across ทั the น line. First blood drawn by the ใช่หรือ underdogs. หมดนะเจสันเล่นครบทุกตัวแล้วใช่ Still what you can see happening. I mean, Sky, yeah. W เจแจ๊เวอร์ไวด์ผม W แบบมิสเตอริโอเหรอ controls a little bit more back when he was on no. ทำให้ไม่เรียบเปลี่ยนรูปผมเป็นเซซิปโตรูปได้ตอนเป็นเกาหลีครับ Like, there's not that much pressure. You know, he's only in for maybe just. รอถ่ายรูปอยู่ Who knows what else, but he's ใครคือสกาย gonna make the most out of it, สกายมาแทน so why เน็ต not go for the swing เด็กใหม่ off of his teammates? เออ And you เผื่อ can ไม่ see รู้ what นะแชท Sophie นะ does as well. So especially with the คนชื่อ double Sky vision, มาแทน provide Nets นะครับ extra ผม recon, they're taking advantageous fights. PRX เนี่ยไอ้ไซเฟอร์อะไซเฟอร์ without much of a swing. แนนออกทำไมไม่รู้อันนี้สาเหตุกูไม่ชัวร์แต่กูเดาว่าเพอร์ฟอร์มันไม่ดี เอาจริงแบบว่าเล่นไม่ค่อยดี ได้ข่าว FNC โดนเละเป็นขี้เลยเหรอ รู้ว่าโดนหลอก แต่ยังให้เขาหลอกผู้ถูกเลือกให้ผิด Can't หวัง necessarily be getting against PRX. ครับผ You're ม right, saying this is a round that probably เฮีย should be ก็โด going นหลอก their way, หมดอะเมื่อวานอะ starting to get that drone out. มึงไม่ต้องลือฟื้นนี่เรื่องเมื่อวานอะเฮ้ย Discover เรื่อง anything เมื่อวาน in the มัน middle เก็บไว้ and เมื่อวาน does สิ see something. ที่นี่นี่เออ Why, usually pretty แนนไปจัด dangerous การ with ธุระ the ทางบ้าน sheriff in อ๋อ that. ขอบคุณครับคันนี้ So he is probing. กลับบ้านด่วนกลับบ้านด่วนแนทไปลิควิดแล้วไงอ๋อแนทไปลิควิด Just round the corner. ข้ามโซน It's a lot of damage คิม down สวัสดีครับ to คิม 24 สบายดีไหม HP. This is where push would start to come to shove as PRX are starting to นะครับ push it their way into B. แนท You've กับ got ลิ that ควิดครับทุกคน rotation. Still coming across from Team Secret. นโมสวัสดีครับยังหงอยเมื่อวานอยู่ไหมเจแจจะได้ลงไปแข่งไหมอยากเชียร์โอ้ยเฮียใครไม่รู้อาจจะแบบลงแค่1-1นะมึงอันสวัสดีครับตามไม่ W หรือ L แต่เป็น G เจแจนะครับแทนตามเลี้ยงลูกว่าเป็นไม่ได้นะเออพ่อลูกก่อนเฮียอีคมโหดจังวะIt always seems to be the case. PRX are still dangerous in every single round. จัดบินวันไหนถ้ามีอะไรผิดพลาดวันที่ 9 ครับ เอฟเอสหมด10 เพย์ออฟแล้วเหรอ Yeah, like 90% bro. 90% เสียละหมดโอกาสละ They tossed in mollies. They had the smokes to block off, you know, a little. คือเหลือจินจีกับเหลือจินจีอาร์คิวใช่ไหมซึ่ง And you know, they were just kind of picking their fights. ถ้าชนะจินจีแล้วชนะคิวแล้ว weaker game last week wants to come in and you know take things into his own hands. จินจีแพ้ที่เหลือหมดเลยก็คือวันนี้เจอ global แล้วก็อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ครับ And yeah, you always got to watch out for PRX. สวัสดีครับสีฟ้าสวัสดีครับเล่นอะไรสวัสดีครับ A Bucky and has a Sky otherwise though. ว้าวเจเจ exploding onto คม Yeah, I was going to say this could be มาสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีไหม Actually got himself that double and Sky's in for another. Hang on, a chance. เอาเฮียโดนคลาสสิกยิง For something. So a chance for Team Secret to do back to PRX. Timing Was dio. just done to them, but something will ซ้ำได้ซ้ำได้เฮียซ้ำศพได้ไอ้เฮียซ้ำศพได้ on the board for PRX. Team Secret. ติงเล่นไวเปอร์เหรอใช่แล้ว ขึ้นโซ่สวัสดีครับ Nice to see Sky, you know, เดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อของเขามาบอกกินพิซซ่าที่เซ็นทรัลW เบอ Just แล้วไปดูสไปเดอร์แมนหรือเปล่าสไปเดอร์แมน For sure. I mean, like I think that's one of the things that people underestimate just because. ซื้อข้าวแป๊บช็อตปะ a coach come in to sub. Nice shot, bro. To kind of overlook it, but he has that experience. อันนี้เปเปอร์เล็กหรือเปเปอร์เฟล็กซ์ at the moment. เออว่ะ My takeaway. Not yet. But เดือนนั้นไม่รีบคือโนวาหรือเปล่าโนวาเปลี่ยนชื่อเหรอ early for now, but here we go, our first full buy round. And you really are curious as to ผมติงไวเปอร์โดนรับไม่หรอกเชื่อกูว่ามันไม่ได้เล่นไวเปอร์แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ Okay, come in mid and Jig. Can you ไป join ฟัง me? กันฟัง Like, กัน we need info. I think Jig can work for me. I'm out of here. And then I will dash in and tip you out. Okay, I just put smoke for you. Wait. I'll go with David then. Okay. Wait. I roll up. I'm gonna Okay, give. walk Wait. I'm gonna give now. Okay. Both. Okay. Go. เฮียบัดดี้แพท Molly. I'm not by. อุ้ยบัดดี้แพทแต่แรงแต่เอ็มเรเดียนะ Let's What's go up? mid, Jay. Let's go They mid, know Jay. we are faking, guys. Go We mid, need to Jay. come Can back. we take me the Go bus? mid, Jay. Go mid, Jay. I'm gonna chill and say, okay? Yep. Can we for take me it. there? Yes, slowly. Johnny, after. All right, so you can kind of see the difference here, having two of these controllers, both walls, and just trying to
create a bit more pressure or sell some fakes off. ว้านี่ไง Okay. ดูจิ้มมาดิครับ Lurk angles. มันคือแฟนติกแพ้เราจัดใช่ทันนี่แล้วมันคือนอนกี่โมงมันคือนอนจบกี่โมงวะตี 3ป่ะ Pivot back over to B site. ตี 3เคลียร์งานตี 4ตื่น7 โมงเช้ากูนอนไป3 ชั่วโมง Just a case of waiting Mua for nga. something to kind of get in position to clear out B main. The rest of Paper X starting to walk their way forward. Aimdall City really is the name of the game for this round. And งอนจัดไม่ฟิล์มมาส่งมาแล้วทำไมอ่ะเราต้องทำไงเดี๋ยวรีมฝากเปิดโนติไว้ด้วยนะครับผม back in the corner here. เพย์ออฟกับพีต่างกันไงเพย์ออฟรอบลึกกว่าครับ Seconds here for Paper X to work, but they do have the site and they are getting that plant down comfortably enough. They know เจสันขาดมิกซ์ไหมมิกซ์เล่นไปแล้วครับครบแล้ววันนี้ and eventually forced out into the crosshair of Divine. ทำวีซ่าทันไหมเดี๋ยวจะลงสตรีมไปทำวีซ่า Be pretty untenable for Team Secret. Zeus and เขาหวัง Styro ว่าจะผ่านนะ maybe just a little bit more incentivized to keep their guns through to the next round. แล้วเซนอ่ะเซนไม่ได้ดูว่ะไม่รู้ว่าสกอร์เซนเป็นยังไงวะ And I think the play really just starts to fall apart. Like once you, like mentioned, I mean you do have that little fake abilities with the เช้าดีครับผม Harbor plus the Viper, so the opponent. ใช่นะมาบอกแล้วเล่นครบทุกตัวแล้วเหลือเกโคนี่แหละที่เหลือที่ผ่านมาแพ้2-1ไอ้เฮียเซนก็แพ้หรออีดอกวันเฮียอะไรวะเฮ้ยท่านได้ตีมันเก่งอะไรมาวะ Like there was no other choice for him. On the left or the right, there's ปุ้นสวัสดีครับ Otherwise, it's an open. มัวเป็นเล็กเอาหาไหมไม่ได้เอาหาแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการลองแผนไงเพราะว่าอะไรตามหลักคือ1เป็นเล็กได้ไปแชมป์อยู่แล้ว2รอบกลุ่มมึงเล่นแย่ขนาดไหนก็ช่างอ่ะมึงก็มีแข่งต่อใช่ไหมก็แค่ไปแข่งเพย์อินHow the first ใช่ไหม moments of each round I think needs to go for Team Secret. They cannot afford to. ผมเริ่มขึ้นไปเฮีย Let any sides ให้เกแชมป์ EWC หน่อยครับผม have you know the คิดว่าใครคมสุดในแปซิฟิก EMEA ไชน่าอเมริกา Again, I think we do sort of have to put a bit of Pacific a คม crosshair สุด on กู Zeus, who ให้ highlighted earlier that he had a bit of a rougher week แบบ last เพีย week เลยนะ in the last game that he played. 0-3 to start things off here. You know, I don't think it says anything to get too concerned about just yet, but he is going to have to be online today if they want ยุโรป any กูให้ of competing against Paper X. เชียร์เผาซ่าทั้งเซตว่า Saving the op through. He's obviously set up on this neon. เทเกิน To be having some ส kind ปอน of รัก lagging ตาย presence because maybe that's ดู where จิ้ม things มา are 145สตรีมสติครับมาคนดูแมป3คนมันดูในฝันนะครับวันนี้2-1ดูจิมget around can work the map obviously with that op in hand as well จีนไม่ได้ดูอ่ะอเมริกาไม่ได้ดูเลยยุโรปให้ไอ้พวกตุรกีกันเอนโดเดี๋ยวมาเอนโดบอกเดี๋ยวมาเจอกันเพลงอินเอนโดบอก He doesn't want to have an 0-3. ยุโรปไม่มาตินอ่ะไปแชมป์จะเล่นอะไรก็ได้แล้วมันแบบมันได้ลองซะมากกว่าตั้งแต่เทนออกมันเคยชนะอะไรอีกด้วยหรอเซนโอ้โหไม่พี่วันนี้ครับเอฟเอสเป็นไงบ้างพี่จาร์แพ้ครับชางานหนักอยู่ครับ Even if he's not going to find a pick here, he's going to get info. from someone just บินไปไหน เกาหลีครับไป VCT Pacific นี่แหละครับไปในฐานะล่ามซิปโตอีสปอร์ตดีจังเลยเดียววันนี้ครับเอฟเอสแข่งที่วันไหนพรุ่งนี้เอฟเอสแชทอย่าลืมนะ And that's the thing with Gecko as well. You can always refresh your utility and wait. ไม่ฟนาติกอาการหนักนี้ No, he's just gonna try swing. Oh, Zeus gets it. Yep, that's exactly what you want. Spike's gonna be แล้วก็ไปซิปโตวีดเป็นเล็กอ๋อไม่เอานะวันนะ accelerate a little over แต่เอาไหนหมีอยากเจอเอาให้แม่งเลสัตว์ initially. So still a factor on what will inevitably be an A hit to finish this round. เพิ่งเลิกเรียนมาดูเลยวันนี้ครับผมเรียนเป็นไงบ้างอยากดูเป็นมุ้ยรู้เหมือนกันนะ Forward reconnaissance. Convergent paths is maybe one way of getting into the site. โอ้โหเฮียว่ะเฮียกระแพงที่วัวแบงได้แม่งเลือนจัดเลยนะเว้ยโอดีนะโอ้โหเฮีย That saved weapon. We talked about how important they would be. So far, all 3 kills in this round for Team Secret have come from those 2 saved weapons. 20 seconds left here for Paper X to try to work. I don't even know how they're going to manage to get this done. The spike ผมเราจะว่าใครได้เพย์ออฟอ่ะชินชีกลบอลครับ Rotators coming across as well. It would be a miracle to get through this one. And Team Secret กิติบูมาดิครับ bounce back. ทำไมใครจะเป็นล่ามทำไมไม่เป็นนายแบบเดี๋ยวมันจะหลอกเกินไปหรือเปล่า No, sir. มีคลินิกปลูกผมที่เกาหลีอยู่นะครับแวะไปลองดูได้เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหมายความว่าอะไรวะสัตว์ Just an Astra. Again, still leaving options available for them, and having this cove gives Yeah. them a of cover. But it doesn't matter
if there's an Odin on the other side. ไม่ได้บูมาดิครับ There's definitely things that they're picking up from ผู้ประชุมอาจจะไม่ได้ดูไอบีสู้ๆนะ team definitely inspires เอฟเอได้มีสิทธิ์ไปเพย์ออฟยังไงยากอยู่ครับต้องชนะหมดแล้วก็เจนจีแพ้หมด crack things open. He's just holding that แพ้ห่างด้วย letting things rip. We'll see what this lineup would be ไม่รู้ for. หวังว่านี่กูไม่น่าใช่ Still double initiator, double walls. They can เจนจีฟอร์มดูจัดรอดูวันนี้เจอโกลบอลอุ้ยเฮียอะไรหน้าเบ้าไอสัตว์ไอติงไรหน้าเบ้าไอเฮียเอ้ยไอติงไรหน้าเบ้าไวเปอร์ X ขีดล่าง KLA ดีครับพี่ถั่วอุ้ยได้ข่าวว่าเมื่อคืน0 ถึง 2 5 5 5 5 5 5 5 Ready and waiting to take the fight to Team Secret. It's ผม gone pretty well so far. ผม 2 for 1. Filtering through, taking that back horse ที position. สวัสดีครับสวัสดีครับผม Moment for Team Secret. It's not an easy way forward. พ Styron, ร้อม however, ซัมวัน leading the ซัม charge. ถั่ว But the Odin's done some FS good ก็แพ้ damage to FNC Forsaken. That'll be ก็แพ้ finished off in the end by SVN ก็ Sky, แพ้ who หมดเลยถั่วจัสนี่อันตรายนะทุกคนอย่าเข้าใกล้นะแต่เรื่องไปเกาหลีขอให้เซฟไว้ครับ ขอบคุณครับเฮ้ยกูไม่ได้เจิมนะติ้งติ้งติ้งสวย พี่สวัสดีครับผม PRX hold on. These rounds though have been very close. Yeah, hell of a 1v2 clutch. พี่ไปขายถั่วที่เกาหลีเหรอใช่พี่ไปหาลูกค้าเพิ่มไงน้อง That is PRX is cooking right now. แพ้ถ้าแพ้งูกินหางโอกาสเราก็น้อยกว่าอยู่ดีครับมาคัน ถ้างูกินหางอะใช่ป่าวะ what was it? The tail out towards the backside as well. Armageddon. And it's just meant to, especially once they confirm information. มีอะไรตรงกลางมันน้อยเพราะว่าแมปดิฟกับราวดิฟอะเราห่างเยอะ Or break Team Secret as they try to come back on their retake. But Team Secret เที่ยราวดิฟเราติดลบเท่าไหร่20มั้ง there was still a slight ใช่ป่ะ chance, but ที่หมื่นเขาบวก10บวก17อะไรเงี้ย has that opportunity. So something versus Zeus will be something we have to keep an eye on. But right now, oh, Forsaken, a little bit of a bait and switch there. Alongside something, no connections coming through. Eventually, Zeus is pushing the issue. We'll get the better of Forsaken. มึงพูดซี3ซี4ไม่สำคัญไอ้สัตว์เขาถามเรื่องซี1ซี2เฮ้ยมันคนละท็อปิกหรือเปล่า And now that is going to be problems indeed for Sky. He's been flanked from multiple angles. Jing has taken matters into his own hands in this round. แต่ถ้าได้ซี3ซี4เอ้ยมันก็ดีกว่าซี5ซี6 บาททำไมกูต้องมานั่งฝังมึงบ่นทุกวันวะ Team Secret as well. แล้วมึงชอบไหมล่ะกูถามแค่นี้ขอบคุณตัวเด็กครับแล้วมึงชอบไหมเดี๋ยวจุ๊บไปทีนึงนะ It's been smoked off for now. สวัสดีเพื่อนสวัสดีครับยูกอด either so สำคัญทุกซีแหละไม่สำคัญทุกวินแหละสัตว์ได้ซีที่เลยไม่สนขอแค่มึงชนะหมดใช่ไหมThey will. Zeus makes it clean enough. ผมหมดก็ได้ไปเว้ย They're thinking of going back in. It's a 2v3. ผม No. That's going to give you a second thought. Yeah, and now we'll have the full save. ถ้าดูตามชื่อฉันในกลุ่มมาเมื่อชิวๆเมื่อก่อนว่าเราควรชนะได้เข้าไปเอาชิวกลุ่มกับเป็นเล็กแต่เรากลับทำไม่ได้สังกัดโคตรน่าเสียดายอีกฝั่งเขาอัปเกรดด้วยแล้วเราก็เล่นไม่ดีด้วยนะพี่สวัสดีครับผมซับโบเอฟเฟเจอร์ใครเกมต่อไปเจอ RQ ครับพวกนี้ PRX starts to apply that pressure and they pick up that pace. They're always so flexible. They เขาชอบคอมไหนสุดหรอ on the fly, such as going up through middle. Jing gets a Harbor position, takes a shot Teho against Sky, and all your Wele defensive Sky holds will just be for naught. Omen Just thrown into the abyss, just because. These guys can be that fast, that fluid, instantly finding gaps in your or weaknesses in your defense. Oh, he's smiling about it. 5 ดีนะโด50เป็นเบลจะได้เอาไปกินแผ่นเงินให้หรอจัดปะ And it's been a fun game. I think we can sort of look at it and say, you know, Team Secret แข่งตอนไหนแข่งเดือนหน้าครับกลางเดือนตุลาสิงหากลางเดือน They're looking pretty comfortable at the moment, and this might end up being even a little cleaner. Defy gets that first มา one. คือแฟนติชนะไหมครับค้าผมไอ้กิติบุ๊กไอ้แค่แบดไม่ได้ปะวะเฮ้ยโคมนะไวเอาดิ Forsaken in there to backfill. ซัมมิชช็อปฟินิกเหรอ As well, Sky alone. Easy clean up there for Jing. 6 and 2 immediately, and it feels like it's, you know, it's taken a couple of rounds here for PRX. คือชอบเวเลสกายเพราะว่าไปโฮโดนหาข่าวเจอปุ๊บสกายแฟลตเวเลแดดผ่านของแม่งหมดเลยไปยิงบูเวลวันดีครับ CS 21เหรอ This is now starting to look like a pretty tough ask for Team Secret. ทำไมซัมติงเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยเฟล็กซ์ดีเริ่มเฟกแล้วดีแล้ว
เวลาได้ลองอะไรใหม่ๆมันแบบว่าช่วยเยอะนะ เรียนเยอะอะนี่ถือว่าได้เรียนรู้แหละ Oh, rare spin crash out. And it just feels bad. โคตรโมโหไอ้เหี้ยโคตรโมโหไอ้เหี้ยโคตรโมโห เฮ้ยมูฟแฟต but there was no full โอ้โหเดี๋ยวดูจีเข้ามาดูจีโหดจัดอะเหี้ยเอ้ย on this pistol stack for now, but look at how prepared PRX are. Instant stuns just to hold out the choke point. Zeus a little bit too hungry, too famished. Oh, Styron. Hang on. เฉลิมคมแล้วนะ Another one เหี้ย there by Jing, who's going to go around the corner in the end. เฮ้ยไอ้บีดูไปเนี่ยไอ้บีมึงได้ทักไปหาไตโลนไปให้กำลังใจมันมั้ยเนี่ย 7 and 2. It's a great sign, obviously, for PRX to potentially. ใหญ่จริงๆคัมแบ็กงานแลเลยเหรอจะว่ามีสิทธิ์นะเนี่ยตอนเนี้ยแชมป์มันตอนเนี้ย Push Team Secret to the play-ins. สกายนี่ครับหรือว่าอยู่นานแล้วมันแฮนด์เนทครับเพิ่งมาครับ Tough to ความ survive สัม there. วั I น mean, you แต่ get ก่อนเรื่อง one or ยิ two งคมเรา chances. สู้ได้หมด แต่ตอนนี้ดรอปลงไปเยอะมากความละเอียดก็น้อยลงมันเพราะอะไรวะจ๊ะ ส่วนตัวแต่ว่ามันคือความส่วนตัวของเพลเยอร์เลยอะ That's not going to do you any favors, right? He's been in. เรื่องยิงกูว่าเราไม่ได้คมน้อยลงนะ ไอคิวลั่นอยู่แล้วไอจิตบอยยิงแบบแรกแบบ2 30 20 ใช่ไหม พร้อมรีเดเวิร์ดมูไปเกาหลีอย่าลืมลงทะเบียน KETA นะ ได้ครับเดี๋ยวนี่ครับเดี๋ยวลงสตรีมไปทำครับขอบคุณนะครับผม ยังไม่ติดตอมมอนติดห้องเกมนะกลัวนะเอาจริงๆเราดูสเตตอะผมว่าคิวเหมือนเดิม ไอ้จิตบอยเหมือนเดิม that you look forward to because we've seen what Zeus can be capable of. But for this game, ไอ้ฟานมาใหม่ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มี full execute once again. ผม This time Jing out of the picture. ก็คือเพิ่งเห็นรอบแรกเนาะ แล้วก็ว่าไอ้กล้องก็เหมือนเดิมไหมพี่ดีมันเหมือนเดิมไม่คิดหรอทำพาร์ทแล้วเหรอเรียบร้อยกูเลยมาช้าเนี่ยบูเวลกูได้มาแล้ว พร้อมเกจาสทีมเซต้า TSVL พัฒนาก้าวกระโดดขึ้นมาแต่ทำไมทีมส้มๆบางทีมถอยลงคลองผมหมายถึง Fnatic นะครับ เอาอีสัตว์เอาเชียร์นี่ So they know where the Odin is. ไม่ได้พักอีวีใช่ไหมใช่จุดปิดบ้านเราว่าคือไมโครแบบจังหวะได้เปรียบใช่ เราเอาฟอร์มเท่าเดิมแต่ทีมอื่นเขาเก่งขึ้นตามนั้น กูว่าเรื่องการยิงอ่ะฟอร์มเหมือนเดิมจริงทีมเหมือนเก่งด้วย แต่เราอ่ะส่วนตัวนะ ไปดาวเกตตอนแบบจังหวะได้เปรียบกูรู้สึกเราไม่ใจเย็นเลยเว้ยกูนั่งมาดูย้อนมาเราไม่ใจเย็นเลยอะ แกลเลอรี่พอมีสังกัดมีสปอนแถมจะได้บินไปเกาหลีก็เมินกันแล้วไงต้อง ไม่เมินฉันไม่ขึ้นทีคุโรไม่พิมพ์เลย But once they hear that tap, you know, สวัสดีครับคุณโลสบายดีไหมครับผม unfortunately reveals his location and Divive just being able to อยากดูเจแจ๊ด1-1แล้วว่าเฮ้ยไม่มีนะผู้เวลมันสตรีมครับจริงสวัสดีครับผม a little bit more slow, they calm things down, they don't have to go all that fast all the time, but now this is just troll. We've stunned ourselves. What the fuck ไอ้เหี้ยดึงกันเองไอ้เหี้ยเฮ้ยน้องเปาสวัสดีครับ What the fuck bro เจสันบอก first time get call bro sorry bro ไอ้เหี้ยแต่ว่าคนมีพอฟอร์มมีคนไหมมันก็คนมีแหละมีดีกว่าไม่มีเจจุรา No, I'm not singing. You're not singing. I couldn't believe you didn't finish that off for me, but that's okay. Here we go again. PRX trying to make their way into A as that sort of similar set of wall coverage. This time though, Fireball will go down. Something. เฮียติงเล่นไวเปอร์ดีว่ะ Early on in the ชอบอ่ะติงล่างตีนอ่ะ PRX are just so clean on these entries. โอเปนวัสดีครับ To Sylvan's Molly. That's not a huge concern. Now though, Jing has โล fallen. เป็น You วิ might ว start อยู่ to นะถ้า wonder ไม่ if ใช่ this ไม่เห็นแล้วเรา ball ขอโทษ goes นะ by คุณ the โล wayside. Something is going to have to clutch it yet ติง again. ให้หน่อยดิ He has always put in these clutch scenarios on Summit. Generally, he does deliver upon ขนาด them ชี้ as เกี่ยว well. เอ้ย Double swing. ว้ายติง Something เฮ้ย this time. โคตรจัด Getting it done for โคตรจัด PRX. What a clutch! ไอ้เฮียมันนิ่งว่ะเล่นไวเปอร์อ่ะ And like you call it, you know, you can talk about the weaponry or the angles, but and maybe the ไอ้เหี้ย rotations as well. อะไรกันขับมาอะไรแบบ But at the end of the day, he's ไอ้ just สั that ตว์ calm presence, and he has the ไอ้ ability เหี้ย to รัว just เกิน try it out. You know, he wakes in the morning, he steps outside, เย้ย he takes a deep breath. Ooh, nice. รอมซัมวันทารอนเมื่อวานชนะไหม What was ค he รับ going to say? ใค
ครับผมแพ้ครับน้องครับ What was he gonna say? I Quack? don't know. My best friends. Yeah. Trolling. โคได้จะเล่นเกโคแล้วครบทุกตัวแล้วใช่ Could well be 10 and 2 in a second. Sky จัดแชทเอบอสอีสัตว์ไอบอส his cage. Wonder if he's going to be found out. Doesn't seem as though พร้อมซัม Forsaken วันขอเดาว่าติดวันโคมเหมือนตอนสเตจหนึ่งแต่พอมีแผนใหม่ๆมาเลยติดคำครึ่งกลางอื่นๆไม่รู้จะไปทางไหนตอนดูเมื่อวานอึดอัดมาก หล่อจะว่า to a ตอนไป 3-on-3 ไปได้ very นะ early in the round. แต่ปิดเกมไม่ได้นะ Mid-court แมปเฮเว่นนี่แบบดื้อถึงดีอ่ะ It's going to turn into a bit of a brawl. Timing is pretty important. You got to be looking in the right direction, and KAI's and Styron are both doing แต่ that. ก็มัน This ปิดเกม time, ไม่ได้ no ว่ะ clutch to be had for PRX. สปิด Jing ก็ can't get it เสีย done. ไปเยอะเพราะว่า 1 and สปิดเดินงงไอ้เหี้ยเอาจริงป่ะสปิดไม่เดินงงคู่เลยเว้ย Have a big mountain to climb. ไอ้เหี้ยสปิดไอ้เหี้ยเราก็เดินงงไอ้เหี้ยไอ้เซต้าเดินงง You know, แต่ all ก็ things considered, เราพลาดดี not ๆในความ too คิดจัดอะ upset เรา with ไป this ดูดิ run, แบบ you know, ลองดู PRX ท้าย and ลาวอะ everything, but ไม่รู้ at ว่ะ least Team Secret does not go down to a 2 and 10. They still managed to put this round together. Yes, it was a little bit chaotic in the early portion of this specific round because of all the different contests Kevin. on both extremities of the map. พี่ But โต้ once เสียดายนะ they เว้ย kind of figured out, all right, maybe PRX is going to be grouping up, maybe they're going to พี่โต้เสียดายเยอะจัดอะ sight. Let's push down middle, and they took that fight well. Team Secret still has something แต่ left in them. เซต้าต้องให้อะไรให้โชตาเลย To see what โห this is ไอ้เหี้ย gonna ซั have น to เซ็ต look like once they swap onto attack. ไอ้เหี้ยพูดซันเซ็ตแล้วมันเจ็บใจว่ะ Something. I think ไอ้เชี่ย three rounds. โดนไอ้โชตาแบบ 2-1 3-1 3 out of 9 rounds. โอ้ Not at least 2. Look, let's give กูลืมไปเลยไอ้เหี้ยโชตา 2 at least. 2 out of 9 rounds. You เรา know, คือ that's โปรแกรม quite a อัตโนมัติไม่สามารถตอบคำถามได้กรุณาเลือกตอบ1ถั่ว2ถั่วมือไม่ใช่ครับคุณโรครับอุ้ยว่าสวยจัด Do you do that? Do you like พร้อม just ซัม like วัน you go out ดี on a ครับ date จัส and pull out สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Singapore. อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ I got Singapore passport, you know. ไม่รู้ว่าส่วนตัวผมว่าแผนเราไม่รู้ว่าผมอาจจะเห็นต่างนะ passport in the world? ว่าแผนโอเคเว้ย It is. I'm pretty sure it is. Visa free. หรือว่าเฮียซันเซ็ตมันลางร้ายเราตั้งแต่เฮียนกแดงอะวะ Like 60 days. Pretty good. คำสมิดาปกติเราพก100แต่นี่เราไม่ได้เลย Australia's pretty good, but I think we do have to get a visa for a lot of places, depending on the circumstances. 12-9 A lot of the time it's just like an online kind of. ได้สังกัดแล้วเหรอครับแต่ดิ10โตแล้วครับใช่ครับดีโน Anyway, that's by the by. We're into the second half here. โชตะแม่ง Moving over onto the พูดจัดอะ defense. Once again, going to set themselves up. แมปแรกเอโก้แมป2โชตะแมป3 Tends to be XDLL what they do in a lot แต่ of มัน these ช่วยกัน pistol ยิง rounds ด้วยเว้ย on the ญี่ปุ่น defense, อะ so I don't think that Team ไอ้ที่ Secret แม่ง is ช่วยกันลั่นจัดอะ super surprised by it. จะไม่ใช่ไหมใช่เดี๋ยววันนี้ขอไปทำ KETA อะไรให้เรียบร้อยนะครับ Unless they swing back into วันนี้คู่น่าดูปะวะไม่น่าปะ Surely they เพราะฉันลืมเอาโลโก้ขึ้นสวยแฮปปี้เดี๋ยวต้องมาทำด้วย พร้อม ไอ้โลโก้อะ MAMO คู่2คนทีมไทยดีครับพูดแล้วมีผลมากน้อยแค่ไหนกับ FS ครับ Envy will try and ตามหลัก recover ก็ it. GE ครับ Bit ต of อนนี้ damage also done to Zeus here, so this is by no means over. แล้วก็ให้เจนจีแพ้ GE แล้วก็เราเจอเจนจีเราต้องชนะเจนจี Thinking about going through this smoke. Something also. อาทิตย์หน้า I just wait them out. พร้อมซัมวันผมว่าเซต้าโหดขึ้นเยอะเมื่อก่อนจับทางง่ายมากแต่เปลี่ยนมากล้าเล่นขึ้นแผนซับซ้อนขึ้น จริง ต้องให้แล้วเซต้าเล่นดีขึ้นเยอะด้วย ผมว่าหลายคนไอ้นี่ไปด้วยเว้ยมองข้ามเซต้าไปด้วยว่าแบบเซต้าเล่นดีขึ้นนะ Here we go. ห็น Something ทีวะ not happening this time. He does kind of clear it though, but yeah, there was just I way too said so many much players PTSD. in position. And that's kind of credit to Sylvan as well. You know, the initial skirmish out towards middle, you can kind of write that one off. You kind of knew that PRX would be taking แต่ fights out ก็ towards middle เอาจริง quite ไม่ได้ often, ดีแบบว่า especially with Cove being sent down. หมายถึงว่าแบบว่า ดี one way เกิน that จนเราสู้ไม่ได้ they มันไม่ใช่นะเว้ย pull off. But as the eventual แต่ก็ fights ตาม come ที่ผม through, บอก I อะ mean, พอเราสู้ได้ Secret เราได้เปรียบเราก็พลาด were อะ just more prepared for it, had their guns ready. พร้อม And then the เรท deeper ที่แปลเกาหลีให้ฟังเวลา sky ดอก smoke จัน that- ดอกจัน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  kind of คอม blocks พี off a คือ deeper มึงไปเป็น angle, ล่าม so เกาหลี as to ใช่ไหม prevent Envy from ใช่ครับที่มึงตอกจันดีเจนมึงพิมพ์อะไรเนี่ยเพื่อน By Team Secret. กูอยากรู้เลยว่ะ 4 rounds on the เช็ค board. แป๊บ Yeah. ผมไปเป็นล่ามที่เกาหลี Especially when PRX come in with their executes on that attacking side. But now, what is this? They're ที่ pushing แปล all the way เกา out on the ที่แปล stack. เกาหลีให้ฟัง String เวลา disguise เขาเปิดคอม Marshall. ใช่ไหมใช่กูนี่แหละ กูเป็นแบบเกาหลีเป็นไทยอ่ะ Why not? Yeah. And then we'll have a more competitive game. And then FNS might crash out on stream. Who knows? เดี๋ยวเล่นบรรยากาศมันจัดสักหน่อยไหม พร้อมซัมวัน
จังหวะ2 1 3 1พลาดบ่อยปกติรอสเก่งพกตอนนี้พกเราไม่ไหวและโดนอีโคบ่อยมาก ซึ่งไอ้เหี้ยมันก็ว่าแผนมันก็วางมาแล้วนะเซตอัพอะพอแบบมัน3-1มันจะบอกว่าฟอร์สมันก็ไม่น่าใช่วะใช่ปะพร้อมจัสอย่าเจิมพี่จัสครับเมื่อคืนผมใส่เสื้อส้มนอนแล้วคันหลังมากเลยครับ Maybe overstays as well. มึงไปเงี้ยไม่หลังมึงอ่ะมันนี่สิ Too excited about for PRX taking down one player only. Good attempt from something. ชอบ what the fuck ชอบ A sliding neon. So Team Secret up to 5. เดี๋ยว RQ ฟอร์มันกลับมาตอน JFD อีกเหรอไม่เอานะพวกเนี้ย which again not too expensive. มันประกาศเองว่าจิมกินจะกลับมาหรือไม่กลับมา Even swapping to a separate Zeta angle. มาใครล่าทั้งทีมาดิ I mean that just tells you he's not just your average player either. เฮ้ยอาดามมาหาพอดีครับหายไปไหนมาเพื่อนไม่งั้นแหละยิเซอร์ bro เฟี้ยวขอบคุณครับ Trying to build that up. PRX knowing that they're still, you know, kind of taking this whimsically as well. But here comes the background. ไม่รู้ว่าแต่กูรู้สึกว่าแม่งเอาจริงมาผมไม่รู้ทุกคนสังเกตหรือเปล่าแต่รู้สึกมูดในทีมมันแบบ พร้อมเคนโซเดี๋ยวนี้พิมพ์ไม่อ่านจบเกมเนี่ยดูอันนี้นิวบุนเดอร์วาลอแรนต์โมบายสวย ออกแล้วเหรอ โรนามิเลย https://de/xxc จัดมา 9 อปิก4เท่ากับ Ends up just being an easy TSSVP7 kill กับ for 3 something R who does eventually fall to silver. And this is where it could start to slip away. Big spam from Forsaken drops Kelly. คลิปผมก็อยู่ครับผมสตรีมอยู่เหมือนกันครับตอนนี้เลยแต่ผมมัลติผมไม่แบบทิ้งบ้านไหนอ่ะผมสตรีมทุกที่ครับฝากด้วยนะบ้านคลิปผมเด้อ Take the fight, goes swinging on in. It's a 1-for-1 in the end. It's a good sharp shot from Sky, who continues to impress today. He's gone well above his 1 kill per map mantra. Sylvan chiming in onto GENG now in East to try and put together a clutch. This time knows roughly speaking where the swing's going to come from. But again, โดนโบนัสยังไง in the round and Team Secret have another. Definitely not. มีทีมไทยไหมทีมไทยแห่งพรุ่งนี้ครับชิต้า And you just take a look at how that happens again. ฟานาติไม่เครียดเลย ทำทรงเป็นล่างกับคนดูยังคุยไม่รู้เรื่อง Unfortunate for Zeus to be sliding in on his own, but it does confirm positioning at the end. Even though you can see what Dizzy does as well, providing a bit of information. มึงอย่าเรื่องจริงมาเราเล่นเฮีย It's just Team Secret with เฮ้ยแต่มันหมดความมั่นใจเฮ้ย ไอ้สัตว์ as a team. Isolating a lot of angles because of their smokes blocking off other angles away from PRX. Like the Dizzy only was able to, you know, spot out one towards him. Another angle that Forsaken did not have access to. That's the bonus round now for Team Secret and PRX. ไอ้เชี่ยมันเรื่องจริงมาล้อเล่นไอ้เหี้ย What's a good way to เจนนี่วันนี้ครับผมตอนนี้เจอทีมไหนก็เครียดอ่ะไม่กลัวกินนะว่ามันก็ต้องเครียดอยู่แล้วทุกเกมมันสำคัญใช่ไหมแต่ว่าแบบแต่ก่อนอ่ะกูรู้สึกว่ามูดในทีมอ่ะมันไม่ดูนิ่งขนาดนี้ว่ะกูไม่รู้มันดีหรือไม่ดีอ่ะเก็ตไหมเจมส์สวัสดีครับผมฮัลโหลคอนซีสวัสดีครับอันนี้เราไม่รู้นะเป็นแฟกเตอร์ที่แบบผมคิดเองมั้งมันดูเล่นกันแบบYou still have a pretty good chance of shutting this one down. Damn, bro. There's been a couple of good moments from Team Secret here in this second half. So ว่าเราปิดบอลได้เยอะจริงว่าพลาดเยอะจริง See what this one ends up looking like. Team คืออาจจะแบบ energy ดูชิลเพราะว่าโฟกัสเกินไปไหมมันก็ไม่รู้อ่ะแต่บางที่ผมว่า energy มันก็สำคัญเนาะ Chicken flash. I'm holding พร้อมแก๊สท็อปอัพเติมไวผ่อนได้ให้เงิน รีบไม่ชอบ รีบไม่ชอบ เฮ้ย ฟังก่อนนะ Okay. Chicken. Careful like pistol round, okay? Yeah. Careful like pistol round, but. Hey, you alone him. I'm gonna recon close. Flash this, Silvan. Oh, no, ไฟเอแฟนนี่แฟนก่อนไอชุดบอก Let's go B contact. Let's go B link. B contact ว่ะ B contact บิลลิง B-Link contact is the call. They just spotted a drone towards that spot, so if they can take the fight now and rush in, they might have a chance. ขอบคุณเจมส์ส้มครับสะสมมี3ขอบคุณครับ Instantly deleted there by Kelly S.
Team Secret are not going to be slowed down. This B side, Jing is going to have จานน้ำลายไหลทำไมกามนะไม่ใช่ that rotate ไม่มี coming อะไร through for จิ้ม PRX, but they just don't have the forces in position to defend the site at all. Team Secret have swarmed their แต่ way นั่นแหละ in. ก็เราดูพรุ่งนี้ ไม่ไหวกับผม ไม่ไหวกับผม This ว่ะ guy is going to be wanting รอ to ดู take any longer. Only on 37 HP. Zeus is okay. The util just missing. And he's able to double down. Not เจนจีไหวกับจีไหมผมว่าไหวครับเจเจส flash of the old แต่ Zeus ถ้า that we've ตามหลัก been เรา used ต้อง to ให้เจน seeing. จีแพ้วาเซีย And that ไม่ might งั้น be just what Team Secret ปัญหาว่ะ needs to get แบบ back ไม่ใช่ปัญหา into มัน this ก็แบบ fight. I mean, it's fair to say they're certainly คือ into ตอน it นี้มี now. เชี่ยอะไรก็ This คน could be a เอาอ่ะ And a 7-9 against PRX is not a shabby พร้อ scoreline ม to เทพ be โปรเฟสเซอร์ playing with, เติมนักจิต especially วิทยา considering บว you've ก got เพอร์ฟอร์แมน Assault โค้ช Preserver แล้วทุกอย่างจะดี today. ต้องในฐานะที่กูเคยเรียนรายแบบนี้มาก่อนนะครับ A long way to ก็ charging that pit นะ back on up, and Zeus almost donating another one on 1 ผมว่า HP. นั่นแหละเรื่องนักจิตเรื่องอะไรผมว่ามันก็ Team Secret looking pretty good in this second half, and I wonder at what point do you start to get worried as PRX? ฟรอมบอย Maybe in a ช few อบ more ดูวอ rounds, ชปาร์ depending ตี้ on กับน้องหัว what that ถั่ว time วัน on นี้ the เอา quarter ค่า for ข them น on ม this มาให้ upcoming one. ขอบคุณครับน้องบอย เอ้ยเฮ้ยน้องบอยพี่บอยครับพี่บอยครับเฮ้ยพี่บอยครับ But it tells you he's confident enough. So you kind of have to admire that in a young player like Zeus, striking lightning in his opponents. For PRX, Yeah, though, I don't know, bro. conceptually, you can kind of tell what this composition kind of ก็ moving forward as well. Harbor. เราก็เป็นนักจิตไปให้เขาก่อนแล้วกันนะไปให้กำลังใจเยอะๆ slows down his opponent's movements as well, so that gives some extra form of delay. And right now, it's back onto something. Snakebite in position. Wingman just to confirm. Oh, it โอ้โห strike. ไอ้เหี้ยไม่ที่อยู่หรอไม่มีไอ้สัตว์โอ้โห Yeah, Sylvan with another one, another opener for อาจ Team จะมีก็ Secret. ได้ This attacking เหมือนจะไม่ side มี really ไม่รู้วะ starting to ไม่เห็น get วะ some legs มีคลิป underneath อะไร it เงี้ย now. เถอะก็เลย Let's ไม่รู้ go อะ through quickly on B. Got the info as well where the rotations are coming through from PRX, so Team Secret should well and truly be in pole position to close this round out, take it to an 8th. Something trying to Bye, put in position to follow suit with the rest of the PRX. There's a timing from him, but we're going to need more. Need a second kill, which is as of yet elusive. Fights forward from both Zeus and Sky 1. Whoa, And it's whoa, just whoa, not gonna be enough whoa, down here for whoa, PRX. whoa, He'd be able to whoa, double down, but whoa, time is whoa. against him, and so is Zeus. 8-9 Team Secret. เอาแล้วแชท Way here on Summit. เอาแล้ว That mild frustration that we were talking about for PRX is going to have to start to turn into a proper ยังไง 93 ที่ทำมาเคิร์นหรือเปล่าอุ้ย A bit of panic setting in. มันป้อสิจัด ฟรอม GH กากนาติกเคียงคู่โนเซนแต่ฉะไหนโนเซ A น bit of ถึงทรงดีกว่า uncomfortability on กา the ก map นา as ติก well. I mean, มึงก็ตามชื่อกลางนักตีกาทำอะไรได้อะ available positioning, but the sites and with all the smoke setting up all around, it just gets a bit confusing at times. But that's credit to Team Secret then for being able to corral the whole Banana Power สวัส forces ดีครับ into the site. This time ฟรอม around, ซัมวัน calling off แต่ละทีมไปกินไรกันมาว่ามันทุกทีมทีเอสเซต้าเล่นดูดีขึ้น once again in a well, we don't want to call this a partial เออ match. กู Sheriffs อะไม่รู้จะพูดไง trying กับ to เพื่อน punch down B main off the information that they have, but you're giving up the other 2 สัป side. ดาห์ได้มา 20 ราว half by. It's not as if there's no investment here from ไอ้ PRX. เย้ย Certainly gambling on the hit towards B, and that is going to be proven unsuccessful for PRX here. Ooh, Sky to lurk. เฮ้ยเห็นมันอะ We'll see if we can get fish โอ้ up โด more. นนั่นน่ะ So Oh. we'll be able to. There's Ow. another one, 16 and 14, and คม Oh. put together a pretty damn good game for himself. Still 4 players here to find, though, for PRX if they were to even think about this retake, and obviously it's taken them a long time to rotate their way back over ไทมิ่ง to ไอ้เหี้ย A. ไทมิ่ง Wall is going to go up, and they'll try to filter their way on through. Something has ฟรอม kind ซั of ม found วั a น bit of a gap ดูส there, and ตาร์ now เมื่อวาน Envy มันคือ chiming power in of as friendship well. ของจริง Hold เลย up ทุก a คนดู minute. กระหายใน Jing ชัยชนะมาก has no idea where Styron is. กำลังชนเนี่ยนะเนาะไปทานหมา99ว่ะ No chance at the defuse. อืม So another round for Team Secret. They have equalized เหลือ now แคร์ at เอง 9 ไม่ได้ฟอร์มไม่มา apiece. ว้าวเหลือแคร์เองนะ PRX are going ใช่ winless in the second half. This can't be real, right? We're just kind of dreaming. I mean, they still From took Gas some of those Top Up, fights Term though. Game Once the whole Rakadi. team เอ was อเฮ้ย working ลินแม่ together, ชอบ separated by any เติม walls วัน ลิน or แม่ชอบ ให้เงินคืน and just being able to Gas push Top through. Up. something Gas that Top find a bit Up. more Gas as well, Top but Up. หลายลินแม่ชอบ เออ a bit of an issue. เชียร์นี่ We'll นี่ see what they can do on the next round now that they have จิว so เวนบอก many กูแค้น ultimates กูจะ as กลับ well. ไป PRX แชมเปี้ยน need to kind of
calm things down a bit. So trying to do that with the Viper's pit now, but Zeus. Drone is going to push something out of that pit. What? Zeus just, oh my word. No idea ไม่รัก exactly แล้ where ว he ลูซี่ is. เรารักกันไม่ได้แล้ว เรา Away, มุกออน gets แล้ว himself one. ใช่ไหม And now we'll see if he can maybe มี grab คนใหม่เรารัก the คนเก่าไม่ได้หรือเปล่า Just chances his way through the wall. It's not going to work out this time, but still, rotate did come through to A. B site is now taken. Player over here is Forsaken. He could use the thrash for a retake, but he has to stay alive. พรุ่งนี้เอฟเอเลือกตัวที่มั่นใจก่อนดีไหมหรอ At the same time, considering other positions where your opponents could be hiding in. So, ไม่รู้ว่ะ to clear out initially. เลือกตัวที่มั่นใจก่อนดีไหมไอ้เหี้ยมันอุ้ยหวานเจี๊ยบ Well, taking a long time for PRX to come across, but Forsaken almost definitely has a ไอ้เหี้ย kill มันเหมื here. อนแบบตอนที่ผ่านมาเลือกไม่เลือกตัวมั่นใจอ่ะแบบว่า ฝืนเล่นหรอ Do not have that orbital already, so there's no insurance อะไร fund อย่างงี้ right ไม่ฟัง here. มัน It's just gonna ไม่ have to รู้ be อ่ะ an all-out brawl that they're currently เก็ตปะ not winning. Sylvan อุ้ย trying to อย่า delay นะ a step further. The อุ้ย swing is through, and it's good enough for PRX. Molly, not a problem for Devi in the end. It should be. เก็ตไหม That defuse through, and it's the first round in the second half here for PRX. ไม่รู้ just ว่ะเพื่อน when they อันนี้มันแบบ needed it. A little bit expensive as well, though. Oh, I definitely got nervous, to be honest, Jordan, when I saw that. Yeah, a little bit of contact from Zeus, and immediately, intuitively, PRX even sends in the convergent path just to try to fight back. But immediately they recognize that all the hits going towards A instead. They quickly, B, and then they port back over onto the other side. Taking a lot of these duels, using all that initiator utility to อาจ clear จะแบบ out a lot of เป็นตัวที่แบบ spaces. ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเน้นแผนเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ฟูเซนจะไปแคมป์ครับ Next ไป round, ครับ though, and you still have to watch out for what Team Secret can pull off. Yep. I think if PRX keep giving them these post plants, there's still going to be some trouble. This time เรา now, จะรู้ได้ไงว่าตัวไหนไม่มั่นใจอาจจะไม่เรียกว่ามั่นใจไม่มั่นใจต้องเรียกว่าตัวที่แบบว่า ไม่เน้นแผนเกินไปอย่างงี้ใช่ไหมต้องพูดอย่างนี้แทน PRX want to try and deny the plan. เฮ้ย what the Instead, they fuck also วัน used จะเติม aggressively เก to ม try คิด and ถึง get some ไข่กลู space มิ่ง into the และ B ถ้าใคร side. อยาก Zeus น้อง already ชายน้อง having สาวสะอาด fallen. น่าเลีย Filter ต้องคิ coming ดถึง through ริ from ชแม Team นท็อป Secret. ถ้าคิดถึงคารอนคิดถึงจัสหัวถั่ว Not really too ผมไม่คิดถึงนะ impressive. ฝั่งหลัง Something อ่ะ able to double down. And just Sky แต่สองอันแรกสลับนะ once again. This one will, you'd ติ think ดตาม be บนคิงให้แล้วนะ unsalvageable, ขอบคุณครับ so ไม่รู้ push ค up รับ to shove ผมน้ำ the ชิ ยอม พี่ สั ชาย วันพรุ่งนี้ครีมมี่เล่นริมสโตนวงในบอกมา ไอ้เหี้ยกูรีวิวมีเล่นบิมสโตน Of กู course, บน there's ฝั่ง a จริง lot นะ more กูบอกไว้ก่อน cogs in the machine, and at the It's same not time, good. perhaps an unfortunate call from Stein. Hello, as well. yeah. They just kind of banked in on a slight execute. Sky trying to survive, but probably going to go down to ช่วย shots ตอน at นี้ the พิ end. จารณ์มาช่วยดีค And รับ it's ไม่ just รู้หลายวันเลย PRX. They managed สบายดีไหมครับ to ผ set ม the right side, get the rotations on quick, and you can see what this composition does. Just so much freaking ใช่ utility. ไอ้เจสันเล่นครบทุกตัวนะทุกคนผมไม่รู้ว่าโอ้ยเฮียมอลลี่แรงอยู่นะเล่นบิมแล้วทำไมอย่าเลยไอ้เฮียอย่าได้สโมกเล่นเจดีกว่า knowing that he would have to look for cover, and that's where cover was. The snake bite off towards the back end as well. So จำว่าจำเป็นควรได้ทีมนี้สปอร์ตไม่ได้ครับ Yeah, you might need to slow ไอ้ things เก่ง down ให้ a ดูเอล bit. เก่ง I กว่า assume that's ก็ what ดับเบิลดูเอล Coach ว่าไง is gonna เลสเจ็ตอะไรเงี้ย conversing with the team เลส about. เวเล่อะ Yeah, I reckon this is เออ ultimately going to be a pretty painful เชี่ย one แต่เมื่อวาน to ที่เชี่ยรู้จริงนะเว้ย ไอสัตว์เล่นเลสยิงไป30เล่นไซเฟอร์ยิงไป7บอยกู It's 2-0. But as this map went on, it actually did start to feel like at one point maybe Team Secret could ฮัลโหลสวัสดี potentially ครับ win the map. Now ทำงานสู้ๆนะ opportunity seems to have slipped away from them again. So a little bit of a conversation happening here to see whether or not maybe they can recapture some พรุ่ง of นี้เอฟ that แพ้ได้ zest. อยู่ไหมมันก็แพ้ได้นะถ้าอยากเล่นเพย์อิน 11 นะ to 9. PRX have looked really solid in the last couple of rounds. อินวีซัมติงเป็นยังไงอ่ะสโมเหรออินวีไม่ไรแต่ซัมติงเล่นดีนะอินวีไม่ว้าวเลยอินวีมันเล่นได้ละแต่ซัมติงไวเปอร์23ตัวแต่อินจัดอ่ะชอบอ่ะ Like you have to be so aware of what PRX intend to do or what they could do. มาบึงช่วงมิดเทอมผ่านมาโอ้ยพี่มิดเทอมเป็นไงบ้างครับหนักหนาสาหัสโอ้ยสู้ๆนะขอให้คะแนนออกมาดีๆนะพี่ทีมไปดูเอลป่ะครูสดูเอลลิสพิมมี่สโมกจิตบอยอินิเชียเตอร์ Zeus gets ahead of it. คิดเลยว่าเซคันด์ดูเอล It might be the right call. หมดพลังดูแข่งแก้ไงจัด เราอาจจะแบบว่าดูแล้วมันไม่เป็นตามหมั่งไหมดูจิม Cheeky push though from PRX. So far up.
Sylvan's holding onto the spike. PRX are gonna maybe กูไม่ได้ดูเลยขอสรุปภาพรวมหน่อย Team Secret that do ครึ่งแรก 93 TST กลับมา 99 They're not enough. ไตโรนเอาอยู่นะชลิปคมนะเป็นรักมึงอ่ะ Team Secret dealing with a bit of an unorthodox เป็นโอกาสไปเพย์ออฟอยู่ไหมน้อยครับพูดจริงน้อย This is what Spin does for the team as well. Together with Styron ไอ้ฟอนลงแทน Zeus was all about a bit of เย้ย so drawing out พ a ร้อม bit of ซัมวัน utility, ผม still ว่าพี่ reading พูด and เก่งดี getting นะครับ prepared for a ความ potential รู้ mid เรื่อง push. เกมก็แน่นพี่ลองไลฟ์ลองเป็นสตรีมเมอร์ไหมครับ It wasn't a bad peak at all. เอาดีน้องไอ้เจ้าความคิดน้องดีจัดอ่ะ ที่ พี่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยเฮ้ยอุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชี่ย This time again no clutch offered over to something and without those คือไม่เคยคิดไม่เคยรู้มาก่อน Team Secret might have already won this map นายเด็กๆไปออกกำลังกายฟิตเนสดอแบบลุงเล็กไล่ไปเข้าคอร์สพี่ว่าสวัสดีนะครับ But for now, you know, still แมนดูเรื่องยกเว้นเรื่องในเกมเฮ้ยแมนเรื่องในเกมจัดอะกูอะ that people might have overlooked, we might have overlooked actually, is Zeus versus Envy in the server as well. Like there are almost, no, not really 3 พร้อม generations หวาน of เจี๊ยบ Filipino สกิน talents มีด just น็อกเทิร์น imagine เนลสวย here ไหม anymore. จัสเอาแบบสาระเลย ชอบนะกูมันเทนะมา2 มีดใน1 มีดนะมึง The fact that they're taking a lot of Hey. these fights confidently now, but อุ้ย also an eco. อุ้ย No, you don't clear the โอ้ย angle. โอ้ย Not like ไอ้เหี้ยบัณฑิต Team Secret oh no That is แมตช์พอยต์บัณฑิต going to be the most ไอ้สัตว์ painful way to lose a round That's brutal. at a scoreline like this as well. You know, again, it was เช็คซ้ายใกล้ไหม it เช็ค felt ซ้ายใกล้ไหม like Team Secret they might have a chance to come back into this map and still win it, but Not over yet. dropping 3 kills like that is a tough pill to swallow. Divide 1-3ซิลแวน โชคฟักนาติกกากนาติกไม่มีปัญญาไปซักทัวร์ในระดับอินเตอร์เนชั่นแนล โอ้โหอินเตอร์เนชั่นแนลเลยนะมึง A little bit more ไอ้ hope คอร์ดิคอ for ฮะ 2v3, but สัตว์ oh, this มึง tight รอ angle ก่อน from มึงรอกัน Forsaken as well. เกมมันยังไม่จบ It'll be a tough one for Sylvan to clear and more than likely walking out into the open, if not just getting a plant onto B side. 3-1 มาซิลแวน 1 retake. They can imagine how that goes. maybe. See, here's the swing. That's a Ui. good one. Isolates the duel against Forsaken, and แมตช์ unfortunately, พอยต์ครับผม not expecting Divide on the line. So 12 secured for PRX. They will breathe a sigh of relief that Team Secret have ฟรอส made a กด little bit of an error there in คิว not บวกพวก clearing นี้ that โอ้โห angle. Something just makes it look way too easy. โอ้ยยิงโหดจังวะบัณฑิตได้ And that will be วันนี้ potentially หลัง a จบคู่ครับ map-defining round, unfortunately, for Team Secret. Like, it seems obvious, but, you know. Oh, wait, what? Son. ไอ้แต่มุมนั้นไม่ค่อยมีใครเช็คจริงอะใช่ That's ไหม one of those things when you're actually in the game itself. Oh, เฮียตะโกนเอาปืนก่อนมาบอลเลิกชนมันก่อนเลิกดีใจก่อน Yep. 2 rounds though. เจสันเล่นเขาลุกตัวนั้นนี่ใช่ครับเล่นโก Push these over. Okay. Same one for. No mid crunch. สวัสดีครับเว้ยมิโซ่สวัสดีบ้านโมคามสวัสดีครับผม Nothing too far forward from Team Secret either, though. So a bit of Hello. a stalemate to begin with. อาจารย์วันนี้มึงดูปืนๆนะรอเฮียตื่น7 โมงเนี่ยตื่นตี 4นอนตื่นตี 4รั่วไอ้สัตว์นอนตี 4ตื่น7 โมง PRX โคตรฟากแม investigating, น but there's also a bit of presence out from Sky. โคตรต้นไม้มันหยุดตกไปแล้ว It feels as though it's just Sky to lurk. พร้อมวิ and ฮิ then ว maybe พ Team นม Secret มือ trying ขอ to ให้ send สุข something สวัส towards ดิ์ the พิ A พัฒ side, น์มงค which ล is why สม PRX บูรณ์ are พูนผลด้วยลาบยศสรรเสริญ เงินทองไหลมาเทมาดั่งน้ำแม่คงคาที่ไหลเย็น จะคิดการคิดงานขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงินมากองคิดทองขอให้ทองไหลมาเทมานอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน Doesn't see a whole lot. สาธุขอให้ทุกคนได้นะครับผม พรุ่งนี้เปิดตัวละครลับแผนลับที่ทุกคนรอคือเปลี่ยนปีนี้เป็นถั่วมี เอาแล้วมันถึงเวลากูแล้วใช่ไหม ขอบคุณนะครับ โอ้โหกว่าจบว่ะ Styron desperate for that res. โอ้โห Just in time, but now it's on to Kelly S solo. So an eye for an eye. พร้อมซัมวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกมยังไม่จบอย่างเพิ่งรับศพทหารเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมวยมันมีหลายยก GG ไม่เคยจบเลยเถิดเดี๋ยวจะเลยมากกว่านี้ เอาเข้าไปปัด Particularly in that second half, but PRX will always be a tough team to beat, especially when you เทียคงก่อนแต่แพ้ดวงไม่น่าใช่นะ a little bit of a mishap. You have to give some credit to Team Secret, but not enough today. We'll see how they go on map 2. เทียไปเลยแม่งเล่นอะไรก็โหดตอนเนี้ยใช่ว่าไงวะ Call them a young team now because of เหมือนมึงดูตามเกมสีมึงหมอยตีคินเนี่ย มีพริมมี่เล่นโซว่าวงในบอกมา โอ้พิมมี่เล่นโซว่าเอาแล้วกูท่านกูถือธนูพรุ่งนี้ซูชิคอนโทรล 100%
this adopted composition work pretty darn nicely as well, bringing out the Odins. You see what ทีมที่ไม่มีแนทเป็นแบบนี้หรอรออะไรล่ะครับดูลิควิดดิไม่มีแนทอาทิตย์แรกเพราะอะไรแนทอยู่ซีเคทครับตอนนั้นแนทกลับบ้านปุ๊บเป็นไงล่ะลิควิดเอาโหดซีเคทล่วงมีคนไทยไหมครับ2ทีมนี้ไม่เคยไทยครับนับไหมเชียร์ซีเคท2-1เป็นเล็กเหรอรอดูครับแมปต่อไปซีเคทเลือกโอ้โหพี่แต่สไตลูนชลิปคมนะเว้ยพี่ก้าเป็นสตรีมเมอร์นะแม่ซิกแมนเฉยสไลด์มาสัตว์สไตล์โลคนไทยเหรอไอ้หน้ามันได้อยู่นะเว้ยแล้วฟานาติกไปไหนล่ะจัดไอ้เหี้ยดูทรงฟานาติกกูน่ากลับบ้านเนาะเพื่อนMy Fnatic There's always a world. There's always a chance. There's a number of multiverses and alternate universes in there, and of course in แพนด้าครึ่งไทยนะใช่แพนด้าครึ่งไทย You have the something 1v3. You have that 3K with the bandit. You have the eco round on round 2. 2-0 ไม่หรอhad what they needed to win that ขึ้นอยู่กับคอมว่ะ down the experience for Paper X is what really showed มึงคนไทยมันกูทั่ว สวัสดีครับบ้านแดงสวัสดีครับบ้านดำสวัสดีครับบ้านม่วงสวัสดีครับบ้านฟ้าสวัสดีครับพี่จัสยินดีกับการเป็นสตรีมเมอร์ของทารอนเอสปอร์ตน้อง10โตครับน้องครับ10โตครับมึงอะไรเนี่ยเขาไป10โตกันแล้วมีแพลนเนี่ยว่าเกาหลีไปทำอะไรบ้างเท่าที่ได้ไทม์ไลน์มาบินวันที่9มีถ่ายรูปโฟโต้ชูตวันที่10มีมีเดียเดย์วันที่11 12น่าจะพักมั้งแล้วก็แบบซ้อมอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมตัวแข่งก็เดี๋ยวมีวล็อกมาให้โอเคไหมเดี๋ยวมีวล็อกมาให้นะทุกคนนะโอเคไหมวันแรกไปคาราโอเกะดามเมอร์คุณซีจะไม่ได้เมินผมมีบ้านไหนก็ไม่อ่านฮะน้องซีเราขอโทษนะน้องซีเห็นเซซัมติงแล้วใช่บ้าส่งในดีดับไหนแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูนะอันนี้ครั้งแรกมาจากเกาหลีครั้ง2ครับมีแต่คนคิดว่าแกกว่าฉันรออะไรฉันหวานจัดอะตอนเนี้ยใช่ไหมตาภูมิใจไหมที่ได้ไปทำงานในรายการนี้ที่เราดูแบบทุกวันภูมิใจครับWเนาะที่จ๋าจะอ่านต้องแพ้บ้านอื่นเขาซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้ทำไมโอ้โหเราขอโทษได้มาดูเจมาใหม่ครับจริงไหมครับเนี่ยฮินาครับไปหาเทนที่ตึกทีวันนะเทนมันไม่อยู่เกาหลีอะดินี่ก็เดี๋ยวค่อยดูครับตุ้มคุ้งครับแต่รักบ้านดำไม่รักทุกบ้านพี่ต้องลองด่าใครสักคนไม่ใช่หรอโอ้โหไอ้เหี้ยสแตทจะเป็นเล็กหรอเป็นไงบ้างครับเน็ตบ้านเพิ่งมาโอ้โหฟอร์มประธานรอนะครับเซอร์เซียนะครับจับไม่นานแล้วขอคลิปลงเยอะๆนะได้เลยครับผมฮาสดินสวัสดีครับแล้วพี่รักบ้านเขียวไม่รักครับไหนลองทำตอนเป็นพี่ชายที่น่าเคารพหน่อยน้องๆดูครับทีมดีๆกันนะครับผมโอเคไหมครับอย่าใช้คำหยาบกันนะครับมันไม่ดีนะครับน้องๆดูเฮ้ยพี่แปลกว่ะgun buddy as well. Respect, you know. เราตัวเดียวเราคงสตรีมสติครับใครได้แบบแรกไปเลยครับสกินใหม่อีกนิดมั้ยจะชอบนะสกินใหม่อ่ะบอกตัวเองเถอะพี่ชายเราก็พูดดีไม่หน้าเขาลบแล้วหรอโอ้โห From someone เอาจริง PRX เป็นทีมที่รวมผู้เล่นเก่งๆไว้เยอะนะบางแมตช์โยนบ้างเข้าใจได้แต่ฟอร์มก็ยังไว้ใจได้ไม่ได้มีใครแบกขนาดนั้นแต่ทุกคนเสมอกันนึกออกไหมก็อยากให้เลิกเฝ้าถ้วยสักทีขอให้ได้แชมป์ปีนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงอันนี้หมูปิ้งสวัสดีครับสวัสดีไหมนุกนิกสวัสดีครับผมฮัลโหลนะก่อนแบบเดี๋ยวเราทำปกคู่ไหนบ้างเผื่อบางวันจะไม่ได้สตรีมเดี๋ยวจิจุทับไปบอกเคนโซนะโอเคไหมเคนโซ
I tell you bro เพราะว่ารอตารางแบบตารางแข่งเหมือนกันไว้ยังไม่ได้เลยเฮียมันน่าจะรอวีซ่ากูผ่านก่อนมันน่าจะค่อยบอกกูไปดูทรงfrom Aspas No 1 Fanatic เมื่อวานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่มีไรไม่ต้องหวั่นไม่ต้องหวั่นหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยหนักชิบหายจะไปอินเดีย10 โตใช่ไหมใช่ครับทาลีมสวัสดีครับทางยูเกียก็เก่งกันเจอเราขอโทษเลยเรามันทั่วเกินมึงอ่านเมนย้อนเป็นด้วยเหรอจ๊ากูรู้ว่ามึงอ่านแต่เมนล่าสุดกูก็อ่านคุณตาแล้วคุณตาก็สวัสดีครับผม from someone เติมเกมถูกปลอดภัยต้อง RichMan Shop แต่ถ้าเว็บเติมเกมที่ดีที่สุดในเมืองไทย RichMan Shop นี่ใช่ไหมครับพี่บลูเวลน้องฮะไอ้บูเวลไอ้อะไอ้บูเวลRichMan Shop ใช่ไหมโอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูนะซัมติงนี่แจ๊ดfrom someone พี่ว่าถ้าพรุ่งนี้ตำนานพี่ทีมกับซูซี่บอยลงเล่นพร้อมกันจะชนะไหมครับเย้ยพรุ่งนี้ตำนานซูชิบอยกับลุงทีมลงด้วยกันในเท่เลยนะลุงนี้ไปกินไหมวันนี้จัดไปอินเดีย10 โตใครตัดต่อเฮียรู้ว่าจัดไอ้เฮียเนี่ยสัตว์เอ้ยนี่จูนที่เนี่ยสวัสดีครับสบายดีไหมเรายังมีโอกาสไปแชมป์ไม่มีโอกาสไปแชมป์ไม่มีทุกคนอันนั้นไม่ต้องเป็นห่วงมึงเพิ่งอ่านจะร้องเราขอโทษได้ไหมล่ะชลีฟเราอ่านไม่ทันเราขอโทษได้ไหมมันก็รันใช่ไหมเล็กยิ้มรออะไรเฮียยิ้มตอนเจสันอันตีโดนเพื่อนอ่ะไอ้ยันรั่วเลยจากการทอดอีเมแพ้หนักอยู่เฮ้ยแต่ก็เล่นดีอยู่ใครจะเล่นตำแหน่งเฟกได้คุ้มเท่าเจสันเนาะJJaz 420น่ะคิดว่าไงได้ไหมการันตีเพย์กินยังทั้ง2 ทีมโซ่ทั้ง2 ทีมมันการันตีไหมกูว่าฟานาติกการันตีละกูเซนนิดนึงถ้าว่าฮิวโดถอยฮิวโดอีกไม่ฮิวโดพาดูเด็กก็ดีใจแต่ไม่ได้ฮิวโดเราก็พยายามอ่านทุกแชทพวกเองก็เข้าใจสตรีมเมอร์หน่อยได้ไหมล่ะสตรีมเมอร์หัวทองคนนี้มันตาทั่วไม่พอมันแบบดูแข่งเดือดใช่ไหมแล้วแชมป์มันก็รันช่องเรามันก็เติบโตมาเนาะใช่ไหมเทียบโกหกเดียนมาหยอกไอ้สัตว์ตอนซ้อมกินโคตรเจสันเอาแล้วไม่เจอใครก็ยอมไหมเจตลอดเหรอใช่หรอJJaz ไม่แอลอยากกินโรตีฝีมือจัดฉันทำไม่เป็นอ่ะฉันทำโรตีไม่เป็นมึงลาคนดูมึงก็ต้องอ่านในเราขอโทษได้ไหมล่ะเฮียเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับ1-0ครับMIBI ยังหลอกเด็กอยู่ไหมผมไม่ได้ดูอเมริกาเลยครับช่วงนี้พักอเมริกาไปสักพักเลยว่ะซีซั่นนี้ไม่ได้ดูเลย from 10 โตวันนี้จะมาสอนวิธีให้JJazหรือถั่วอ่านแชทบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านดำบ้านม่วงนะครับวิธีนั้นคือเครื่องหมาย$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 แล้วมันจะรู้ไหมเนี่ยคือเครื่องหมาย$อย่างเดียวเนี่ยฮะเครื่องหมาย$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 มันครับแชทมันอ่านแค่โดเนทเครื่องหมาย$เครื่องหมาย$กูขอร้องนะกูขอร้องมึงใช้เครื่องหมายบากกันได้ไหมสี่เหลี่ยม FNATIC แพ้พี่เน็ต2-0มึงใช้เครื่องหมายบากกันได้ไหมมันจะได้ไม่มานั่งเครื่องหมาย$เนี่ยได้ไหมฮาร์เบอร์คอมเดอร์มาฮาร์เบอร์โยรู้ว่ะนีออนโซวาKO โอเมนไซเฟอร์แบบนี้ให้ใครไว้เป็นเบรกว่ะมี420นะไหนคอมมีเลิกใช้แล้วมันใช้ไปรอบเดียวมันเปลี่ยนเป็นคอมนี้เว้ยfrom someone จะเป็นยังไงถ้าไฟส้มแท้2 ทีมเหลือเครื่องหมายสี่เหลี่ยม absolute cinema มันซีนีมาจริงเหรอเพื่อนฮะมึงบอกกูทีที่มันซีนีมา
จริงเหรอวะ Team ฮะ Secret can manage to take their map pick, or if PRX กูไม่น่านะ this one out over to your casters, Quack and Elfish. ไม่ผมสตรีมเหมือนเดิมชาลีฟผมมาสตรีมเหมือนเดิมครับฟนาติกแพ้ไปเถอะกระจโอ้โหไอ้ใครได้เป็นเบลเตอร์บูดิแอบสูโอบามาไอ้โยน้องเป้าเป็นไงบ้างช่วยน้องเป้าสบายดีไหมแมปแรกหรอแมป2ครับอันนี้ครับตอนนี้เป็นไปเล้งนำอยู่1-0ครับสวัสดีครับจัดไอซ์สวัสดีครับฟนาติกแกล้งกลางหรือกลางจริงยังไม่เอาจริงทีมกูแบบเดี๋ยวค่อยเอาจริงตามแบบไอ้นี่ไงมึงเข้าใจไหมเพย์ออฟเพย์อินเฮียรอบที่แล้วเอาจริงกุมสเต็ปเป็นไงหลายสัตว์ตกรอบคนหนึ่งกะมึงไม่บอกเขาเครื่องหมายบาทเอาเฮียบาทมาก่อนไม่เห็นได้เลยเฮ้ยมึงถ้ามึงพิมพ์มาโอ้ยเฮียเอ้ยแบบแรกมันไหมก็ได้อยู่นะ13-10ครับดีฟอกสวัสดีครับ I'm chill but not FS damn bro ดีจัดน้ำสวัสดีครับเอามาแชทแมป2ครับแบบนี้ซีเคบอกคนเรื่องนะครับผมSky seemingly aware of that fact. ตอนนี้เป็นไปได้นำอยู่1-0เล่นหมดนะ But nothing doing just yet. ซอยมิกซ์ฟันมาดิครับต้องรอดูข่าวจัดโดดวีซ่าไปเป็นผีน้อยไหมไม่ไปเป็นผีน้อยนะดูลิงก์หลังจบตลอดดูลิงก์อ่ะที่ไหนมึงวอชปาร์ตี้ไหมวอชแล้วไม่ทิ้งพวกเธอไปไหนหรอกโอเคไหมแต่แค่อาจจะแบบเป็นคู่10โต้ที่ไม่ได้ดูหรืออะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวหาวิธีมาก่อน Team Secret going to push the issue before PRX even decide to try and go for the retake. They find themselves that kill onto something. No extra damage though with those additional shots, and Impy has been able to backfill into the site. This already starts to get a bit more awkward for Team Secret now that they are giving up some of that site control. พี่อ้ำคือตะโกนนะผมตะโกนช่องเราครับของจริงคนนี้ไอ้เฮียแกเป็นคนน่ารักนะโอ้ยเฮียพี่โต้ซีเคทโหดอยู่นะพี่โต้เราจบเมียลิโมนนะพี่ดวนแล้วนะอ๋อกำลังไปดวนเลยจะปิดหลังพี่โต้เราจบ You gotta say that that's pretty darn impressive. The fact that they recognize, all right, PRX with their composition, if it's full 5-for-5 retake, they must have some utility. They must be staging it. Let's push through the tree. Not only that, they leave Sky to watch the site out from Generator. It wasn't fully cleared. Because of course, PRX were thinking the fights. วันไหน10 ตัวแข่งกันพี่เนยสตรีมหมอน่าสนใจอยู่นะ being able to line up shot against the buy and everything else. It's neat, and you hope that this continues forward as well. ส่วน Pacific คิดว่าทีมไหนแชมป์หรอเพราะว่าจินจีทรงดีอยู่นะ They're pushing out onto A main. คือจะไปวันที่เกาหลีเอาอุปกรณ์ไปเองไหมไปเองคือมันแล้วแต่ว่าอันไหนวันในสนามกับขนาดเกมจบเมื่อวานของหมู่บ้านฟ้าก็ยังรันไม่จบพรุ่งนี้แข่งต่อถ้าแพ้อีกก็คงรันยาวยันเพนอีรออะไรไอ้เชี่ยมันยิงบ้าเดี๋ยวผู้เคลียร์นั่นน่ะIL นี่ไม่ก็ถ้า IL ไม่ได้ไงคิดว่าไงSlowly but steadily, Team Secret putting this round together. Great shot from Zeus, great flick, and then he gets something as well. กูก็รู้มึงก็ดราม่าหน่อยมึงดูซึ้งๆหน่อยสิไอ้เหี้ยแกล้งน้ำตาไหลหน่อยก็ได้มั้งเอฟเอพวกนี้หรอใช่พวกนี้เจอ IQ อัพเอฟเอด่ะ Otherwise, there's just not much else left. จัดโดดวีซ่าไปเป็นผีน้อยมันไม่เอานะไฟมิกซันนะเวลาทีมรักแพ้ไอจัสมันจะทามุยอย่างเร็ว Okay, Envy gets one more, so รอเหี้ยพวกมึงชกแรงไงสัสbut still a possible bonus for Team Secret on the เกมเมาเหรอเดี๋ยวผมเพิ่มไหมนะครับ Still though, I mean, Zeus and how Team Secret was able to put this together relatively cleanly, at least until they started to take that fight against Envy. ไม่มีครับไม่มีครับมีโต้ครับในพาสปอร์ตยังได้เรียบร้อยแล้วครับไปทำมาเรียบร้อยแล้ว fundamentals that they're working on and starting to come together with 3 shots before that Marshall shot went through. Another banger start here for Sky. 4-0. คือสัญชาติไทยไม่สัญชาติไทยครับ Cruising for a position on the main roster at this rate. เพลงเขาจับสายไงอันนี้กูไม่รู้ว่ะ Well, there's another one. Oh no, where's Sky? ไม่เดี๋ยววีซ่าเดี๋ยวคุณลงสตรีมแล้วไปทำเนี่ยนะมันต้องกรอกออนไลน์ก่อนนะแล้วก็รอมันตอบอ่ะ
Just keep Sky in. Yeah, maybe he gets he plays 2 roles, assistant coach and a 6th man sub just in case. ดีเอ็มฉันมีแข่งไหมมีแต่ฉันจำวันไม่ได้ว่ะดิเอ็มอุ้ยแฟร์สวยนะ Now Jing gets punished too. Wow. 5v3. It's down to 1 minute, guys. Yeah, and this is technically the bonus round for Team Secret, but it's not really looking like much of a bonus. It's kind of just an easy round. They're not really having to work too hard for it. They didn't lose really many guns in round number 2. So Paper X not looking too competitive right here. Styron has the read. คริปโตรวยไหมกลัวอยู่ไม่นานทีมฟิลิปปินส์เขาทำมา2 ปีครับวาโลอะแบบไม่ได้เฮี้ยเลยคิดว่าไง Oh, they ignore Envy's position. Oh, he can only get himself the one. You could see it potentially coming together. It could still something usually pretty sharp. He gets another. Hold on a minute. อุ้ยแฟร์ดิ Gonna try and slow them down. Something is really popping up today. And Forsaken slides on through to close it down. A 3v5 for PRX. And again, something needs to take a bow for that. Forsaken แหละตัวไหนไหมที่ไม่ได้จับครบแล้วครับตอนเนี้ย It's just magical, dude. Look at it again, and he does it all by his lonesome. 2 teammates down, doesn't matter. Holds the ถ้าจำไม่ผิดมันต้องกรอกอะไรก่อนเข้าประเทศด้วยบ้านเกาหลีใช่ครับ KT ครับคุณใช่แล้ว Well, Jing to come back in, or Forsaken, excuse me. Still thinking about the last map. Wow. เมื่อวานไอ้เถื่อโม้อย่างดีจบเกมเป็นไงรู้ว่าดีเฮียเบอร์วันพี่จะไปรีวิวร้านอาหารอินเดียในเกาหลีไหมเอาฟังอันนี้ก่อนมา Come mid. Can you tap your cam? There's a Yoru, right? One guy here, I see his feet here, market one. One, I'm gonna drone. Can you ready to smoke M3 and walk shot, boys? Walk shot, okay? Yeah, okay. I think I still see Don't know. กูโดนมึงสโมมีเดินช็อตโอเคป่ะป่ะ They're fighting middle, okay? Cam market. Walk. รอ They มซัน one วัน way aim in. จัสเมื่อวานไปซื้องานที่เซเว่นมาไม่ขอบอกไปว่าก็เธอน่ารักตอนมองนารัดเบาๆแต่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหลอก Well, here comes Forsaken. ไอ้เหี้ยเอ้ย Just gonna try to give it a crack. And โอ้โห Forsaken ยิงกัน back away. ตีนยอนกระโดด Chased ยิง it down, and once again, Team Secret have their entries onto A. Just overwhelming Paper X this time. No something to lock เพราะ it ตอนนั้น down. ทางนั้นก็ดูดี Paper X might ฉัน have ก็ to นึกว่า save อยู่ it. ได้นาน And you just ก็ listen นะ to the comms. อันนี้มันก็แบบไอ้เหี้ยก็พูดอะไรไม่ได้ป่ะตรงนี้ว่ะ Styron just ถ้ามันจะ recognizing เกิดขึ้นมันก็ everything. เกิดขึ้นอ่ะ Position out towards middle, re-clearing B main, and just You're gonna join falling for that kick? I'm commit streaming on the straight kick. through, and that If instantly you're using kick you can refocuses watch everyone's me on kick as well I would really They managed to appreciate it crack it open. Unfortunate for Forsaken and Jing, who aren't quite able to hold it down. So not too shabby. แต่เรื่องทารอนฉันไม่รู้ใช่ป่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบจริงๆจังๆอ่ะ Bit of a ใช่ป่ะ Sky. ว่าแบบมันทำไมแบบไม่มีตังค์หรือแบบตังค์หมดเพราะอะไรอ่ะใช่ไหม Paper X gonna have to rethink the next few bits. I mean, that's what we're seeing with Team Secret and why they picked this map. It's always gonna be starting things off a little bit slow. Bit of pressure, รู้ว่ามันเป็นตังค์มึง not just ขอไม่ฟังอย่างรู้ไหม spot out where something could be positioned if not divide. And from there you can see through the repositioning there are some gaps and some ways to pull attention across. And then as soon as they rendezvous, group back up together, 1-8ให้ครับ a เฮียขอโทษ particular ครับ site. ผมดูในครับ It's gonna ไม่ไอ้สัตว์เฮ้ยมาโดนเด็ดล้ำเปล่ากูอีก weaker เฮีย or lesser reinforced. In this case, Forsaken. กูเล่าให้ฟัง So we'll see what else, what other ไอ้ทารอนนะ can bring up. อันนี้ที่มันบอกกูนะโอเคป่ะกูไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมเชื่อใจได้ไหมแต่อันนี้คือที่มันบอกกู คือ คนดูแลเงินน่ะหรือว่าคนที่แบบทำบัญชีทารอนน่ะหนึ่งไม่ได้จบบัญชีโอเคไหมสองมันได้งานนี้เพราะว่ามันเป็นเพื่อนของเจ้าของซึ่งไอ้เจ้าของเนี่ยมันอยากเปิดทีม CS ที่ออสเตรเลียไอ้บัญชีไปทำท่าเฮี้ยอะไรมาไม่รู้มันบอกว่าเรามีตังค์ไอ้สัตว์มันบอกว่าเฮ้ยเรามีตังค์เราพร้อมทำ
แล้วมันเสือกไปทำที่ออสเตรเลียแม่งก็แพงแม่งไปเปิดทีม CS ที่ออสเตรเลียปุ๊บไอสัตว์ผ่านเงินปั๊บตังหมดปุ๊บทำไงหมุนเงินไม่ทันไปยืมเพื่อนที่มันมีดราม่ายืมเพื่อนไอ้ยืมคนในเน็ตอะไอ้บนเอ็กซ์จำได้ไหมยืมเพื่อนจ่ายเพลเยอร์ช้าอมตังพวกกูแล้วก็ตามนั่นแหละครับเป็นไปมามีCFOเปล่าไอ้เคียนี่แหละ CFO เพื่อนรักมันนี่แหละ CFO ไอ้สัตว์ระเบิดเฮียหมดตูดนั่นแหละครับแล้วพอหมดตูดปุ๊บไอ้บัญชีหายตัวไปเลยแม่งหนีทั้งเพื่อนตัวเองหนีทุกคนแม่งทิ้งบัญชีไปเลยเว้ยก็นะกูก็ไม่รู้ว่าแบบมันน่าเชื่อถือไหมดูครับ EWCCS 2ดูครับ Silver on the line here, can't deliver. And it's KAï alongside Styron that will have to hold on. They do just that. Team Secret claim another โคตรเหี้ยสัตว์ 4-1 the lead and กูก็ไม่รู้ว่ามันโอฮาน่าโมเดลหรือเปล่าว่าแบบบัญชีพร้อมคิดมู่ ตอแหลแล้วเก็บว่าจัสจะดูอะไรผมไม่สนว่าจัสจะทำอะไรผมไม่สนว่าพวกคุณคือใครแต่ผมจะโยงไปหา FNATIC เพราะมันกากแสงกากสุดกากโคตรจะกากถึงแม่งจะกากยังไงพวกคุณก็ไม่ตาสว่างครับผมเชี่ยคมอะคิเลสนั่นแหละผมไม่รู้ว่ามันโอฮาน่าโมเดลหรือเปล่าแบบว่าบิดคมหรือฟันอีกคนให้ของขวัญลูกพี่แนทไม่หมดอีกหรอว่าส้มเกรองแนทหลอกเด็กและเซนอีกตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพวกกูกลับมาแล้วของขวัญมันของเยอะหน่อยว่ะนั่นแหละไม่รู้ว่ามันอมหรือมันโง่ใช่ว่าไงมันเล่าได้เหรอไม่ทันแล้วโรซี่เล่าไปแล้วอ่ะแต่ก็น่าเล่าได้เลยที่มันจะฟ้องอะไรอ่ะสตังค์ไม่มีให้ฟ้องมันผู้เคี้ยเนี่ยมันอมแล้วมีอ่ะโจสวัสดีครับ Two sheriffs there. Divide's obviously got the headhunter as well. You know, maybe Hunter's Fury gets layered in if you find a pick or two. So this is not necessarily going to be an โม easy เดล round มัน for ก็ Team Secret. พูดถึงว่าไม่รู้ว่ามันก็แต่มันก็ That's when you look to Zeus with that. มันก็เรื่องไม่รู้ว่าอันนั้นมันจะโดนหรือเปล่าอ่ะแต่ก็มันก็เป็นประเด็นใช่ไหมเรื่องไอ้โมเดลนั้นอ่ะเลยเอามาเปรียบเทียบไปฟังอย่างนั้นไม่รู้ว่านั้นชิบหายแล้วขอโทษนะถ้าเพิ่มพูดอะไรผิดไปอ่ะโมเดลอ่ะแต่ก็คล้ายๆกันนะก็เลยทำให้ทารันตังหมดครับเพราะเปิดทีม CS 2 Nowhere really to go. Has to go down swinging and no swings connect this time. Sky again for the ลบทีมไปชัดรู้ว่าเนี่ยมาเล่าให้ฟังไม่แต่กูงงไม่มากProbably push his position though. มันเป็นไปได้เหรอว่า CFO มึงจะโง่ขนาดนั้นนะเพราะมึงก็ทำทีมมานานนะถ้าเราทำทีมมาแบบก็8 ปีมั้งใช่ไหมมันไม่ make sense ป่าวว่าแบบอยู่ดีแบบมึงโง่แล้วแบบมึงดูมันชีวิตเป็นหนังหนึ่งในใจจัดความแค้นอ่ะกูก็เลยแบบว่ามันไม่น่าใช่ว่ะบัญชีคือ JJaz เปล่าไม่ใช่นะBut yeah, I mean Zeus out of shot. มันหนักเลยว่ะ Yeah. Okay, but this is ancient ball knowledge. You're not getting that chance every day of the week. There was ไม่จบบัญชีมันทำบัญชีชิบหายมาเท่าไหร่แล้วซึ่งเอาจริงๆกูว่า but not in the Pacific stage. It's totally different. Something is going to jump back to safety. We've got that Hunter. ไม่เป็นไรนะถ้ามันบัญชีเป็นอ่ะ does manage to connect in the end on กูว่ามันก็น่าจะบัญชีเป็นนะมันเลยรอบมัน8 ปีอ่ะจนตอนนี้แหละกูเลยรู้ว่าแบบมันข้ออ้างหรือเปล่าไอ้เชี่ยกูไม่รู้ว่ะมึงเก็บป่ะอุ้ยคม spotted out. Oh, and just scrambling too. I mean, Zeus being able to find it now, getting entry into A site. Yeah, I think I might have heard a bit of a table slam. I felt it through my feet. Yeah, it was just as Jing and Forsaken went down. So กูเลยแบบไม่รู้อ่ะแต่นี่คือมันเล่าให้กูฟังเว้ย this round for PRX, and nor should they be, as that's another plant coming through. Something in the dimensional drift right now, trying to line up some information, and Envy taking that information. Maybe it's time for a bit of success for PRX, but we'll see what KAï can do. Dart avoided, it won't matter. Something will line it up. ดับพอทำเสียงงูกลัวแปลก The table slam was คือเสียงมันก็แพงนะถ้าทำที่ออสเตรเลียไงค่าตัวเพลงมันก็แพงสถานที่มันก็แพง
blame แต่ it. ก็ไม่ขึ้นAnd it ไม่ definitely น่า did, ถึงขั้นแบบ I think, cause Một us to tù break đã. our concentration for a second. แข่งอีกกี่คู่ถึงเพ I ย์ออฟ thought- ครับ I โอ้ thought something ถ้า fell เพย์ over. อ I อฟ thought- อีก yeah, สัก I พัก thought เลย there ครั was บ a piece of เดือนหนึ่งห equipment น้าครับ that's gone down. I don't know. I was scared. I was like, what's going on? Is there an earthquake? Do they ผ have ม earthquakes in มาซื้อ Korea? บ้านซื้อรถไปแล้วบัญ Right ชีอ่ะ underneath us, but แค่ที่กูไม่รู้แม่งว่ะ oh man. Thankfully though, absolutely still, even down to 3v5 with the dimensional drift, the 2 opening shots, Envy just locked in. But okay, you're definitely not happy. มวย after that เป็น one. ชนะ That's หรือ two แพ้ timeouts. แพ้ครับปัญญา Exactly. พ I ล mean, it's no surprise, obviously. Like we. ว้าวแล้วอเล็กบอกล็อกกินบล็อกกินเหรอ Team's going to be copying a bit of a spray, even though they've won that round. I'm assuming. ทานรอนแบบทานรอนนะครับ Happy with the peak that Forsaken and Jing made there. Just telling them, guys, you need to lock in a little bit here. You would have to imagine. จัดวางแผนชุบชีวิตทานรอนเลยสังกัดที่จัดมันมีครับกูชิปโตครับตอนนี้ครับ I guess they get the round, พี่ดูแข่งแบบจีไหมรายการอะไรนะที่โอ้ยสปอนบ๊อบน่ารักว่ะรายการตอนนี้ใช่ป่ะมันชนวันโลอ่ะดิไม่น่าได้ดูอ่ะ What they practice. The end goal, the end game is still champions at the end for Paper X. They're already locked in for it. Of course, if they take this one as well, they will have a pretty decent spot. ไม่ดีแล้วมีสปอน2-3เจ้าแล้วไปเป็นล่ามอีกโอ้โหผมไม่ใช่ผมครับอันนี้ไม่ใช่ผมนะดูจินนะ Paper X should sort of approach it every game. มาคือฟนาติกเป็นไง A game หลับก่อนนะดีแล้วที่มึงหลับ champs or at masters or พวกกูก็หลับสัตว์ You sort of let these little bad habits kind of creep in, and that's when it kind of pops up at the wrong time. And you do get punished for it. It might not happen here, but on a bigger stage, it may well. Either way, 2-5. We'll see what Team Secret can do to Damn, answer more, that last round from Paper X. They are still เป็นจำไม่สักการระดับมีราคา in control. There's a pop flash from something. โอ้โห Zeus เว้ยสุด an incredible 3 3 เลยเหรอ see it from his POV, but that had to have been sharp. I'm sure we'll get it on the replay. Is that all from tiles? from someone Forgive ไม่ me, ได้ but ว่าซิป it's โต taken a นะครับ second to อยากให้ try จัส to เผื่อใจไว้นิดหนึ่ง process เพราะตอนเทค what the 555 ผมลองไปดู read must ประวัติ have ซิป been โต from all เขา those บริหาร previous แบบ rounds เงิน up to ตัวเอง this point ล้วน to ๆ ซึ่ง suddenly แปลกมากจากข้างนอกยังรู้เลยว่ามันต้องมีสักวันที่หมดค่าสปอนไม่เข้าหรือไม่ผ่านสังกัดกลางทำทุนก่อนเข้าพนักงาน as they always tend to อ่า do though. คือผม still, เก็ต but ผมเก็ต to be able to pull แต่ this เขา off ทำมานานมากนะ round แบบว่า now. ทัวร์หญิงมีก็ทำมานาน ลิปปิ้งก็ทำมานาน Someone's crashing out on the side of Paper X right now. I'm hearing ใน it แทนเฮีย again โอ้โหเฮียครับ from the coaching ผม booth. ไปดูสไปเดอร์แมนดีกว่าเมีย But I mean, you feel for them though. ทำก็ทำมานาน The round has ก็นั่นแหละ just กู begun and กลัว it's จริงตอนนี้ already กูก็ gone. เผื่อใจแล้วอ่ะ There must เอาจ be ริง something like, Alex has talked about it before, where กูว่าไม่อะไรละ actually I think ประ just สาท even in the post-game conference where they sometimes just blank out. แต่อย่างน้อยอ่ะ From what สำหรับ he's ซิป told โต้ them. อ่ะ I mean, ซิป the โต้ thing เขา is, จริง though, ใจกับ like, ผมนะ I don't even know if that's necessarily such an awful play from Paper X to be ที่ผมเคยเล่าให้แชทฟังว่า Like, that's just brilliance really from Zeus. I mean, we'll have to go back and have a look at, whether เรื่อง or not เงิน that เรื่องอะไรเขาบอก flash missed. I don't think it would have. It was just a pop flash out. ไม่ต้องผ่านเขาอ่ะมันไม่เหมือนแบบ just สังกัด kind of อื่นๆ done อ่ะ a number on them there, and sometimes that's just how it is. It didn't seem like a bad setup from Yeah. Paper X. Whatever it is, though, เขาแบบ kind of สปอนมึงเก็บ มึงทำเอง Paper X hopefully able to hold on พวก to กู these ไม่เก็บ weapons พวก for กู the ไม่ next หัก round ไม่ because you imagine ไม่ต้อง this ผ่าน op กูอะไรเงี้ย still serves a role, a purpose. I can maybe ใช่แบบ understand ใจ if เล็ the กใจอ่ะ conversation ว่า in ก็ the โอเคอ่ะ timeout was okay. Let's like take a bit more. อย่างน้อยก็เรื่องเงินก็มีปัญหาตรงเนี้ย No. Players have gone. No, you know what? We're just going to send it. But Hopefully not. I don't think that's a bad. Yeah, I mean, like, what are you going to do? You've triple swung mid with ไอ้ a flash. เหี้ย Oh, no. Theoretically, โอ้ that should work. เอมแลบถ้าแบบเดิม2 รอบก็ยอมแพ้อุ้ย That's what we felt. Yeah. But there was more to it, by the way. โอเค I do the Indian accent one round But yeah, again, I don't know if I can necessarily fault Paper X for that. I think that's just really, really nice stuff from from But CH พวกมุงก็อย่าหาพูดไซโคไปเรื่อย Oh, สั you ง can กัด still เดิ hear ม him เฮีย yelling. ใช่ว่าใหม่จะเฮียตามพวกมุงนี้รู้มากแสน Definitely รู้ need to เนื้ play a อ little bit more ไม่ เขาก็แก้เตือนเขาก็แก้เตือนมันก็ดีที่เตือนไว้อะเนาะ Goes through. Jing going to overstay his welcome, though. There is that แต่ filter ตอน back นี้ through from a couple of the Paper X players to reinforce the ace. Oh side, my though, God, so Davai. it's not going to be 0 taken by kills. Team Secret just yet. They really are putting that pressure on Paper X now. The reckoning coming through. Something looking for the fight here. Sighted on Sky. Oh and my can't God. find it eventually. Forsaken will have to come through to finish the job. For the first time in a long while, Paper X actually has numbers advantage in the early portions of the round. We'll see if Team Secret still has legs in this race. They're droning out B main, putting a bit of pressure while the spike actually gets delivered over. They're thinking the rotations must have gone through. Forsaken is alone in wide. But they're going A bro It is a forward position, that's for sure. He's Let me go have a look. not an omen. He can't get out.
if he's cleared, this goes down to a 3v3. Oh my god, oh my god, Jason. Having a look, Oh my god, swinging around that Jason. corner though with the spike, gives it up and something in a cheeky position as well. Catches Styron on the rotate this round. Starting to look a little better for PRX. Still takes a second shot there. For the round is a round. They put a couple together as well. Which will draw out a bit of a golf clap from the crowd. 3 and 6 now. PRX starting to try and salvage this half. Yeah. Look, it hasn't quite been the cleanest, but that was still a hell of a sharp shot from Jing, and yeah, probably stuck out a little bit too long. มาแล้วคิวแรกมาแล้ว Oh my god เดวิด It's just a way to recover. แต่เจสันดูยิ้มแย้มขึ้นไหมมีใครคิดไหมแชท Getting some of these reads, still trying to push as much of an advantage as ดูยิ้มแย้มขึ้นไหม possible. They could still get away with a lead 5 in ที this ช first นะมึง half. เต้น It's อั not ดอิน done แบน yet. โอเคไหมโอ้โหไอ้สัตว์ Bit เอ้ of ย a save or not quite. Zeus onto a judge. And they're once again going through a split. นี่จับป๊อปปี้ไทม์สวัสดีครับอุ้ยเจเจ KAï goes down as well. Jing putting on a bit of a masterclass, and now it's Forsaken's turn as well. Perhaps PRX, they copped enough of a beating there in the given by Alex that they decided to turn it back on a ไม่ดู little. ไม่ยิงดิ And ไม่ยิงที Styron, ละนัดอ่ะ easy clean up. No, โอ้ยทำไม not เป็น an ไรวะ easy clean up. เซน You would have เซน thought ออฟ it แบก should หรือเปล่า be. เนี่ยฮะ So maybe he's still in with a chance here. Not impossible, but แต่เขามีซิปโตไทยแลนด์ไหมมี Go B and ก็ go ซิปโต flat. ไทยแลนด์ก็ดูแลน้องๆ55นี่แหละครับ smoked off. It's not going to do too much. Just down to how the three actually go in for that retake. They cannot afford. Okay, what ส if he กายมันเป็น laps โค้ชใช่ไหมใช่ครับ all the way behind? มาแทนเน็ตเพราะว่าเน็ตต้องกลับบ้านครับมีธุระ I want to just see a อะไรไม่ generational รู้ crash out แต่ from จำเป็น Alex. ต้องกลับบ้าน I'm just trying to like think about what's the Jordan. avenue for him to win this round. Jordan, please. No, He what? has a family. He's got a loving They're not girlfriend. here. She's not here today. Oh, Here we go. Come on. no. This might be time. Styron. Can he do it against PRX? I fear for Alex's health. Drone's going to spot him out, Yeah. though, and that's going to make it really tough. And Styron should be aware that it has seen him. Forsaken creeping on the line. Styron with the 1v3 attempt. No, Envy was there. Oh. Okay. Crash out avoided for now. มีใครแล้วประวัติตัวเองไหมอยากทราบว่ามีที่มายังไงหรอถึงมาอยู่ในวงการอีสปอร์ตหรอไม่เคยทำเลยครับ Honestly, it's credit to Styron. It feels like น่า it's สนใจ just นะ he ทำ took ดี a มิก forward คอมเมนต์นะ angle ผ up ม by market and repositioned, but That's what you've got to do, though, in a 1v3. Yeah, no? exactly, Like, you that's have to why. try to force the 1v1s. he did it well. He did it well. อุ้ยคิริเป้า I สวย was จัดอ่ะ thinking if, could you maybe say that PRX should have peeked the angle together, but nah, like วันนั้นไอบีอยู่นะไอบีได้ดูช็อตนี้นะมันตื่นเต้นไปแล้วแนทต้องกลับบ้านไปรอคลอดลูก still good job กลั at บ the ลิ end ควิด of แล้ว the ตอน day นี้ and it continues คน forward. ละแนทนับคนละแนท Gotta love how in the spirits are still a little bit ไม่เกี่ยว light กันครับ on เพื่อน the คุณ TC ครับ cap, though. I love that they're making this competitive and interesting. You know, I think it would have been so easy for this game to just be a walkover for PRX, but there's a lot to enjoy about what we're seeing from Team Secret today. And Sylvan getting the better of Jing, who tried to go aggressive outside of A this round. Did not expect Sylvan to be in the smoke. Another A split, but this time no one to hold far front. It's just Envy towards backside with Forsaken. Yeah, Zeus keen to Hey, lead that charge ooh. once again. You've got a Ooh. wall up here from PRX. Team Secret waiting Oi, that one oi, out. oi, Something oi, oi, veryคุณว่ามือ nearly caught on the timing there by Sky. เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ลังเลเหี้ยจริงหรือปลอมไม่ทราบเลย 1 on 4. PRX though holding onto this site nicely. You've got Forsaken Oh. tucked in the corner, doing everything. Whoa Jason is so back Beautiful Oi, block Audi. for him, and a real resurgence Oi, happening now for Audi. PRX. They Jason. put together 3 in a row, 4 out of the last 5. Oh, absolutely. Definitely still perhaps a bit lackadaisical at times, but yeah, I got glimpses of like PRX EG years ago, but this time something actually catches on to the lurk. Oh And also my just reading god positions. Yeah, okay, maybe the tiles crunch flash didn't work, but you got to recognize Sylvan was in the smoke. That's why he wasn't blinded. เพิ่งสังเกต So try not เอ็ม for the โท next ที่ round จุด now. ใส่ดีไซน์ Maybe โคตร double up round this ค side. ล้ายจริง PRX คล้ายเป็นจริง has got that tour de force ripped, but แต่ตัวรู้สึกว่ามันเบากว่านะ in dealing with that. They're going to try and go a little quicker towards A, put a bit of pressure on over there and draw the rotate, and then walk their way into B. PRX have been completely bamboozled. Okay. Still though, with all this space, what does Team Secret do with it? คนรัก It's ไฟ gonna ดี take คน a ทุก bit คน of จริง time มันจะจริง for นะ that เว้ย spike to get delivered over. They've spent quite a number of considerable resources already in that fake.
What if PRX just try to force the issue here? Get some info there from Jing. Oh, Zeus as well? Thing is, yeah, they don't know exactly where Zeus is. They've got a bit of attention from him over on A, but he is still pushing his way through. Yes, he's probably going to get himself at least one, maybe two. Envy covering that off in the end, gets the trade onto Divide. So far, so good for PRX until they run into Sky, who is the hero of the moment, it would seem. Can't see anything this time around. Styron alone has a chance at another clutch, and this one, doable! Styron secures the lead for Team Secret at the end of the half. What a clutch! And just backed up enough around Boathouse to get it with a wallbang as well. A Guardian. Incredible. 3-on-1 wasn't doable, but the 2-on-1 certainly was. So Team Secret really are giving PRX a bit of a headache today. And remember, PRX have no more timeouts either. On their own in the server. You know what, 5-7 is not impossible though, but still, you have to again, just respect what Team Secret's putting out on the server today. Sky being able to hold off that one first kill, Zeus on the flank. คีย์บอร์ดมีผลกับเกมขนาดนั้นไหมครับเหมือนเมาส์ผมมาไม่ครับ Strats that they're putting together in this first half against PRX. Oh, look at that. Are pretty damn impressive. Like, this is why they've got that score. It's not just because PRX were committing some mistakes. I have to say, I think it probably gets a little bit harder for Team Secret moving on into the second half. But we'll see what PRX can put together. A couple of shakes of the head here. Alex and Wendler unable to have any impact on the rest of this game. This is when I get the most fearful about PRX, though. It's not just because of Alex, but like you can tell. Even among the team tops, right? There's a bit of tension. Talking about, certain set plays are intended to, but they need to just keep calm and cool. Keep going on. Because they definitely have what it takes. We know it's all capable, but at the same time, my Team Secret giving them a hell of a test. This is always the thing about Team Secret too. It's not fully the same roster, but they always have that one game. That one upset in every stage. And this เอาลูกพี่แนทกูออกแล้วดูเจริญแนทมันกลับบ้านอะดิมีปัญหาอะไรไม่รู้อะแบบธุระนิดหน่อยรีบกลับอะก็เลยเอาไอ้นี่มาเอาโค้ดมาสกาย Zeus initially to receive contact. Yeah, that's what you want to be seeing if you're a PRX fan moving over onto the attack. ด้วยบอกกูชอบเล่นแชมเบอร์บุก All picked up as well for Forsaken, so very solid start to this round. And this half for PRX, though, you do have that mid-crunch coming through for Team Secret. Wise, actually be able to catch that spike in transition. Multiple players looking. Envy going to swing now. He's got teammates there as well. It's just a brawl. Who hits the most shots? The answer, PRX. Got that wrap behind from Zeus, but getting the better of Forsaken is not exactly the greatest surprises here. Something is hearing all of those steps, so we'll be well prepared to take a couple of shots. Nice recalibration. PRX take their first pistol of the series. Yeah, just find some stability. ได้เล่นกี่คนแล้วนี่ใช่ไม่ตีใส่เพื่อนป้ามีแบบที่แล้ว can still, take the entire map. That tells you something as well. Either way, though, for this one, I mean, Team Secret, you don't really fault them for wanting to take that fight towards middle. They do it together as a team. เฟรมดรอปกับค้างเป็นช่วงอาจารย์ถ้าเฟรมดรอปก็พื้นที่ไดฟ์ซีใช่เกี่ยวด้วยนะถ้าไดฟ์ซีเต็มอะไรเงี้ย That from Jing, the Joman. 20 บวก 20 บวก 20 บวก 7 So needing to be a bit more aware of what else PRX คำตอบ can ได้คือ afford. 6-7 Gotta stay on their toes. Forsaken, he's got a lot of targets to shoot at there. Maybe a few too many, but info given, and so PRX are going to filter pretty quickly into the B site as a result. There's a Bulldog collected for Zeus, though. Okay. โอ้ยจะไวสไนวันนี้แป้งนะ Hold on. This could be a big round for Team Secret. Smoke's going to go down. Jing does not want to make the mistake of over-peaking this line. I think this is a very bold play for him to be sitting right here. And he needs to deliver against himself too. And that is exactly what he needed. If he had gone down for free there, it might have been round over. But now it's just Sky. He can't get it done. So PRX will survive. Scary. At what cost, though? I mean, I have to ask that question. Like, a little bit pricey, losing that many guns. At the same time, they didn't purchase that much, so we'll keep an eye on the out for the bonus for now. But this is an impressive house as well on an eco from Team Secret. They have a bit of prep. ถ้าผมใช้หูฟังที่มีไมค์ติดแล้วมันปัญหาไมค์เบาไมค์ไม่ดีบ้างผมซื้อหูฟังใหม่รุ่นอะไรดีงบแบบไม่เกิน1,000มีไหมโอ้ไม่มีครับผมว่าถ้าหูฟังโอเคแล้วผมว่าซื้อไมค์เพิ่มดีกว่าทั้งนั้นนะ Alt orbs on both sides of the map. So
just trying to build up that bank เดี๋ยวไว้29เกิดอะไรขึ้นวะ for the entirety of the second half. We'll see if they can actually bring back the comeback from a 5-7 deficit. So far so good right now. ฟังงบ20บอแก้วพลาสติก2อันแล้วก็เส้นได้1เส้น Team Secret want to peek out middle again. Well, this time they've got the weapons. See nothing in middle, and in doing so, they kind of give up that territory on A. And PRX more than happy to move on in there. Tavai is on the lurk at B and dealt with Sky. So you got problems on both sides of the map. Apparently, if you're Team Secret, plan's gone down now. ว่ะมันโทรศัพท์นี่หว่าไม่ใช่หูฟังว่ะว่ะเยอะ V dropping a shock dart there to try to slow them down. It's all about taking with the rifles as well. Easy does it for PRX. Looking a lot more comfortable now on the attack. JJaz ควางมังโวว่าซับบัวซินเจ้า brother how you doing brother Lickety split เทียตึงไหมเหรอเทียเก้าเรื่องอยู่นะอันนี้โค้ดลงเล่นแทนนะเนี่ยproperly as well. Divide not overly aggressive peak, gets it off of information. The whole team getting the site for free. Unfortunately for Team Secret, ทีละลองเทสมารีวิวหน่อย pulled off on the off angle but couldn't quite find anything. But no smiles in the PRX camp. แก้วเดี๋ยวนี้ก็เกิน20 บาทนะพี่ใช่หรอแก้วพลาสติกนะ But also you say hello base hello base what's up bro be very valuable for this whole second half now. Let's have a listen to the PRX camp. เฮ้ยฟังก่อนระวังบีสแต็กโอ้โหบีแท็บออกบีแท็บเกดเอาเจLet me John. Yeah, chill. We're going to smoke city, boys. Let me John, guys. Wall. Close. Fucking me there. Take out someone, Jason. Wait, let me close. Pretty routine so far on the anti-eco. เจ็บฝั่งเลยหมดแม็กเพื่อน 9-7, and it seems like, similar to Summit, the danger has kind of passed here for PRX. They were in an awkward spot at one point, but now building up that lead, looking for the 2-0. Oh my god. Yeah, they just have to do it for a while. Get your heart rate going as a PRX fan. Yeah, why not? แต่ว่าอ่านขาดอยู่นะรู้ว่าแชมเปี้ยนแล้วก็สู้แบบสู้ชิวอะ bit of utility, marking the flanks. How many bullets? See, I could have passed it like that as well, but then people get mad at me if I said that. มึงกินนัดเพื่อนเย้ย Well, next round up, and Team Secret to a more defensive setup, especially. จะดูยุโรปไหมวันนี้มียุโรปนะครับแต่ว่าจิจูอาจจะไม่ได้ดูขอไปทำวีซ่าก่อนได้ไหม Clearing out B main แต่ as BBL well. ไม่น่ามันอยู่นะ Different approach. ถ้าสมมติแปซิฟิกจบเร็วเดี๋ยวฉันจะไม่รีบทำแล้วก็หวังว่ามาทันยุโรปนะโอเคไหม Yeah, just taking up space where Team Secret aren't. So จะต้องไปแบบว่าคุยกับโตด้วยนิดหน่อย bottom middle if they so choose. Mid to B. Droning out as well is good. Yeah, looking like a good option right here. Zeus has given away that he's got an op in hand. ถ้าฝนตกไหมตกจนหยุดตกแล้ว Try and hunt him down. Where are you going to go here as Zeus? The dimensional drift surely going to be popped, and there is just nowhere for Zeus to hide apart from maybe back in boat shed. He's stuck behind the way. He's picked up Jing. Hold on a minute. This might still be doable. That's a clone that's gone forward. Zeus flashed out now. How's he alive for so long? I don't know, but it doesn't matter. PRX have obliterated Team Secret. Zeus did everything he possibly could in his power to survive. But it was a good point. 10-7. PRX up flexing their muscles. We need a coach spin timeout now. I mean, he hasn't used them yet, but dude, I'm laughing because I've never seen this before. A Neon running away from the Reckoning wave, all to get contained inside a boathouse. And he's just like running for dear life to get away from that thing. Doesn't want to get nearsighted. BBL is เป็นมันแน่อยากดูคนต่อยกันนะใครเจทำไอเดียทันอ่ะจะน่าทันนะหวังว่าต้องทันนะครับไม่ทันก็ต้องทันอ่ะทำวีซ่าตอนเนี้ย Yeah, I mean, like I said on Summit, I think it's going to be a tough pill to swallow to be going down in this series as Team Secret. You might feel, obviously, in spite of the จริงคนดูสลามายก็ถ้าวันนี้จบเร็วก็เดี๋ยวรีบไปทำโอเคไหมรีบไปทำแล้วเดี๋ยวรีบมาคีในไบโอเชเวอร์ยับโรโซกูดโรไข่กูมิ่งเบอร์ควังดังโบYou should try, bro. There's definitely some credit to be given to Team Secret for that, but unfortunately, if we persist with how things have been going here in this second half, scoreline's still going to read 2-0, and that's all anyone's going to really remember.
Yeah, a little bit. I feel like this one comes down to a 3 bit แม of ตช์ the 2 เก calling ม for both sides because ไม่กูว่าแบบ a แบ bit บ of คู่ prep ต่อไป work อ่ะ too, perhaps. อันนี้ไม่น่าไหม Paper Rex just immediately ชิปทูเวียดนามไหมแดมไอ้ก็ได้อัพเต็ม adapt เหรอ to the different setups that Team Secret were throwing at them. ฝรั่ง Some เรีย of ก these ทีม big แล้วว่า plays 4 all บอย they เชี were ย avoided just by going a split. อันนี้ก็3 แมตช์บอ And then when Team Secret แต่ started ฝ to play รั่ a ง bit แม่ง more ล้อ defensive เอา and เรื่องอยู่ passive, เมื่อวาน people กูไม่ได้งาน recognize อยู่ immediately the B main presence. ดาราวีซ่าไปไหน They're ไป keeping เกาหลี that ครับ information in the back of their minds. รีวิวห้องมาก And as สิ they เหร go อ back ห้อง through ผม a มัน clear ไม่ out มี B รายละเอียดเล็ก split เกินอ่ะ on middle as well. They drone initially. They pushed Zeus off of his line. Like that's Paper X at their best. 2-0 ฟนาติชนะไหม Starting แพ้ things ให้ off กับ for คู now, โร though. เฮียเลจัดอ่ะเมื่อคืนอ่ะ It's a little bit slow and tentative to begin with, recognizing the timeout from อุ้ย Team เอาดิครับ Secret. So กูจะไปทำพิซซ่ากูไม่ได้ไปทำพิซซ่าครับกูไปสมัครวีซ่าครับ clear out some forward space, especially towards A main. Just jiggle for now. กล้าสวัสดีครับผม What's up bro อุ้ยอ้ำเบอ Sylvan not feeling too comfortable at the moment, so Kelly is there to just try and help him get back out. And that confirms information as well, right? So you know there are at least maybe a couple of players out towards A, maybe bringing some rotations over, sending their presence there. So teams, I mean, Paper Rex will corral back towards B now. Plenty of time on the clock here for Paper X. Forsaken's คู่ been ต่อ given ไป a มีหมว lot ก of เอฟเอ room ไหม to work นิด with นึง here in middle. He is gonna be ถ้า a ได้ real ก็ X factor against จี this ชนะดีกว่า opponent. Nice wall up that cuts off both the chokes back into the site here, and Paper X are going to start to make their way forward. Oh, for a second. แล้วคือสัญชาติเดียวครับสัญชาติไทยอ่ะพาสปอร์ตโอ้โห And he's surely เฮ้ยมึงเดินเปิด picking มี up that กลัวอะไรเลย kill ติง on เว้ย this guy if it doesn't go the way of something first. Trip does get opened on up, and some shots through from Sky, but in the end, Envy straight back on in. And again, well, Forsaken doesn't actually really come into play there. It was always going to be a factor had it been required, but it just feels a little bit too easy at the moment for Paper X. They're trying to waltz their way into sight. เฮ้ยเดมูนเวลคัมแบ็คครับซับ3 เดือนครับเดมูน เฮ้ย6 เดือนครับผมนัดมูนะครับ rounds that Paper X have been having here in the second half. I can't lie, yeah. จัสผมกลับจำมาแล้ว It's เวลคัมแบ็คเบอร์ oh, Silva's gonna give it a go. from someone จัดสมมุติว่าเจสันออกจาก PRX จะมีคนมาขอซื้อตัวเยอะมากประก Gets ว่า away เงิน with เย a อะ bit more แน่ damage still at the end of ว่า the จริงไม่ day. น่าเหลือ But it still แต่พาสปอร์ตอินเดียมันไม่ใช่พาสปอร์ตอินเดียมันแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Paper Rex when they're playing คือกูมี with พาสปอร์ตไทย this แต่ว่า level of มันมีแบบว่าบัตร momentum เขาเรียกว่าอะไร and ไม่ใช่ how they're มัน quickly able to recognize what ฟา your ส plays แบบว่า are, ไอ้นี่แล้วกัน swapping up their strats and executes. It's บัตร difficult to ฟาส slow พาร์ them ตอ่ะ down. เออ I mean, look at this kill through the smoke against Sky. They recognize off of that trip, which immediately gets broken, by the way, and that's how the hive mind works. They know that the Cypher's going to be lurking somewhere close by. แล้ว trying เงี้ย to เฟซ hunt หมด for โอกาส that ไปแชม kill, เปี้ยนอย่างกับพี่ especially ยังครับ after นโม Siren's recon falls through on the site too. So just sniping one through, unfortunately, even with the setups and ไม่แบบบัตร multiple ฟาส layers พาร์ต of แบบไป defenses that อินเดีย Team แบบไม่ต้องขอ Secret วีซ่า have, อะไรเงี้ย PRX just come in, cutting through all of that like a knife เหมือน through กิน butter. การ์ดคล้ายๆกันนะแต่แบบของอินเดีย Timeouts here, you can tell the pressure's really on for Team Secret now. 6 in a row coming through from Paper X in the second half. แต่เป็นลูกครึ่งใช่ไหมลูกครึ่งถั่ว It just kind of feels like they've flipped the switch. It was really quite tough going on map 1 and in แต่จำได้ว่าเจสันอยู่ไทย ตอนนั้นนานแล้ว anything เจ but สันอะ now. แบบเล่นพับจีเล่นอะไรนู่นนี่นั่นอะ Paper X is truly just a whole มีคีย์บอร์ดแนะนำไหมคีย์บอร์ดเอ็มโชสครับ applaud the effort. นักสกัดไม่ช่วยไปทำหรอมันถึงอะไรครับพิซซ่าหรอ คือจะต้องทำไอ้นี่ก่อนเองไงทำพาสปอร์ตก่อนพาสปอร์ตจะหมด We'll see ครับ what the second timeout can afford, though. I mean, กลับไปเที่ยวหรอ ก็มีนะถ้าเที่ยวอ่ะแต่อยู่ไม่เอาอ่ะ I don't know. เดี๋ยว if ต้อง they're เปลี่ยน gonna ว่ะ get aggressive. ต้องเปลี่ยนชื่อจะใช้ตัวเอ็มโชเดี๋ยว They've tried in with Zeus on an op towards B main, but even ถั่ว that ลูก gets ครึ่ง shut ถั่ว down. At least they ไป have หากิน 4 ถั่วก่อน ults หิ to ว work จัดไป off ดู of. จิมเวิร์กเพราะมีอะไรบูเวล So putting themselves into positions where those could come in handy. Maybe a Hunter's Fury. Ooh. โอ้ Okay. Good opener from Zeus onto something. No trade to be had there for Devi as the cage just กี่คะแนนเต็ม10ตัวที่จะใช้หรอจะชอบนะ a big fight outside A main as well. This Yeah, round Suna not A, quite Suna B เลยว่ะ going to plan for Paper X. They've taken fights on both ไม่อยาก sides ให้ of ยื the น map ละ and lost both ยืนแล้ว of ได้ them. พื้นที่เยอะ So เกิน need one of those classic 3v5 recoveries. from someone W pretty weapon best flick in the world that my dad bro my dad flick here bro Oh, Ui, mới đồn. Silvan My dad play avoiding it Valorant, bro. nicely. Still under a bit of pressure here, and you've kind of still got Devi lurking over towards B main as well. Hoping Oi, Kilian. maybe that those two that Oi. were working their way into A could get something done. It's not to be this time around, so that'll almost certainly be around for Team Secret. Love it.
B main crunch, you have the cage for additional เมา cover. ส์มีสายไม่มี Zeus สายไหน gets ดีกว่า out, and then also the A main เดี๋ยวนี้ fight ไม่มีสายดีกว่า to Sylvan with the flashes, KAI's to support. ขึ้นอยู่กับแบรนด์ขึ้นอยู่กับ And you รุ่ can นด้วย see PaperX just kind of takes an extra second around the choke of A main, and that's because they're afraid of the trip that tends to get set there. Sky actually has Six maybe Master the ball 7 แชมป์ knowledge โอ้โห to เยอะ set a shallower trip than usual, which can sometimes catch PaperX off guard. So แต่เอฟเขาต้องเชียร์ทีม bit ไร of คู่ต่อ conditioning ไปต้อง off เชียร์ this front as global well ครับน้อง keeps เปา Team Secret in the game, and it feels as though like this is what they need to continue doing. Getting a bit more proactive, get some forward space, ต้องเชียร์ global ว่ะคู่ต่อไปอ่ะ take some of these aim duels away from the PaperX players, right? Get them to slow things down a ขึ้นมา bit. ตรงใจ Spotify เลยครับ But at โน the มุ same เหมือนจะ time, ไม่อยู่นะ like, this has just been one round. So I would love to see ก็ไม่แปลก more, เชียร์ like, GE คนหนึงเดียว combinations ไอสัต of ว์เอ้ย utility and different ways คำมันต้อง to เชียร์ approach some of GE these เนี่ย early fights if Team แต่ Secret ถ้า are to GE take ช them. นะแต้ม Kinda แช like มป์แม่ง what ก็ they นำเรา just อีก did. อีดอก Separate line, camera for an angle. Flashes to hold the off angle and alongside it มันจะ one-way ไม่อยู่นะ smoke as well. ไม่มีเลยวะ We can Respawn boys. ไม่มี And แล้ว then still maybe having some ลบไปแล้ว additional เหรอ layers to be able to figure out the next steps if PaperX were to take the rounds a เฮ้ยผม little ลบไป bit แล้วว่ะ slower. แต่ผม PaperX ต้องไป have เอามา outputs of เอา their เอากลับ own มา too. ให้อ่ะ Spotify อ่ะ You always want to watch out for that. Team Secret, a full kit. ไหนวะจ้าลบไปแล้วติ๊ก Holding what looks But to be a then I'll pretty come nice ahead. paranoia here, potentially. Zeus gonna need some help getting back on out. Decides to stick around. He's got that rifle in hand, wants to take the fight. There's the paranoia that sends PaperX scurrying back away. And perhaps in towards mid or A short too. Device pretty progressed though. มันมีแลกแต้มขอไปกูจำได้ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนมันไม่โดนเนี่ยมันไม่โดนสไตล์ไงสัตว์ from ไอซีฮินายาถั่วน้ำว่าจาสคือถั่วตัวน้อยที่มีจังหวะดนตรีในหัวใจแต่กลับโดนเหล่าถั่วผู้ใหญ่ในเมืองฮอตวิวมองว่าเป็นถั่วนอกกรอบเทข้อเขาลงไหลในเพลงแจ๊สเพราะว่าเมื่อกี้หนูบุกกับตัวเหล่าถั่วไปถั่วจอมเก่าตัวนี้คือใช้จังหวะแจ๊สอันเปี่ยมเสน่ห์เข้า You can tell สู้ that there's not really a commitment, so those เฮ้ยมึงเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ transition across. Something here with a crucial fight onto Styron. It'll be Jing maybe. Spike เห็น in หัวปะ hand, have to try and push their way forward. Sky is in amongst all of these cages. Unknown dealt with by something. Main Resistance coming across main from Styron. Still a 3-on-3 though. เดอะไว And ล็อก Plant ไว้อยู่ going down inside the smoke. Team Secret have avenues back in for this retake. Envy in behind KAI's though. Makes it look a little bit easier here. And that's a good shot from Divide. Could double down. Doesn't quite. โอเค 12 on the board for ดู PaperX. Spider-Man And now ยังเลย getting very close to closing this series out. ไอ้จัดตอนมึงเล่นมึงกินโหดๆแบบไอ้ซุดได้ไหมกูก็ทุกวันปะวะเพื่อน Points ฮะ now. ไม่ใช่หรอ And you have คน to เขา feel มี for แฟนยังไง Team จะได้ Secret. I มี don't แฟน feel เหรอ like they did anything wrong here. บูเวล Sky เราต้อง Park ไอ้นี่ couldn't แล้ว get เว้ย the shot because as soon as cages fall, like you just see that เขาเรียกว่าไง many targets. A bit of support from Styron. He does play it back safer, which is not the wrong call. รอบหน้าออกงานอะ Just that much sharper, that much quicker. ต้องแบบ As soon as ทำความ the รู้ cages จักเยอะ fall, หน่อย they ว่ะ find their shots. They swarm the site, and of course an extra layer of อยากได้ flank กีตาร์ไฟ on ฟ้า Envy as well. แต่ขี้เกียจฝึก Now เราทำไงน้องเปา maybe just a full set execute into A. เนี่ยนับปุ้นมาดิครั I บ don't think Team Secret has seen this yet. No, but they do have a cam that might be able to spot จ it บไม่ออก out ว่าจบว่ะ early. โอ้โห Not gonna จบแล้วไอ้ happen. เหี้ย Sky's just dead to ป่ะ Forsaken. That's going to be problems as the wall goes up and PaperX are now going to be happy to filter their way into A. Rotate will come through for Team Secret, but it's going to take them some time. And in that meanwhile, Jing โอเค gives up his life to the spam. A plant will go down. Paranoia forward. Doesn't really provide a lot of CC. space here. โดนนั่นน่ะโอ้ยวิไม่ควรโดนสแปมอ่ะเพื่อน ว้าว ขอโทษมึงหัวจัด Envy's โอ้ 4K Envy stolen by something, but it won't matter. It is PaperX that take the day 13-8 in แด map มเบอ number ร์ 2. เข้ามาทำซีโร่ A solid effort, it has to be said, from Team Secret, but it was always going to be tough to go up เป็นไป against ได้ the บอก likes of เชล PaperX, ว่ะ particularly with a รวม sub. ไทย So เจ they เงิ get น some กับ credit แพ for ท it, ได้ตาม but ที่ end ส of ม the หวัง day, เดี๋ยวมาลงที่ scoreline 300 3-2. โอ้ยขอบคุณครับใครเจครับ A rough one. ขอบคุณครับผม Damn good W effort. In that second half of Ascent, though, PaperX just runs away with it. NT Although there was Secret. some crash outs from the team. แชทเพื่อใครไม่รู้นะครับซีเคทเขา Just has an agenda against his เล่นกับโค้ชนะครับ team. หน้าอย่าไอ้นี่นะ So มัน dark. ตัวมันไม่ครบ Immediately switched ตัวมันไม่ on. ครบตัวมันไม่ครบ Gets all the มัน flames. เล่นกับโค้ช And on
on this second half as well. Still the what VGN Neon HE ตัวนี้ดีเหรอ with the calls, a bit of respect between the two ไฮไลท์อะไรวะ and NV Sky as well as the sub. It's ทำไมมึงมองว่าจินจีต้องแพ้มึงอยากให้สกอร์ GEC 1แล้วหน่องชิมจินจี F32 หรอ ก็เอาซีดเพย์ออฟอะซิโร่ But it was a good enough game, and I think at the end of the day, that's what matters here. NTTS จริง NTTS หน่อยเร็ว Now locks them in for a top 4. ว้าวขอบคุณ15กิฟต์ตามขาโมจิอุ้ยตกใจเฮียเป็นใครวะสาเขากล้องขอบคุณขาโมจิ โมจิบแซด78แฮสกิฟเต็ด15ซับทูวิวเวอร์ โอ้ยใครได้กิฟต์ซับจากเพื่อนอย่าลืมขอบคุณเพื่อนด้วยนะเซียมโมจิครับขอบคุณครับ That's what's expected of them. W's Number 1. So we'll see how they go. But now down to Jen on the stage for an interview. คุณเกินเป็นไปเลยการันตีเพย์ออฟยังก็น่าการันตีแล้วนะเอาสัมภาษณ์ไหมมาแปลสัมภาษณ์ก่อนมา 업적을 달성했습니다. 페이퍼렉스의 포세이큰 선수 만나보도록 할게요. 승리 축하드립니다. GG's for taken. PRX เที่ยทรงใหม่มันเท่ดีว่ะมันเหมือนโอป้าเกาหลีเลยวะ 모든 요원을 기용하게 됐습니다. 도대체 이 팀과 알렉스 감독님은 어떻게 설득한 건지부터 들어보고 싶네요. GG's for taken with this gecko play. Mission complete. All 29 agents, first one in VCT's history. How did you convince the team and how did you convince Alex? I mean, I thought I can't complete this mission honestly, but then after like โจด้วย we saw that ไอ้ขโมย รอมไอซีอินายาเรื่องราวป่วนๆในสมรภูมิ VALORANT เกิดขึ้นเมื่อจัดสตรีมเมอร์ maybe I can complete my mission. We just play for fun and try, and it works. Okay, so they all said yes. It's now or never. Yes, but they still hate me playing Gecko though because of the ulti. I always detain teammate. Yeah. But whatever, I complete my mission, you know. Okay. การรู้สึกไงบ้างเล่นครบทุกตัวแล้วก็รู้สึกดีครับแบบว่าไปคุยกับโค้ชทุกคนมาว่าตอนนี้เป็นโอกาสดีที่สุดในการ해서 이렇게 개코를 좀 꺼낼 수 있게 됐다고 하는데 오늘 좀 그 궁으로 팀원들을 자체 구속시켰기 때문에 뭐 조금 마음에 걸리기는 하지만 그래도 업적을 달성했으니 참 기쁘다고 얘기를 합니다. 말씀해주신 것처럼 좀 팀원들이 그 자체 구속을 당했는데 이 부분에 대해서는 이제 개코를 영영 못 보는 걸까요? อันนี้คือหนีกล้องนี่คือหนีใครมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย You detained your own team and that was one of the reasons Alex did not allow you to play this agent. Now that you detained them, is it like once is enough? Bye Gecko. I mean that's like my mission also. I was about to detain only Jing. Okay. But then I see like 3 people, so it's like my opportunity to detain them, you know. So yeah. ไอ้เหี้ยตั้งใจ Yeah. ไอ้เหี้ยตั้งใจ Were they aware of this mission? They weren't. I think they were not. Okay, but they were cool with it. ไอ้เหี้ย 그 개인적으로 ก็ 하고 싶었던 คุณเล่นเกโคแล้วคุณอันติจับเพื่อนได้นี่คือเป้าหมายของคุณในการเล่นเกโคในวันนี้ใช่ครับมันเป็นเป้าหมายที่ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ทำมันสำเร็จคือจริงๆแล้วผมจะสตันแค่น้องจริงนะครับแต่พอผมหันมาแล้วเจอ3คนพอดีผมก็เอา3คนเลยครับใช่เหรอวะแชทคอมซัมเมมเบอร์ครับ At Wonderon Waynick Damrong Sak has become a member. วันนู้รันวันนี้ขอบคุณครับผมยินดีต้อนรับสู่โรติกันครับ Let's talk about the comp on the summit because like besides your Gecko everything was just kind of crazy. We see Envy on the Harvard, Davai on the Teho, and something is on the Viper fragging. What the heck was going on? I mean, I guess all the players also want to be complete their mission, you know. So we let them try like whatever they want to choose. Because I want to play Gecko and something want to play Viper, so we just like fill it up, you know. Okay. 그냥 뭐 본인은 개코를 하게 ก็วันนี้2แมตช์บอกเลยว่าโลแต่ละคนคือแปลกตามากซัมติงเล่นไวเปอร์มีเตโฮแบบเพราะอะไรก็ให้ผมนาวนะทุกคนก็อยากมีสถิติใหม่ๆของตัวเองนะผมแล้วก็อยากเล่นในสิ่งที่ตัวเองอยากเล่นแบบผมอยากเล่นเกโคซัมติงอยากเล่นไวเปอร์นะครับWe have playoffs approaching in the future. What are your plans or schedules for Alex's laboratory? Like I mean experimenting for the what playoff?
experimenting for the playoff? Yeah. I mean, it could be fun if I can มือใครวะ Gecko again. เท็กเจอร์เหรอ But I know maybe it's not gonna be happening. But I think yeah, for playoff, maybe we will try our best. I think we just treat the same as we play in group stage. We try to have fun, bring back our identity and stuff. Because no matter what, we are the champions, so we just gonna focus on that and try our best in playoff also. Yeah. Do you think you guys will slowly start to narrow things down? You know, the comps and the strats maybe, or still experiment as much? I mean, I think about strats or agent stuff, maybe we will try to experiment a lot and see what's fit us for champion later. For our system and stuff, we try a lot of new things as well. So yeah, hopefully we will be ready. 일단은 ก็ 플레이오프에서는 อยากรู้ว่าเราจะแบบว่าเตรียมตัวหรือลองอะไรแปลกๆสำหรับในเพย์ออฟต่อไหม 달라지는 거 없이 ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับลองอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆแล้วก็ 보고 싶다고 얘기를 합니다. ที่แน่ๆคือตอนนี้เราได้ไปแชมเปี้ยนอยู่แล้วนะครับ 그래서 점차 เราก็เลยเอาช่วงเวลานี้ 실현할 것 같냐고 얘기를 했더니 ค้นหาตัวเองกันมากขึ้นแล้วก็ 챔피언스를 위해서 더 많은 กลับมาเป็นในร่างเดิมของเรานะครับในเป็นเล็กที่ทุกคนรู้จักนะครับผมก็ยังไงก็เต็มที่อยู่แล้วครับเพย์ออฟแต่ว่านั่นแหละโฟกัสเราก็คือแบบว่าลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ดึงตัวตนของเรากลับมาให้ได้ครับผม Forsaken has จะมาดู completed เอ็มเบเนต Valorant เรียกช่างคอนเทน when ต์เป็น he ที่วิมา loads up the game แก in ทำ the เท็กเจอร์ credit ทั้งคลิป scroll แต่เท็กเจอร์ because น่ารัก he's จริง done ใน it คอนเทนต์น่ะ all. He's done it and he said that he was on that mission. ใครชนะเป็นไปเลยครับจบคู่แรกเฮ้ยน่ารักกอดกันด้วย W ว่าไอ้ยังน่ารักจัด Oh, that's so wholesome. Yeah, I mean, look, you can't blame him. He wants W's. to get all the agents on the board, and let the rest of the boys experiment, try some new agents there. คู่ต่อไป Overall, Summit, on a set, I think ใคร once เขาแพ้กันครับผมครับดูสิครับเปิดลิงก์เอามาบ้านน้ำเดี๋ยวเจอกันคู่สองนะบ้านน้ำคู่ต่อไป global จริงๆกว่าเดือดกว่า3 แมปใช่ว่าไง3ไอ้นี่แน่เลย3 แมปแน่นอนเลยว่ะไหนลิงก์ขอลิงก์ใหม่ได้ไหมอ่ะไหนวะลิงก์อะไรอ่ะลิงก์อะไรอ่ะไหนวะอ๋อนี่ New Bundle Mobile VT นี่ออนกูมองไม่ไอ้ถ้าราคามันใกล้กันมันคือคล้ายๆกันแต่นั้นถูกกว่าเหรอเอาดีเพิ่งรู้นะเป็นไปเล็กเป็นไงเป็นไปเล็กชนะครับ2-0ครับเฮ้ยสกิน Valorant Mobile Chat เฮ้ยอุ้ยมันได้ฟิลอะไรโซสไตล์ป่ะมันโซสไตล์ไปเลยอ่ะเนี่ยใช่ไหมมันมีคืออะไรวะมีคือพัดเหรออุ้ยโอ้โหDC คุณ never ไม่สวยนะยี่ปองไม่สวยนะมึงอุ้ยเอาดิเฮ้ยมึงจริงคือมึงเหมือนอะไรไอ้เหี้ยมันไอ้เนี่ยมันอะไรไอ้โอ้ shit เฮียวิญญาณมันลอยออกจากตัว
อุ้ยเฮียเท่ว่ะเอาเสียงคุ้นหรอเสียงเหมือนไม่สุดคือสไปเดอร์แมนโดนชกถอดจิตใช่เหมือนนั้นน่ะไอดร.สเตนอะที่ชกถอดจิตอะ think of it as much แล้วปีซีล่ะไม่มีแบบนี้บ้างอ่ะโอ้โหเอ้ยไอ้เหี้ยทำไมมึงเป็นแผลวะตรงมืออ่ะมึงไปต่อยใครมาเนี่ยฮะ we're gonna play as a team and also like I don't really look at like what team we're playing ปิมมี่ใช้หูฟังซาวการ์ดรุ่นแรกครับทราบไหมไม่ทราบเลยครับ it doesn't really In the eye of Agamotto Filipino พี่โหตัวชุดช้อยสวัสดีครับ play them the same as like any other team ต่อยกับคนไม่ได้เธอทำไมมึงเป็นแผลเนี่ย I wanted to ask you what do you think about some of the Filipino players that are playing in Pacific now? You know, we've got Harvey, we've got Kelly S, a lot of the guys coming up from ปล่อยเพื่อนตอนวิ่งไปแจกไอ้สัตว์เอ้ย this year have been doing quite well for themselves. So โอ้ยเฮียน่ากลัวเกินไอ้ยังมึงส่งอะไรแมงมุมมันเฮียคนน่ากลัวมึงเปิดสตรีมนะบางคนไม่กลัวแมงมุมนะมึง honestly I'm very เฮี happy ยกูยังกลัวเลยเนี่ยยี่รูปอะพุงนี่จิ้มกินล่างทองรูปนี้เปิดไปแล้วดิ all of them are like really great players like even since before Shadow Fight X Valorant times when we used to play in the Challengers PH I think for me looking at like the talent กูกลัวถั่วแปลงไหม more talent I think one person to look out for is White เปิดวนมาคู่สอนกัน he's still like 17 he's still yet to turn 18 and he's probably gonna join soon in this league so I'm very excited about that Yeah, that's คู่ต่อไป GE VN GENG He's like you have to watch out for this player. So yeah, กูว่าชอบบิดเปิดดูสกอร์เหรอสกอร์กูบอกเป็นเมื่อซิโร่นะสกอร์แชมเปี้ยนพอยต์เหรอหรือว่าตารางวะไหนวะ maybe if I'm still in my prime I mean so far looking at like the new prodigies they've been like playing so great so พี่ว่าเบบี้เบย์โหดไหมก็โหดอยู่นะ Go for texture ครับmaybe like 27 28 คือก็อยากเชียร์จินจีนะแต่ว่าต้องเชียร์โกโบว่ะ the kids. Okay, but I wanted to ask about the ตารางไม่ใช่คะแนนตาราง You know, we went into Summit and sure there was a lot of fun with all these experimental comps. Then we go over to Ascent. ว่าต่อยเจสันต่อยอันตีโดนเพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ย Start hearing some death slams on the side นี่ of Alex. คือถ้าสมมุติใช่ไหม You guys need เจน to จี like ชนะ maneuver around wherein on Ascent you guys were like, okay, let's just. ใช่ป่ะมันก็จะเป็น 40 อันนี้ก็จะเป็น 2-2 I mean props to them we ซึ่ง couldn't really adjust well they played kind of different Global เหลือเจอใคร they just went like full เหลือเจอเซต้า like ใช่ไหม and ใครชนะก็ช่างได้ซีดบนหัว เราก็จะไม่ได้ซีด 1-2 แน่นอน our attack side เก็ต that's ป่ะ when we had to control the pace and everything so kind of went to our favor เพราะเราแพ้ทั้งเซต้าแพ้ทั้งทั้งโกลบอล so yeah I mean it worked out well for us in the end And final question สมมุติ for you. Forsaken mentioned in an interview that like he wanted to อันนี้เป็น 3-2 ใช่ป่ะสมมุตินะ 3-2 ชนะเซต้าอันนี้เป็น 2-2 เราเหลือจินจีกับ RQ sorry what Do you think that he's imparted wisdom to you? Have you learned anything from Jason? I mean yeah 3-2 เท่ากันก็แพ้โกลบอลอยู่ดี he is probably the most creative person I've met in Valorant like he's the way he thinks and everything is like ไม่มันจะเป็นแบบว่า global 3-2 ใช่ไหม global ชนะ he's very unique and สมมุติ global ชนะเซต้าแพ้จินจีนะ 3-2 And I don't think เราชนะจินจีเราชนะ RQ 3-2 เราแพ้มัน head to head He's a very unique player for sure. Invi, thank you แล้ว so ก็ much อยู่ใต้ for ตีนมัน your time and congratulations. นอกจากว่า Good luck on your future เซต้า matches. ชนะ You can leave the headset right here. Bye bye. Thank you so หนองชิม much. All right, we have แล้วก็เป็น three way tie Another match MVP. I think this is his third. 3-2 ด้วยกัน ก็วัดแบบดิฟซึ่งแบบดิฟแล้วก็ต้องรอดูว่าเราทำได้ดีหรือเปล่า I mean, we all know how great something is, right? He's an incredibly storied and well-respected player, but it feels like here in stage 2, he's just heating up. วัดแบบ three way tie อ่ะ The most impressive thing of all is he said, I want to play Viper.
I want to play. โนเวย์หนองชิไม่น่าแพ้เซต้าแล้วก็ไม่น่าแพ้ RQ ด้วย But I want to just tap the wall button on my keyboard and stand there the whole game. So แล้วถ้าหนองชิม3-2เหมือนกัน Viper gameplay look very entertaining. So good on him. ชื่อเวทายเหมือนเดิมก็ดูแบบดิฟครับคือถ้าสมมติเสมอ3ทีมขึ้นไปดูแบบดิฟก็คือเนี่ยไอ้6 -2 บวก 4 5 -2 บวก 3 4 -3 บวก 1 3 -5 -2 ติดลบแบบดิฟอันนี้-1 -5 He does take over and on an agent like this, right? I do want to see more interesting plays coming up, and maybe our next match between Gen G and GE ว่าจะพิมพ์ทารอนไอ้ป๋องไอ้สัตว์ We have, of course, global esports who นี่แหละมันดูแบบดิฟได้ทุกคน another form right now. They have been experiencing ซึ่งแบบดิฟเราก็นะแบบดิฟเสร็จดูเราดิฟต่อโอ้โห-2อีดอก We're hoping that they can match right back versus Gen G. Yeah, I mean, this is a banger clashing at the top of Group Alpha there. Global Esports at a 2-1. We've เอาเรื่องอยู่ very, very good Valorant over here in Stage 2. They made those changes. Platoon now taking over as the head coach, and we see how that stylistic, ประมาณนี้ตอนนี้ how the stylistic differences begin to show. แพ้ซี่เราแพ้อยู่ไหนเขาทำไม่ทำมันสิ In the first 2 games, they look แล้วปล่อย fantastic. เจนจีไปเหรอ เราก็บอลหลงชิปเป็น3-2เหรอ Group stage in a little bit more precarious of a place. They want to get away เย้ย today, get it back on track. Yeah, the first 5 maps were fantastic. You really น่ากลัวอยู่นะ couldn't fault Global Esports. It's probably the best we've ever seen them play, and I think a lot of that ขอไปหาอะไรกินได้ไหมแชทเดี๋ยวมาได้ปะ fantastic. 100% in the ที่บ้านเนี่ยจะแข่งอยู่ไหมถึงปีหน้าพี่บ้านมันทำอย่างอื่นแล้วมั้ง You love to see it. He's the only one we got, so you're real. You always, I'm always suggesting, guys, can we do an autumn highlight? And Morgan's like, another one? We can't do it every week, man. I'm like, nah. แค่ไม่ใช่ไปหาอะไรกินยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย กูข้าวเนี่ย Although, to be fair, Global Esports do get it done by committee. They're very well. ถ้าบอกไม่ได้มึงจะยอมไหมไปกินเลยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง has added a new dimension to Global เอาไปซื้อของกินมากลับมาจบแล้วเหรอจบแล้วฟังซุนครับพี่ฟอก หนีไปทำพิซซ่า ถ้าชนะในเพลย์ได้แต้มมันไม่ได้ครับ Yeah, absolutely. But you know what? เราอดซี1แน่ๆมีซี2ถึง4ซี1-2มันดีอะดิ Because Gen 3 4 5 6 ต่างกัน 1-2 ดีสุด 3-4 ปานกลาง 5-6 แย่สุด And this is looking like a much better, much revamped Gen. 1-2 คือ pay off Something has just clicked for them, honestly, with this roster. Like Athena being added in has just added ไอ้เหี้ยมันหล่อวะ tangible kind of vibe check to the team that seems to have been bringing up the mood. Everyone สั่งมาดีกินพวกข้าวก็ลงไปเอาดูก่อนว่ามีอะไรกินไหมจะได้ไม่เสียตังค์อะ I think Rascal has stepped well into that rookie ดูด role กาแฟไงอ่ะกาแฟก็น่าสนใจอยู่นะ putting up crazy numbers on the neon, and as such, you see them. อะไรกูหล่ออร่อยอยู่แล้วเอาเข้าไปสัตว์ game, and they will secure Batman was a right. seed Damn. into the playoffs, I believe, which is not something that you would เอ็ก have ดอกสั่ง expected แก๊ปได้ไหม coming คือ into อะไร the อ่ะ season. Absolutely หล่อไม่เท่า not. จันหล่อ I จริง think อุ้ย with the changes, the มัน role เถอะก็ simplifications, this team looks อยากดู fantastic. เกมผีอีกเหรอ Whoever would เดี๋ยวไป have หามาให้ guessed มีอะไร they น่า could เล่น have ไหม topped the groups? Because it certainly wasn't me. Well, somebody did. My real hot take is Gen G is going to win their That's not group. much better. That's ชับบินนินจาฮอตเทค Ah. เจนจีวิววินนะกูบอก Gen G need to lose today. They need to lose today. Big can แซนด์วิชไข่ของเกาหลีอ่ะไม่เคยลองอ่ะ But you know what? It's looking คัน like หล่อ Gen จัด G สูงด้วยชอบ will ขาอุ้ย indeed do that. เดี๋ยวมา They're looking so good right now. เดี๋ยวมานะแชทโอเคป่ะขอไปหาอะไรกินแป๊บนึงนะเดี๋ยวมานะ I เดี๋ยวมา When this guy ใช่ไหม took over the neon, เปิดโหวตให้แล้ว it was fine. ขอ That's แป๊บ how I นึง would have categorized it. เดี๋ยวมานะจ๊ะ To this stage 2, อย่าดื้อกันนะจ๊ะ he's looking like a demon. He's looking like Dambi out there in his prime. I feel like on this map of Summit in particular, he just can't stop. If he keeps up this all-star level duelist performance, it's gonna feel impossible for Gen G to lose. I mean, we touched on it on the desk previously. Head-to-head with Danby, he completely diffed him in first kills, first deaths, as well as in head-to-head duels on a Neon matchup against the very best, famous Neon in Pacific. Ash completely outdid him, and on this map in particular, I mean, that clutch was just perfection. You can see that Texture and Karon have been encouraging him to take the entry role, take the duelist role. He's really taken it in his stride as previously a flex player who's played Enit, he's played controller, and particularly on that game of Summit against RRQ, he won them that map. He dropped 30 plus. I really believe RRQ would have 2-0'd them if Ash didn't take over that game. No, absolutely. And you kind of wonder where he's been hiding this in a way. I say hiding because he wasn't really hiding it. I mean, you look at his most played agent and it is the Neon, right? But when you look at GE and Gen G and their head-to-head, it looks as though GE have been coming out on top most of the time here. Yeah, I mean, when we take a look at this, you see it there. In 2025, it was Gen G that got the better of them, but over in 2026, with Frost, now that is the caveat, but Global Esports have been able to get this win on the board. Now, you
do have to say the teams are looking very different at the moment. There is no more Frost on this team, and GENG have made these roster changes, so it will feel very different for GENG, and I think this series feels much more winnable now. Yeah, and for Global Esports, I mean, 2-1 in the group. If they can win this game head-to-head against GENG, who are topping the group right now, that definitely gives you a good chance of keeping that head-to-head advantage and securing yourself what they would want to be a playoff seed. If they lose this game, they go down 2-2, and they're going to hand GENG that spot in the playoffs. So they're going to hope to keep that 2026 record nice and strong. And I kind of low-key do feel like GE are probably the better team in this matchup. I think GENG could have lost to RRQ and have mostly overperformed based on what the expectations were this group stage, but I definitely wouldn't be surprised if GENG won this series here. Do you think this is going to be a close series? I think so, 100%, and I think that this is a very, very important matchup into determining directly who's going to head through to the playoffs from this group, and that's what all teams have their eyes set on. They don't want to have to grind their way through the play-ins. Well, we look at the skirmish results right now, and it's Crystal versus Karon, and Karon comes out on top, and I think that, you know, GENG here, when they send in Karon, it's like, it's really, really scary. They seem to send in Crystal quite a lot. I mean, we've seen Autumn in there sometimes. And going into our map veto, we have Breeze, Sunset, and Summit. Oh, there's this big question on the Breeze here on the side of GENG. I mean, GE are selecting that Breeze pick. We have seen them recently lose it to Nongshim in the series. Nongshim picked it into GE, who changed up their comp away from Sage towards the veto. That's not something that worked out well for them against Nongshim, so it's interesting to see them back themselves on Breeze here. It's not a map that GENG are poor at. They haven't played it so far this stage, but in between stage 1 and stage 2, I got to actually cast a couple of games of GENG playing on Breeze, and I didn't mind their Breeze. Texture was playing the Jet on that previously, and I thought they could look quite decent on that map. Yeah, I mean, I do think that will be interesting. I also think Summit as a map 3 is great for Global. I think that's exactly what you want. They're 2-0 on that map right now, showing a definitely a more interesting look to it. So I think they'll be feeling very good about how this veto is shaking out. Yeah, I think that GENG don't have anything to be too worried about as well. As we keep saying that they've been re-energized, so to say, and like, you know, we were talking to them, or we passed them rather in the hallway, and they seem to be feeling really good. Ifina's like always smiling too. I love his vibes. And I think on the side of Global, there's just much more pressure on them at this point. They've already gone to Masters London, and they need to be able to make it all the way to champs. Yeah, I want to see what the adaptations are for both of these teams coming into this series. I think Breeze, it's not a slam dunk for GE. As I said, they just lost to Nongshim on this map. It's not been a terrible map for GENG. I agree. The same thing with the Sunset pick, I almost feel like for GENG. I feel like GE's Sunset hasn't been poor necessarily. It's been a decent map at least for them. So I wouldn't be surprised to see some comp changes from this team. I wonder if GE is going to run this this veto comp into Breeze against GENG here, and whether GENG is going to swap away having not played Breeze for a while. We look at our predictions right now, and on the desk, it seems as though GENG is the underdog, but according to the viewers, GE is the underdog. Who should we believe here? I mean, I think that's fair because it's a very close game. I think I picked Global, you picked Global as well today, but I don't know about you. For me, this is 60-40 at best for GE, because I think if GENG show up and play to their ceiling, then GENG will be feeling very good. So I think I love games like this. It's so close. I think it's all about execution on the day. Yeah. I don't know. What about you? I think it's a lot closer than we think, than what the stats say. I'm reasonably confident in GE, and like I said, GENG, I felt like they got across the line against RRQ predicated off of a big game from Ash. They've been a little bit shaky, but you can't argue with them being 3-0 in the group right now. Yeah, well, we'll find out. It is the battle for Group Alpha. We're going to send it to the stage with GENG and Global Esports.จะหมดแล้วอะไร
ไม่ไปเอาของกินมาแจ้งพี่โดไปไหนมาครับอาหารอะไรมากินนะผมไม่มีที่กินเลยว่ะจริงว่ะ Alpha to show Pacific who is really the team to beat. Is it going to be previous Masters winners Gen G, who might have hit a slump earlier this year, but they're just as easily bouncing back in good form for stage 2? Or is it going to be global esports? กูล้ออีกแล้วอะไรวะมีใครดื่มนมมาที่กูดื่มสีกล่องมันท้องเสียปะวะเจนจี20เหรอโนเวย์ว่ะเจ้า3แมปว่ะ that has potential to perform at the highest level. We saw them over in Masters London, but they couldn't quite get it done. They're playing to run it all the way back to Shanghai for champions and another. ไม่เหลือไอ้ที่ไม่เอานะเว้ยสัตว์แต่มันกล่องเล็กนิดเดียวเอง Tough looking Gen G first. Yeah, I mean, Gen G a little bit of a roster change. เย็ดเย็ดประตูเย็ดเน่ไอ้ประตูดูมีความสุขเนาะใช่ไหมไม่รู้มีความสุขจัดอะชีวิตอะ All of the other teams struggle through the play-ins and prepare themselves for a potential, I guess, upset run. I would say through the rest of the. เชียร์อะไรเหรอ Yeah, and you definitely want all that extra time. You'd want to make sure that อยากจุง you are well equipped to อยาก head เชียร์ into อยากเชียร์ Busan, เจนจีนะ right? But I think that Gen G แต่อาจ here จะต้องฝืนใจเชียร์ got โก a ลบอล couple ว่ะ years of ups and downs behind them, and this GE squad isn't even a year old. So they do have Gen G does have that core, that veterancy, and that นมกล่อง experience น่ามาเหมือนนม behind เด็ก them. อะ And Global Esports, กล่องกระติ๊บ they เดียว are getting there, but GE not always quite. pick submit because their submit is Gen G, good. I think That's you why, always have bro. to look to the big names, the heavy hitters, the trophy lifters of Caron and Texture. They are the guys who've been. Their submit so good อะแบบ good จริงอะ bring in experience in the side of Athena. He's not, he's not some young 18-year-old. This is a man who's been there, done that, played on a lot of teams, and then they also have that youth there alongside them. So I think it's a great mix of old and new. From someone พรุ่งนี้ครีมมี่เล่นริมสโตนวงในบอกมา อย่าเลยไอ้เหี้ยมึงจะเอาอีกแล้วเหรอมึงจะเอาอีกแล้วเหรอหมื่นใจไม่ค่อยลงเอาไงดีวะฟ้องจันนะ Yeah, I would agree with that. I think there's some big opponents for them to be playing. เลือดเชียร์แม่งเลยเจนจีเราไปสู้เอาเช่นว่าไง over from Pacific, which is where Gen G's expectations lie, having previously been a team Welcome, Zero up. lifted international trophies with the core of this team, the organization's expectation, as well as the head coaching staff. So I think they've stumbled their เอาเลยป่ะ way into a จะเอา bit โป of ส a เตอร์ run. ควรพอหรือยัง Just keep on this hot streak. มึงอยากได้แบบความจริงใจจากกูไหมล่ะ Momentum all the way straight into the มึงอยากได้ความจริงใจจากกูไหมว่าโปสเตอร์ควรพอหรือยัง big tick in the book of a Gen G who's been on a bit of a heater lately. Oh, for sure. And on the side of Global Esports, we talk about coaching staff, and they do have a little bit of reinforcements coming in, right? We had Amex ขอบคุณสำหรับ10 บิตครับ there joining in on the huddle and field คิดว่า coverage. เอฟเฟกต์ขาดอะไรอยู่ Brain power ส on ติ the side of Global Esports. Platoon isn't GE entirely เหรอ on time, but is it gonna be enough? มึงพูดว่าเชียร์ GE เจอคนส่งคลิปให้ฟอสเหรอ Yeah, particularly coming into this first map, we'll see what GE had prepped. They did get Breeze picked into them by Nongshim. Didn't go well, and they haven't adjusted their comp at all. เฮกเตอร์ดีวะไอ้เหี้ยใช่ไหม The exact same thing that didn't work. ไหนๆมันก็มาแล้วอะ But Gen G, the one thing I want to touch on quickly, texture on the Phoenix. It's another agent that he's picked up lately in between seasons, and he's a little bit of a monster on it. Keep an eye on this one. Yeah, it's really nice. Ash can go in. That's how He's they had a do great it, entry in its texture follow-up. Caron is there on the harbor. This is a Viperless breeze coming out from Gen G. Yeah, crazy. เชื่อมันเชียร์โกโบไม่ลงจริงว่ะเพื่อน ขอโทษว่ะ Again, will continue to play that Senti role, something that I was kind of questioning seeing the Vice being picked into split, but he passed the test over there, so I want to see if he continues to deliver good numbers for Gen G on a role that historically hasn't really played too much. Yeah, you guys talk about the Viperless, จีทั้งใจไอดอลผมคือแพนแมนกับเอเปเป้ไอสัตว์เอ้ย during the time of Munchkin, right, from way back when. I didn't think that Yeah. we'd actually get to have that on the side of Gen G, but who knows? Maybe this We might can work. build some mini Viper walls. We've got a Phoenix wall and a Neon wall. We don't need the Viper wall. Right, it's not the only wall in the game, right? Absolutely. Well, we are about to head into Breeze right now, and we're going to send it over to your casters, Elfish and Quack. 5G ชนะ FS มีสิทธิ์มากขึ้นเหรอ มีสิทธิ์ท็อปซีดเพย์ออฟมากกว่า มีสิทธิ์เพย์ออฟมากกว่า A bit of a season-defining game, I think, for both. It definitely is. I mean, just the fact that they're kind of in that group, going up against their opponents in this fashion, and then just whoever takes this one gets to move forward, or at least locks in that spot. But also, kind of, funnily enough, as a side consequence, if เราต้องเชียร์จีให้ชนะ แล้วเชียร์จีให้แพ้ ไม่ใช่ครับ เราต้องเชียร์จีให้ชนะ for
ระหว่างให้จินจีแพ้ครับเซฟพอดีครับจบนี้ดูแบบจีไหมว่าจีแข่งอะไรอ่ะไอทัวร์คาซัคสถานนะใช่ปะวะ Actually haven't lost a game so far this season, but I think there's a little bit of that lethargy still spilling over from last season. The rebuild still coming through. GE obviously lost their game last week against Nongshim, so both I think you still got some question marks, but we've both seen some really good stuff as well this season. Let's find out which one will be at the top of Group Alpha at the end of today as we jump into our second and final game of the evening. ใช่หรือเปล่าวะ Up against GE here, and I'm looking forward to this one. I think it should be the game of the day. เอามาครับแชทยินดีต้อนรับสู่คู่2ของ VCT Pacific นะครับผมเจนจีเจอ Global Esport นะครับ Let's find out. มา G is the only team in stage 2 to win every map they have picked themselves อู้ G เป็นทีมเดียวในแปซิฟิกตอนนี้ที่เลือกแบบไหนมาแบบนั้นชนะมึงว่าไงแมปแรก Global เป็นคนเลือกนะครับผมมาครับแชทไม่แปลกใจการเล่นมันที่โคตรนะใช่ไหมเฮ้ยไอสัตว์เหมือนเดิมa very decisive way to work around utility because once you spend that wall, that's kind of gone. นามิสวัสดีครับ It'll peek down middle from Yudotan. Well, it's not so much a peek, is it? He's really fully committed to it now. Gonna call Harvey across as well to maybe reinforce. What a nice forward line being held here by Crystal too. So lots of early information on offer for GE. That said, it is a pretty big map. Rotations are still going to. น้องเชียร์ใครหนึ่งเป็นผลดีต่อ FS เชียร์ GE ครับ All comes down to how well Crystal holds this. Shock dart doesn't go where it's intended. So no real connection there. GENG just pushed away for the moment. Smoke's going to go through to A main as well. And rotation starting. ถ้าเราเชียร์ GE มันได้เป็น 3-1 แล้ว G เข้าไปออฟอ่ะนะไม่ใช่เชียร์ GENG ที่เข้าไปอยู่แล้วหรอไม่คือสมมุติเราเชียร์ G ที่เข้าไปเราสมมุติเราเชียร์ GENG ใช่ไหมAt least get himself the 1-for-1, but that เจนจีได้เข้า Global แพ้แต่เราแพ้ Global เราแพ้เซต้าซึ่งคู่ต่อไปที่ Global เจอก็คือเซต้าเว้ยใครชนะก็ได้ไปอยู่ดีใน Global เซต้าทั้งนั้นนะ So GE happy to filter through the wall, get ready on the side. Harvey for the double and will finish it off.Pretty much where he started as well. I mean, he was very good last week for GE. ขอบคุณครับผม So nice to see him with some sharp shooting on display to get this map underway. And otherwise, a little bit unfortunate for GENG. Some of the players didn't even get to play in the round. เก็ตปะ Not to back from Rexkull, of course, but once you lose things like พร้อม your พิทเวย์ harbor. บงและก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า JJaz แม่งโคตรกากพอๆกับปากกระติกคัดยากกก มึงเก่งมั้งมึงเก่งมากมั้งสัตว์เดี๋ยวก่อนรอวันพามกูก่อน Texture as well as Kara need to stay alive. They are the trophy lifters after all, but right now onto these pistols, just trying to waltz through. But ก็เลยต้องเชียร์นี่ครับเชียร์ Global ครับเราเน้นเสมอดีกว่าทีเวทายอะไรเงี้ย พร้อมสมวันพี่จัสครับผมต้องโดเท่าไหร่พี่ถึงจะเลิกเชียร์ทีมหลอกเด็กอย่างแฟนาติกเซนกับฟูทีมไทยไม่พูดดีกว่าหนักเกิน Maybe Karen chances the plant, but because he's on his own, he's thinking better of it. Reload coming. ไม่คือน้องจะโดนจริงไหมถ้าพี่พูดอ่ะ We'll find him. และเสมอแล้วไปวัดกันตรงที่ไหนไปวัดแมปดิฟแล้วก็ลาวดิฟครับแมปดิฟก่อนแล้วค่อยลาวดิฟ To take that. So really good back-to-back rounds from Harvey. พร้อมเกมสรุป FS ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงครับพี่จัส ไม่ค่อยดีครับ not too bad, but still. พี่ด่าฟิตเวย์มันว่ามันคืออะไรฟิตเวย์พี่ไม่รู้จักอ่ะ So the bonus round is going to be a little bit iffy. But otherwise ไม่เวล่าครับคือถ้าเสมอ3ทีมครับถ้าเสมอ2ทีมอ่ะเฮดเวทอ๋อไอเวทโปรตีนฟิตเวย์ odd because you might want to have initially just one sentinel ที่ฉันเคยกินปะวะ on each side, but อ๋อที่กูกินใช่ไหมไอ้ที่มันชื่อฟิตเวย์เหรอวะกูไม่รู้ peek around middle and players กูจำแบไม่ได้ว่ะ be a little bit more fluid. Could still work out. Obviously, Viper's not exactly. ทำไมสกินใหม่ไม่คนใช้หรอไม่แข่งยังไม่ได้แพทยังไม่ถึงอ่ะ Same time for GENG. There was a chance with that bulldog from before. Now with the full buys coming through,
just perhaps to explode through the smokes that have been set up ที่ across กูเคยกินแล้วปวดท้องฟิตเวย์ปะวะ or ไม่รู้ว่ะ otherwise to lurk ใช่ elsewhere. นะฟิตมั้งกูกินแบบแล้วไม่ปวดมันชื่อแบมปะวะแบม The issue a little bit, take some Wait, space, Bam. knows that the weaponry isn't quite there for GE. อันนี้แรงผมไม่รู้ว่าแต่กูช It อบ hasn't นะ paid off this time. Karen quietly putting together a pretty good start to this map on an individual level. Now you just need to see กูเด่นแมทแล้วกูรู้สึกสะใจมากสกินใหม่อะ GE players come online and เราดิบเราแย่จัดก็เริ่มจากแมปดิบก่อนครับแมปดิบพอแก้ไหว couldn't quite triple down this time. ก็เลยโอเคอยู่ 7 kills in the first 3 rounds. He is ถ้ามันเสมอ3ทีมันนับแบบดิบก่อนเนี่ย He might just have done enough to bring this round back. Autumn is close to maybe finding a freebie here in mid. He's turned around. No way. Oh, what? He's done the 360. It's all good. He's He's from trick a shotting. bolder breed, that's for sure. Yes, a trick shot might be required here as well, as Texture has just decapitated Patman, and Autumn now knows that he's going to stand and deliver, but Autumn gets it done. GE hold on to the 3-0. global Skin of their teeth, Harvey and Autumn, the only two to find any kills in that round for GE. มึงรู้ You crack me up, man. I love you, Torrance. The 360 no-scope, can you believe it? That's crazy. An absolute mad lad from Australia. That's how we do it down under. เดซันจับในหน้าคุ้มไม่หรอไม่ได้จับมานานแล้วดิ We should get more Australian players in Pacific. We should. I mean, we have them sometimes. จริงไหมที่เขาบอกว่าคนชอบสกินใหม่รอบนี้จะค่อนข้างมีอายุใช่เหรอ But this was มันเราจะดูเท่ออก Nonetheless, though, I mean, just some of these forward fights, G taking some bold risks. Unfortunately for Gen G not being able to bring that through. So let's have a ไอ้ listen ป่อง into เอา Gen หวย G ไอ้ป่อง and เอ้ย see how they put together this round. เดี๋ยวฟังดิ Just get your doors. I have top mid, guys. I play on top, Sava. Okay. My sound too weak, dude. Ano one way? They have over. Heavy, I cannot break. Oh, I got play. Recon calls you. Okay, shot that, shot that. เสียงคิดต้องฟังยากจัดอะแชท Stay inside, guys. Care doors. ว่าไงวะ Shot that or no? The Phoenix 5, they will commit over. Shock. They have a hub ulti, guys. Can you bomb first? Let's combo shot that. Definitely here. No one was aware of that flank coming forward. They're also focused towards the front. Yeah, this could get awkward for GE. Rack School will be cleaned up, so that does at least pull it back to 4-on-4, but there's so much space held right now by Gen G. Hubble keeping them at bay, now แต่โล falling สองนะ into town, looking to push his way forward, needs a couple on the edge, but he Ash. couldn't land the shots. It's a 2v1, Crystal typically pretty good in the clutch, but this one's a tough Okay. one, and Gen G have got there first, that is a Global little bit of a 20 fumble เกีย for ร์ไม่น่า GE. มั้ง That ว่า round สาม was แมปว่ะ supposed คู่ to เนี่ย be easier. Turns out it wasn't. Yeah, they were kind of tested with, you know, all the harbor walls and everything, so backing themselves up, concerned, you know, not quite being able to break down สำเนียงรัสเซียไหม so สำเนียง even รัสเซีย with that Euro rifle, it just brings in ตึงนะ enough ฟังยากนะ damage. And then down to some of these fights where a little bit unfortunate for Yudotan, right? But a sharp shot from Ash. ตอนนี้เจสันเป็นคนเดียวไม่ได้เล่นครบทุกตัวใช่ครับ A bit more มึง confident ใช้ทีมไหน from กูใช้เจน Gen จี G กู now, ใช้ and เท you ค can เจอ see, ร์ you know, what their composition can do by applying pressure. Now วัน it's ลิมลิกสักปีไป a อ่ะ little โอ้โห bit. ไอเฟสโอ้โห Ash out already. And they're not finding anything so far, but up close and personal gets the reload off. Okay. Didn't clear him in time. That's going to be a retrieved weapon as well. รอดด้วยโอ้โห Standing a chance in this round, no doubt. That drone trying to get some info. Gen G งั้น have at เปลี่ยน least ใจ been เชีย able ร์ตาม to ชอบ cross ดี into กว่า the ว่ะ side, เดี๋ยวมัน although ฝืน there's เชียร์ still แล้วไม่หนุก a fight on offer. Patman is using that retrieved vandal very nicely, and now Harvey as well. อยากไปแชมป์ก็ต้องชนะหมดดิวะ A bit ใช่ไหม of work done. It's Ash and Karen that find themselves now alone, and all of a sudden the tables have turned once again. GE back in full control. Trying to bait them out with the tap too, but can't see anything. Not much there for Ash in the end. Just the 1-for-1. เฮียโกโบมันโหดจังวะ Gen G, so GE ผมขับรถ maintain กลับบ้าน full ก่อนนะ control of หนึ่ง Breeze at ทุ่ม the moment. กับขับรถกลับบ้านดีๆครับ Very much เดินทางปลอดภัยครับผม so. Like you call it too, right? The retrieved weapon, but ultimately it's just this one little angle that goes unclear. They tried to pick up the pace because they were more confident knowing that GE were on that eco. However, still not quite enough. I mean, Storm Surge, it's a bit of space, but GE will always be able to back up. แต่ว่า 2-0 ไม่น่าว่าแต่ทีมเวิร์กไม่โหดจริง So early timeout ไอ้ for เหี้ย Gen ทีม G. เวิร์กไม่โหดจัดอ่ะ They
aren't necessarily used to. เดี๋ยวน้ำมีออกไปกินสติ๊กกาแฟก่อนจะเป็นน้ำมีกินให้อร่อยครับผม So far they had a 2-0. กินเผื่อด้วย To start their campaign, it was a bit of a tougher game against Nongshim in week 1 as well, 2-1 there for GENG, and did kind of have to put a bit of work in against RRQ as well. But เอฟเอสยังมีอยู่หวังอยู่ไหมยังมีอยู่ครับจะไปยิงบ้างไหมจ๊ะช่วงนี้ไม่ได้ไปแล้วครับ start for GENG here. I mean, it is G. ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดแล้วเศร้าว่ะแล้วก็นะแม่งความขี้เกียจในตัวเราด้วยแล้วก็อะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะก็เลยไม่ได้ไปเลยครับJJaz my friend I change from event to tipto bro น้องๆต้องได้ไปแชมป์กูเชื่อบอลนะแต่กูไม่เชื่อมันผู้เล่นหรอเอาก็อย่างน้อยก็เชียร์กันกูว่านะมันก็ไม่รู้ว่าพวกกำลังใจกูว่ามันสำคัญนะเว้ยนะทั้งซิปโต้ทั้งเอฟเอสทั้งชัปเปอร์ใช่ไหมมันจะมีที่ไหนแล้วว่าคนไทยเราได้ไปยืนในสเตจนั้นบ่อยๆอะเนาะยิงลมมาดิครับไปวิ่งไหมวิ่งแลกแว่นเนาะโอ้โหกูจะวิ่งไหวเหมือนกันเกาหลีกูไปเข้ายิมพิธีมันไงวะเท่เลยนะเว้ยโอ้โหโคมเฮ้ยดีนะไอเดียดีไหวเฮียบูเวลAutumn set up in mid as well. Cops quite hefty headshot there, but ซิปโต้ vs FS first stage play in Fina is 1 HP ก็มีสิทธิ์จริง And G can just start to scale up together as a full squad. Too low, still gets a headshot, but โอเค GE แม่งโหดเกินไปเว้ยตอนเนี้ยกูพูดได้แค่นี้จริงๆว่ะRebuild a bit of the money. From South ที่อ่านว่าเซฟสกอร์ตอนนี้เรา1-2 K 2 1เซต้า2 1 N 1 2เจง3ถึง0ทำไมเราถึงไปเทียร์ GE ว่าภูมิถ้าสมมุติ GE ชนะก็จะกลายเป็น3ถึง1ไม่ได้การันตีเข้าแล้วหรือว่าเราต้องให้ GE ชนะแล้วเราไปเช่งเซต้าชนะ GE แล้วคือยังไงมันก็3ถึง3ถ้าอยากให้เรามีโอกาสใช่ไหมงงอธิบายดีก็สมมุติใช่ไหมglobal ชนะใช่ป่ะก็เป็น3-1 หมดใช่ไหม global สุดท้ายจะเซต้าคือเราแพ้กับ global กับเซต้าไงเก็ตไหมคือได้เจนจีชนะวันนี้เหลือ global กับเซต้าเจอกันไอ้ยังไม่ใครชนะมันก็ได้ไปเว้ยเพราะเราแพ้คู่I don't know how GE are going to, GENG rather, are going to be able to really recover that. Ash decides to try and take a fight. คือเราเน้นสกอร์เท่ากันแล้วก็ไปนับแบบดิบเราดิบดีกว่าอะไรเงี้ย For GENG to feel comfortable, there'll be the 1-2 punch into mid. Great coordination from ทีมในทีมมือแข่งกลางเดือนครับกลางเดือนนี้ถึงอย่าว่างั้นอย่างนี้เลยนะแกแต่จะไปชนะใครได้ยังเล่นแบบนี้ก็กินอยู่นะแต่สุดท้ายก็ได้ทำได้แค่เชียร์เนาะพรุ่งนี้เป็นกี่โมงกูจำไม่ได้ว่าคู่ไหนวะดูแบบจีไหมแบบจีแข่งกลัวอะไรครับคาซัคสถานมาทีมไหนเยอะกูไม่ว่าทีมชัปเปอร์โตส่งเกมผีให้ส่งได้ทางไหนครับเกมสตรีมเหรอครับคุณเป็นตัวใจสตรีมได้ครับเยลโล่หรือว่ายังไงครับคู่เมื่อกี้ใครชนะคู่เมื่อกี้เจอเป็นเล็กเซต้าเจอหนองชิมได้หลายอย่างแต่เราโอกาสท็อปซีด้วยไงมันก็เลยต้องงี้ว่ะ GENG. Oh god, the names. They're confusing. It's GENG and GE. Like guys, you're gonna กูไปหานางมานะมึงอยากดูไหมว่าจะส่งให้สุดตัวอันไหนทิโร่ขอดูหน่อย What they need, both the harbor and the พรุ่งนี้เป็นคู่2 5 โมงเย็นครับพรุ่งนี้ขอบคุณครับคินโซครับ So it's tough for them to hold every separate lane, and in those เห็นหน้าพีดีมันง่อยจริงไหมอะ some weaknesses. Especially when Yudotan had that op previously, of course, but now just to pop through with an overdrive, possibly, depending on what hobby sets up for เราควร him. ทำไงถึงเข้าถ้าไม่เข้าคือไปเล่นเพลงอินดอร์ครับหรือยังไงครับใช่ครับไปเล่นเพลงอินครับถ้าไม่เข้าอยากเข้าทำไงภาวนาสุดมนต์ทางสตรีมได้ครับก็มาตกใจสตรีมเลยครับลิโลครับขอบคุณนะครับผม Can maybe hold the overdrive if it doesn't feel like the situation is there. Still in this fight, but same goes for GENG with the full force, the full brunt of their attack as well. They have a run it back that can just dump into sight and clear out corners.
กว่ามีสิทธิ์ว่ะ Badly timed wall. Autumn waiting behind. ทำไงดีรู้สึกว่าเชียร์ทีมไหนก็แพ้หมด Here, just trying to lay it up. เวลคัมทูเดอะแกงครับ Slow down the progression. ไม่ตายจิตุเล่เยี่ยแพ้คนเหลือเกิน 3K. Still not enough to win the round just yet, but Crystal and Yudotan filling in really nicely. Karen is going to drop the reckoning and really invest into this round. Yudotan as well. Keen for the fight and gets it done with the overdrive. That is very nice for GE. The recovery in the round. ไม่จริงจีบเลยแดมผมติดดูพี่ตัวในเขียวแล้ว W น้องชายขอบคุณ5สตรีมสติครับทีครับวิธีครูมันนับเป็นจีลงที่5ด้วยหรอมีด้วยหรอวะ It's going to be quite worrisome as well. บูเตอร์ชนะเมื่อคืนไม่ครับแพ้ครับ We are not seeing any timeouts yet either. But I think you hit a really good keyword there, Jordan. I mean, filling in. It feels like for both sides, that's what they're kind of missing sometimes because GENG start to dwindle in numbers. If you don't slides in like that, that's great as well. So like you said, scraping the bottom now. We'll see if they're able to indeed push through this code. ส้มยุโรปไม่ต่างจากส้มไทยยัง3แมปนะเทียบส้มยุโรป2แมปYeah, it's a bit of a nothing round for hello. GENG, just some upgraded pistols. Look at how G are holding mid. Just gonna catch them on the cross. Oh, we've seen a few forward holds from GE throughout this half so far. คู่นี้เชียร์ใครผมว่าเชียร์โกลบอลดีกว่าว่ะแต่ผมเชียร์จริงๆนะเพราะสุดท้ายรู้สึกว่าถ้าอยากจะไปต้องชนะหมดว่ะตอนเนี้ย I mean, that was different because Nongshin picks up that pace as well, but now G is just not letting up against GENG. แต่ไม่เกี่ยวกับระเบิดก็เลยขึ้น Grouped up towards A site for now, though. Pat's alone. Yudotan's close by. Is walled off, but decides to go straight through it. Keen to try to reinforce the site. He is going to get scanned, so has to take a little bit of a step backward. Okay. Patman still, though, ever reliable on the site, and well, a bit of a flood in here from GENG. Karen doing some work. GE get caught off guard. Crystal needs to be very careful with his positioning here, and it seems he's aware of that potential flank coming through from Texture. Karen, though, has been really hitting his shots with the Sheriff today, and he could be on for another couple here. Very much hunting for Harvey, who has now crossed into the same position as Crystal. They're going to double up. There's one. A third on the board now for Karen in the round. And Crystal, you have to be a little bit terrified because these headshots have been coming through. Bit of a tag down. Karen, 45 HP. Crystal just wants to swing. The time is being bought. He's really playing ring around the rosy. Crystal has to sit that defuse. At least gets it to half and the swing through. Oh, man. Played it very well there, did Crystal. But so did Karen. In the end, GE walk away with another round, 7-2. True that. You have to admit, yes. เพลย์อันดับ 5-6 มีโอกาสไหมมีครับหมายถึงว่าแบบแพ้แล้วมีโอกาสด้วยครับใส่ล่าง The cushion that GE have, Crystal having stuck that spike at least halfway. It does come down pretty close. A little bit unfortunate for Javi, maybe just trying to watch his teammates back, but ทำใจเดอแชมเปี้ยนมีเอฟเอลล์รู้สึกตัวดีกว่าเหรอเอาดี anyway, at the end is still pretty damn sharp and still needing a lot รุ่น more น้อง from ๆ the ดีกว่าเหรอ GENG camp right now. They haven't been able to set out their executes. Now it's going to be them walking into a Viper's pit. Autumn here to support as well. Pulling for elbow just in case GENG actually do get funneled back over onto middle. From someone บอกตรงๆกูไม่คาดหวังว่าจะชนะ RRQ เลยสเตจ1ราคมค่อนข้างดีนะยังไม่ไหวแล้วฟอร์มแบบนี้สวดภาวนาเอาแต่ RRQ ก็หนักพอกันพรุ่งนี้ก็รอดูว่าใครจะพลาดน้อยกว่ากันแค่นั้นเลยแต่เราชอบแพ้ทาง RRQ กับเป๊กไม่รู้เพราะอะไรแต่ว่า RRQ ไม่รู้จิ้มกินมาหรือถ้าไม่มาคิดว่าไงแพ้หรอ From Saf ที่อ่านว่าเซฟแล้วถ้าเซต้าแพ้ NS มันจะทำให้เราเข้าไหมกูว่าไม่เกี่ยวเว้ย GE ควรแพ้แล้วเราไปชนะ2ทีมที่เหลือแล้วเช่นให้เซต้าแพ้ NS แล้วให้เซต้าชนะ GE จะทำให้เราเข้าไม่ Rascal, how? Where does that 2K come from? And Karen catches Harvey as well. อันนั้นมันก็ได้เหมือนกันทางนั้นอ่ะ Crystal might still have ถ้ามึงจะเล่นอย่างนั้นอ่ะ โอกาสมันก็มีแหละว่ายากเว้ยเพราะมันมีเรื่องแบบดิฟเราดิฟด้วยว่ะเราโดนอ่ะ A bit of a question mark here for Crystal and Yudotan as to คือได้เดี๋ยวนะเล่นของมึง 40 2-2 คือถ้าเราสกอร์เท่าใครก็ช่างอะยังไงเราก็ไม่ได้ไปเว้ยพอเราแพ้โกลบอล From someone เวลาพี่ดูคืออะไรครับ
W คือสวยครับแต่ว่าชนะสวยอ้าวเฮียไม่ได้ครึ่งยังไงเอ็กซิตัล to try and make this clutch happen. The 1-2 punch. Not there. Karen just buying time. You're exactly right. ต้องซื้ออันยองอันยองกับซิล Crystal is out of time. เหมือนจะมาทำเป็นเบิร์กกันในมังเตอร์ครับ Will be around for GENG. GENG need every round really for the rest of this half to, I think, put anything together that they'll feel comfortable with. One more year to improve. Now that's crazy, bro. Even if it's economical damage to their opponents. Look at that. Yeah, that's crazy from Raxel. Pure intuition, really. Or, you know, just also using, I guess, Texture as a bit of a sacrificial land ball. Yurotan sets off his own assault also up by Tunnel. I mean, that's honestly kind of creative to be able to use the high side to section off middle in that fashion, block off arches as well. So Genji going to give it another go towards the B side, maybe a little bit quicker this time around. Ball goes up. ทำดีๆทำดีๆทำดี on the weaponry here, but Raxel having a little bit of trouble dealing with it nonetheless. Full side open. That's probably to find another kill. อะไรอ่ะ Weapon retrieved. 4 on 5. Definitely might be something here, particularly if Crystal can get some tags in with this Hunter's Fury. Hasn't found too much in the end. Karen in a one and done position though will be dealt with nice and easy. Harvey, that retrieved weapon, like we've said, might start to come into play. He's going to TP back into spawn. Just to add another angle to this retake, looking for the duel against Ash, and we'll get it as well. Harvey putting on a masterclass at 3K in the round, and it starts to feel doable for GE. But GENG have time on their side. Athena at the back of sight, tapping away, can only get one. It's Texture who's down as well. And GE out of nowhere find another round. GENG have to be kicking themselves for that one. Truly so. Had the side hit. It's just one domino after the other. One falls and then the rest continued to falter as well. Considering the fact that, yeah, it's against the Thrifty as well. They're playing such one and done positions though. Like all these fights are so isolated. Nobody's swinging together. Nobody's helping each other out. And GE are thinking, you know what? We'll take these. Yeah. From someone แจงกิ้งไม่อยู่แต่หมอ A little ตัง bit อยู่ odd นะ watching Genji play this way, but that's like เฮียหมดตังค์อยู่หมดตังค์มันเอาให้เหรอ G go to champ. This comp, it's not working out too well. Insane global right now. Middle to A approach. Autumn ready to try and who are you cheering for? I went for Genji, but it's not looking good. And Autumn also going to drop pretty quickly. There's a bit of a recovery attempt from GE. Spike dropped, but it won't be too much of a concern. You'd think it's all Crystal here solo. Final round and a half. He's going to go for it, and he's just ticked over 1,000 kills as well. Why not make it 1,003? If he can. Well, GENG are going to take a very safe route with that spike. Wow. And it ไอ้คิด forces เต้ายิง Crystal 3 ตัวม่วง to ไง second guess it. แชท Maybe. Or he could take a bit of time and get his recon bolt back up. Spike planted. We'll see if that helps, though. It's still a very tough angle to fight. If he actually does go through mid doors, which would be a initial path. The angles that he needs to clear, given all the time that it takes to push through, it's pretty risky. Recon comes back. Standing ahead. Top forward for Crystal. ปีที่แล้วโดนป่าหน้าปีนี้โดนอีกรอบโอ้โหเฮ้ยเพื่อนเจ็บใจไว้พักพิง crossfire to break even if he is aware of Athena's position. No way, no way. 3 bullets would be insane, right? To find that kill. No time. No time. Hot hands in there as well. Just ไม่ได้แคตเตอร์พูดตามกูทำไมเนี่ยฮะ little bit of an insurance on top there for GENG. They will get themselves their 4th at the end of the half, but it is GE's map at the moment. Playing that defense incredibly well. So I'm thinking about their defenses and how well it has been so far for GE in a lot of their past games, especially like against full sense as well. Some halves they felt or they looked untouchable. This one looks similar, but not because they actually turtled up. They actually pushed and took forward space against GEng, who needed that space to be able to stage their assaults. And that's just very incredible stuff coming out from this GE team, who, as well as you listen to the team comms, there's like this environment of everyone enabling each other, which kind of works out very neatly. GENG on the other hand, you know, not too bad. It's scrappy. They do put up some big fights.
จะรับแคตเตอร์เฉยเอาอยากรู้แคตเตอร์มึงตามทำไมเนี่ยเด็กใหม่เจนจีรอหน่อยมาแน่เหรอ take this map away. They have a composition. It doesn't work out so well for them on the attacking side. Defense, I have to be honest, is not going to be any easier. It feels as though they need to go for a lot of like เป็นไร potential คลิปมัน retakes because stalling with just a เขาเรียกว่าอะไร solo วะ Carver, maybe Cypher ต้องรีบแก้อะไร cages, พวกเนี้ยแบบ maybe the กระทันหัน Phoenix นะ Somali. I don't think that that's going to be enough to slow down the game to that sort of pace. So you have ปี to นี้ put เจ็บใจ yourselves สุดพอ in ซิโต้ต้องตบเอฟเฟลแล้วไปเพย์ออฟแทน specific เฮ้ยมึง positions เอาอย่าง where นี้ you เลยเหรอ can back out, ขึ้น come โซ่ back in for a more, concerted team fight. Well, we'll คื see อ what เรา Genji เจอ can กันอย่าง do. นี้เลยใช่ไหมทุกคน Recovery has to start here in the pistol round. We're back in. What are we going to get? Genji with a 100% win rate when attacking first. That might be about to break here. Down 8 and 4, heading onto the defense. ปีที่แล้วโดนอาคิวปาดปีนี้โดนจีปาด Probably about as bad of a situation as you could potentially write. Sure, I guess they could have lost more rounds in that first half, but it's not a good spot to be in ไอ้เหี้ยเอ้ย for GENG. มันยังไม่เกิดขึ้นมึงอย่าเพิ่งรีบเจ็บใจกันดิ Defense of the A side not looking to be a whole lot, really. They'll just allow GE in. Oh, Yudatan has found himself the perfect timing window. I'm surprised no one's covering that. Karen and Texture down, and that might as well potentially be the pistol out of the picture here as well for GENG. Gonna try and recover it, courtesy of Ash. Gets the better of ขอบ Crystal. คุณครับมอนเย็ดใช่ไหมฝากมอนเย็ดเหรอมึงรอกันนะน้อง Just gonna make it tough for that retake. เป็นไปได้ใครชนะเป็นไปได้2-0เป็นติกแพ้เมื่อคืน From Raxdal, but not really น้อง enough นัก to แข่งตอน trouble นี้อยู่เกาหลี GE จน at จ this บส point. เตจแล้วครับใช่ครับแบงค์ครับ Athena's position now noted as well. You've แต่ still มุน got to ฟู find เซน two. โอ้โห Yudatan's โคโบ going นั to ก put กว่า it สั่น down. 9-4. GE make the pistol round look easy. Damn. Like you thought, Javi was putting up big numbers, but Yudotan comes in and does this as well. Like that's what I'm talking about with this whole team and how every single player has the potential to just pop off. เซนหลัก And เซน this ก็ is, แพ้ครับ we talked about being surprised that there's a lack of cover. It's true, and it's something that GENG kind of, to be honest, overlooked. They're ประเดี๋ยว thinking พี่แจ๊ that มาใหม่ครับ GE ใช่ไหม goes ครับ in, เนี่ย they're ป่อง probably just going to take the site. But Yudotan เฮ้ย recognizes แปลงร่างแล้ว these เนี่ย guys with this comp, probably they'll be playing that far back. I can take a side flank against them, and it definitely catches Textures by surprise. Now with the guns again, we'll see how clean G can take this, because if it is ดีขึ้นเรื่อยๆเราแย่ขึ้นเรื่อย another potential bonus on the board. ๆ Oh my god This is an interesting walkout from Patman. He's got a lot of space. Just kind of money manning it here with the bandit. If he finds Karen, that is going to be beautiful for GE. Now the A site is really under pressure. Although Ash is still there to kind of lock it in. B site also getting opened up. It's kind of bad on both ไม่รู้จะ fronts, พูดอะไรวะ unfortunately, for GENG. ไม่มีฟอนต์แล้วมันปลดล็อกเหรอ Of course, they'll have to give it a crack here. Sheriff, Bandit, and a classic. And on the other side of it, Yudatan, who really doesn't care what gun you've got. He's going to take you down anyway until he runs into his counterpart, Ash. It doesn't really matter. Double digits secured โอ้ for ไม่เท่าไหร่ GE, มึง and เงียบ they ด้วย are ดีแม่ง easy เล่น right ดี now จริง on มันไม่โยนเลยนะเว้ย Can't โคโบ lie. ว่ะ It's honestly pretty good. They were thinking for a second about how to min-max the spike plant as well, so น้อย that they มาก can อะ get เรา that โยน ult มัน up อะ as soon as possible. And it doesn't matter, you lose a bandit, you lose a marshal. Yudotan gets that many kills. He's already one away from an overdrive. Like GE have, I think, the best possible มันอัพ scenario เกมมาเยอะจัด right อะ now for them to close off this map, which, to be fair, is their own map pick. It's just ตั a ว bit จู more to เข้ามา go. 145 สตรีมสติครับ Still need to put up such a tough fight. 2-1-2, and I think they're going to be caught น่ากลัวว่ะ possibly surprise again. Ash not seeing too much. ทุก but วันนี้เราก็ just โดน given up ลำแล้วนะ his ว่าโดน position, ลำกว่านี้แน่เลยว่ะ GE are looking to just 2-0 ได้ไปทำวีซ่าเนาะผู้ถูกกันโซ่ Aaron's going forward again. Ash inside this smoke could cause quite a ruckus, and GE just get it wrong this time. Yeah. No Why proper am I rooting cover. for Gen Thought G? that he wasn't inside the Because I smoke. like texture. That's why. Still recoverable though if Patman พร้อ pops ม off. สัญญาณ And โบรเกลุกดิเฟอเรน Particularly Yeah, last bro, season, for real, when bro. Patman was the standout for GE. He probably hasn't And been so much this season. It's been a bit I'd more rather have Gen G take the first seat, so FS has other how we know chances. he can. This could really change in this round as well. Autumn kind of on the creep up middle has taken quite a bit of space.
from South ที่อ่านว่าเซ No ฟ mistake being ถูก made ว่า by ให้เรา GENG ชนะ just อีก yet. 2 ทีมแล้วเชียร์ Exactly. ให้ NS Texture's ชนะ still ดีกว่า holding คู่ that นี้ line ก็ down หาก A main, so he GENG knows ไปแล้ว exactly เรา where ไป to hit. วัดแมปดิฟกับ Probably NS ending และ up เซ towards ต้าดีกว่า B ไหม autumn though. มีสิทธิ์แต่ว่าของเราเยอะอยู่นะแบบดิฟเราดิบบ้า There's only 30 seconds left though, so he's going to have to work quickly. Hasn't spotted anything out. The calls to A now. Might get Autumn. Ash. Oh, if he would have got this kill, actually, I think that could have really opened the door up, but not the case. Ash having a great round there. 3K now. And with 15 seconds, there's just no chance you're getting into the site. Crystal 13 ยากเลยว่าเอาดีซิโร่ about going around this corner, and that will be to his death. Texture puts him down. Spike dropped. And, well, we know where this is going. So GENG will get themselves their 5th. Plan really disrupted for GE as they go in that smoke. Javi's nice. And then it felt like the round was just an attempt at a recovery the whole But time. There wasn't really much more to it. Yeah. ผมตั้งตัวเป็นคริสตัลเฮเตอร์ทำไมวะ Play, but well done by Ash for จิ sure. จีชนะโอนจะให้ For แต่ the whole 2 team บา to ท be เหรอ holding around it as well, like you said, as well with Autumn. แค่ที่นี่ How พอ could have done a bit more, but ห้ามกูอ่านแต่ละอย่างที่พวกมึงพิมพ์กันนะไอ้ consequence สัต for ว์ now. This was meant to be GE's bonus, so they'll be able to buy up onto the next one, and this is the one that counts. If GENG can take this, they will have a chance at a stronger comeback. At the same time, for GE to be able to walk away with momentum, if they can get this done. Just trying to push through into A site now. Let's take a listen เจน in จีชนะจับประ to the ตูด GE ฮะ comps. Oh, GENG comps. 오면 떨리고 맞을게 일단 소바 하나 더 미드 조심 A맨이 풀게 일단 소바 있었고 เราอาจจะต้อง 13-0 จริงนะเว้ย 와이파가 미드 홀도 있겠다 ระวังมิดระวังมิดระวังมิด 레스 혹시 조심해 이거. กูว่ามันอาจจะเดินเออยู่คนนึงนะเว้ยระวังไว้นะกูดูมิดอยู่พวกกูอยู่เอพวกกูไม่โรเทตพวกกูไม่โรเทต 있어 얘네? เฮ้ยมิดตัวหนึ่งมิดตัวหนึ่งไวเปอร์มิดไวเปอร์มิด 에 또 능. ไอ้บีตัวหนึ่ง 봐줄게 오는 건 내 복귀 원태형 확인 ไวเปอร์เดินมิดระวังไวเปอร์ตัวนี้ตัวคมไอ้ตัวนี้ตัวคม 나 백사로 가서 버틴다 형. 파이프 일단 ไวเปอร์เดินบันดอกูแตกของนะ Once again, another 3-on-5 early on in the piece for GE. Patman is trying to recover it. It's got a bit of backup there as well. You might still see Crystal come into play here. Oh, just decides to cross instead of trying to take the fight towards A. Autumn also kind of lurking around, but it sort of feels very similar to that previous round. They lose 2 players very early on in the piece, and then it's just dudes just walking around trying to find some fights, and eventually kind of goes the way of GENG. So GE want to close this map out, and they want to do it cleanly. They're going to have to figure out how to get through some of these early rounds with 5 players still alive. That said, Crystal's been able to take quite a bit of space here. He could actually get the 2. 1 is not enough though. ถ้าได้2นะมึง Spike's dropped, leaves it all on the shoulders of Autumn. He's pretty much timed out of this round. He gets the kill, but there's not going to be time to plant. โดนทำโอเค And so round secure for GENG again. เจนจีเพิ่งแพ้ที่วันมานะวาโลอาจจะตามไปเหรอ But steady comeback เจนจี beginning จะ for เป๋ GENG เหรอ Well, his own does hold on to the ที rifle มัว as เขา well, มาคิด but ว่าจะกินอะไรกันเอาดี that's another thing that GENG can do with their composition, just being able to flash forward, take a bit of space against GE as well. มันมาล็อกกินโบยเคียล็อกกินสัตว์คัมแม็กเว้ย At least in the second half. เอาแล้วปะทูน ทีมที่ไม่ต้องพึ่งใครมากเกินไป ก็จะภาพประมาณนี้ลองดู M8 FNC FSC 9 TS ที่มีตัวแบกโดดขึ้นมาจากเพื่อน ถ้าวันนั้นตัวแบกไม่ตื่นคือจบ จริง ไม่กูถามใครนี่มึงคิดว่าตัวแบกเราไม่ตื่นเหรอ Sort of think about how ตัวแบกเราก็ they ตื่น can อยู่นะ potentially close this out. So those 2 rounds though, you lose แต่ the ไม่ 2 ตัวแบก players ไหน early จิน on บอล in มัน the ก็ piece ให้อยู่ for นะ GG, แบบ so แร I ก think อ่ะ maybe just สั่ง slow ตัว things นะ down มึ a งแบบ little แร bit ก here. Money คือมึงอ่ะ is a little spotty. You've got a rifle in the hands of Autumn, which was saved. Patman's got one as well. So there's definitely some avenues back in here for GE, but it might not happen this round. Also just thinking about how they could start to put together some stronger attack rounds. I mean, in a lot of these full buy instances, you see GENG getting a lot more aggressive, which similar to what we saw in the first half against. It really puts a hamper onto things. G can't really execute. กูก็อยากรู้นะว่าคิดอะไรตอนนี้คิดอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่แต่ตอนนี้ a couple of casualties. กู But with the ultimates all built up though, it's not impossible. Yudotan overdrive. คนนอกแล้วอ่ะ วัน มาถามมันกล้าอะไร คน วะ เดียวคนอื่นหลับ
Yeah, doesn't look like GE gonna เอามันก็ผัดกระตือน to go pretty quickly ไป into ไอ้ A ติด main. 30 IQ 20 กว่านะเว้ยแบบแรก That space, which they do มัน manage สอง to เหมือนกัน grab, นะ but again, bearing in mind it is 3 pistols rolling out for GE. แต่ถ้ามึงหมายถึงอีก3คนก็ Our eyes on ถ้ามึงจะลั่น Patman 5 คน and กูว่า Autumn to be the อันนี้ ones ก็ that ยาวมา kind of need to do the damage. คำตอบเศร้าจัดคนนอกเรามาคนนอกแล้ว No, okay, maybe he can make something ปา happen เกิ there with น the overdrive. He gets just the one. Hunter's Fury singling Ash out as well for Patman. So 2 for 2 on the initial entry, but Raxkel is still lurking on this. สเตจ 2 คิดว่า He is พี่ gonna ฟอร์ be ม a factor that Crystal. ไม่ฉันรู้สึกว่าเหมือนเดิม Crystal's ว่ะ got on lock. Did not think he would be so aware. Meanwhile, by the way, Autumn picked up another kill, and all of a sudden, หรือว่าไม่ได้ Gen G เล่น this เส้นนาน round ลืมไปแล้ว has ไอ้ been คิวอะนะ slipping away from them. ลืมได้ล็อก A small but workable investment from GE has turned into something beautiful. With Karan alone now. Yeah, I don't know about that. 1v3 for him. He'll just But wait that once drone out. we were the part we were bro we to work were with here as not the spike anymore damage ว่ะ just went down, บูเว but ล เฮ้อ Down to the post plants, right? new Pat has era to bro stay new tight. era bro Otherwise, it's just multiple guns that Karan needs to take down. They're not even giving him a chance. He doesn't even get to have a fight here. Try and drop the cove, see what he can do, but it is pretty wishful thinking. Get that dart through as well, and they're well aware of his position at this point, so it'll be a freebie for Autumn, 11 to 6 for Gen G. Up against GE. GE obviously. เจนจี GE ไหวกับ FN ไหมว่าคำถามมันน่าสลับว่ะ You know, before I started ร casting อง Valorant, สั I ง used to วัน always call ก็เกมมันเล่น 5 คนอาจารย์ I used to always call GE Global. ก็ใช่ Global Esports. I never used to say GE. นายก็พูด but ถูก in Valorant, everyone says GE. So I started saying GE. Well, we could Now it's getting the better of me. Could be saying Global and Gen G. That's like 2 different things. So happens easy. sometimes. Wow. I love watching Platoon's ไอ้ reaction. เหี้ยมันเปลี่ยนไปนะเว้ยไอ้ประตูน่ะ Having the ไอ้ most สัตว์ fun in the It's coaching pretty booth. animated. Everyone else is just mad at all times. Could continue smiling for this round. If you listen to some of the G comms videos as well, like they actually tell him, you know, when he makes a nice call for them, and that has ตอน to นี้ be ผม one ยอม of เป็น them. เปเลกที่ท็อปฟอร์มจัดฟอร์มไม่ตกเลยพี่ Even though Gen G เป็นเปเลกมันคือ the reacted goat ว่ะน้อง behind, อืม they weren't quite able to catch on quick enough. So still with a 2-1-2, and it's สกูบิ kind ดู of สวัส the ดีครับ same แบบคุณน้อย approach. ใจครับสกูบิ A ดู bit of a fake in towards A site. GE looking to overwhelm Gen G's defenses. Oh, this is a bold fight to take as Patman. So gives up his life. Rest of GE though still seem pretty แต่ตอนนั้นออกเรียกใช่ไม่ได้ตอนนี้ออกได้แล้วไง Smoke's gonna go to the middle of sight. Ash does kind of spot out the progression coming through from A main before it blooms. The town needs to be careful. There's a one-way cage there. And he waits that one out. Wait, Crystal who gets himself the double now a third. Okay, Crystal bro. just out of nowhere. ทรงว่าเดิมเปิดเป็นดวลลิ activating ยิง for แบ็กไซ GE. ด์ไป3 That will allow them เฮ้ย ไอ้เค็มบ้ากันปะวะ a ลอต chance เตอร์ to เนี่ย get to map point here as well. It's a ไอ้นาทีแข่งรายการนี้ไม่แข่งครับ ถามดิในไทยมีใครดีกว่า 5 คนนี้เก่งจังแชท สิบโตอ่ะ Gonna be pretty difficult for sure. อย่าเพิ่งลืมน้องๆผมครับ รอก่อน Figure something out, but depending on how เอา GE แต่มึงก็เอาจริงๆมึงพูดเหมือนแชทวิจารณ์ไม่ได้ ไอ้แค่มึงดูเหมือนมึงดูหนังแล้วแบบ มึงห้ามพูดว่ามึงชอบไม่ชอบอ่ะ อันนี้มันก็ไม่เวิร์กหรือเปล่าเพื่อน ใช่ไหม That is a little more awkward than it could have been. Shield goes up as well. Karen, no ใช่ไหม way. GE, you มึงก็ cannot วิ be พากษ์วิ losing จารณ์ได้มันเป็นเรื่องปกติ Defuse is on, ไม่ได้ด่าซะหน่อย and he's got it. There's no doubt about that. Gen G have just pulled off a มีไง miracle. I think JJaz GE ไงครับ got a bit สุด too โหด far ahead of JJaz themselves there. They didn't really need to take the fight. Could have played the time a little longer. โกโบอยู่นะเมื่อกี้ Thought he โม had เมน an ตัมกลับมา opportunity, เฮียคิดเต้า especially ยิง if มา he 3 ตัว heard แบ็ค it ไซด์ happen. โอ้โห If โอ้ Karan โห wasn't he still on it, โอ้โห but I mean, that's it's not so much Crystal. I think once Crystal's in the 1v1, then there's that. But like, they don't need to be ยัง necessarily ไม่โช so ว์เล eager สิ to โตเอา try and กูต้อง stop อวย that น้องกูไว้ก่อนดีกว่า oh, okay. Yeah, it was long range as well, but more credit to Gen G with how they were able to take those sharp shots against them. A little bit unfortunate, but sometimes you do get lost in the sauce. You know, see, you're up to 11. You วัน feel นั้น like กล้อง you แอ can บ get this ข done นมใน quick. ห้องซ้อมพี่ได้2-1อ่ะใช่เหรอ Well, the consequence of that will now be GE into a bit of a partial buy กู situation. ไม่แบนนะเอาถ้า Sure มัน what แบบว่า that ชนะ off หรืออะไร actually ก็ comes ไม่ back รู้อ่ะ in, which was something I didn't quite expect because he's on that Phoenix. It's kind of similar to what RQ just tried a couple, well, not a couple, like a week ago when Jemkin was still playing.
It didn't work out then, but he actually just peeks พอ back มึงบอก through มาอย่าง middle นี้ and ไอ้ that's ไอ้ numbers ป๋องไอ้สัต advantage. ว์ Not too bad. What was PRX score We'll see if that 2-0 continues to pay off dividends if 2-0 Gen G continues with their setup. Just get to see a little bit of a table slap through there from จอน Platoon. มีก็มีเดี๋ยวคอยตอบเลยรวมว่า I wouldn't say it was ไม่ a รู้ว่า slap, it was a กู slap. เชื่อมั่นอ่ะแค่ So นั้นแหละ some frustration, I guess. Looked like that might be the map pretty much done for GE, but now going to have to work a little bit harder again. แต่น้ำคออเลิร์ครับอเลิร์เป็นไอเจียวอ่ะดิ But yeah, I mean, it's quite clear global. They do need to kind of figure out how to work against or รอมซัมวั around น this ลองนึ operator กถึง that's มัล just ติเวิร์ been สที่ brought ปรินนี่ in. ไปอยู่ PRX ภาพจะเป็นยังไง So starting things off quite tentative and slow. มัลติเวิร์สนั้นเอาอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องยิงกันไม่โดนอ่ะทำไงอ่ะ Needing to scout out some information initially. ใช่ไหม Gen G taking it slow as well. Well, Harvey's already been able to take quite a bit of space. If you've got multiple กว่า players แชมป์ here ทุก ready รายการ to set up for a bit of a mid fight. ว่ามีสิทธิ์ Look to activate the drone. ไอ้เหี้ยเอ้ย instead. Yeah, but the drone being broken that early conceals the op. So at this point, Global still doesn't have a full idea, but they will just group up and try to hit the B site quick. Suspectful of that drone being broken that early, but เป็น texture สิบโตดี rotates กว่านะ early เอ็ as มเมอร์ well. 5 คนเหรอไม่แต่ที่ดูเทียร์2แผนมันก็ดีนะ แต่ไม่รู้มันจะเวิร์กกับเทียร์1หรือเปล่า Come through. Crystal will try to assist his teammates on the entry here with the ulti. And Yutatown, I don't know, he doesn't seem to need too much help most of the time. It's a 2-for-1 already for GE. Site รอม control ซัม is วัน taken. รอดูเอนโด รอดูกัน Patience. เรียลออร์ฟาเก Men should get this one nice and easy as Karen just drops into his crosshair. And that makes matters worse for Gen G. That's going to be the call to save now. Oh, but you know, the economy's not that good for Gen G. They save this one, they're down to 12. That's why they need the op and they เฮีย need ละ the เซ advantage ฟ to go ไอ through สั the ตว์ next โกโบ round. แมตช์พอยต์ Not too much of a ตังค์ hunt ไม่ on มี just yet for GE, although Harvey's kind of on the move. Patman's having a little bit of a look. It doesn't look like they'll quite catch พี่ up ตา with พี่ Gen ไอ G ทีมไหน though. ตอนนี้เหรอ Should เป็น be ไปเลยครับ okay, เป็นไปเลย you โค know, ตรจัด just อ่ะ in case if Gen G ผม does ขอ decide to เอาห้า keep น้อง that ฟิก middle. เซเว่นน้อง No need to go for a real hunt ต้อง yet. กำลังใจบ้างแต่มันก็ควรใช้มันควรรับคำวิจารณ์กันได้ใช่ครับ มันต่างกันกำลังใจคือกำลังใจเว้ยคนเรารักกันยังไงก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้วแต่มันก็วิจารณ์กันได้เหมือนกันครับ I'm a little bit on the ใช่ไหม fence on a Phoenix op. It's just, you know, รอดูเจแจ๊สสเกอร์มิด you're not able to go into a deep position enough to like flash or set out the walls. You certainly don't have the same escape tools. พิมมี่บอก that เอนโด the อ่ะ Asians have อุ้ย that we see, you know, on the op. มึงว่าไงวะ So horror. เฮียแพทแมนบอกระวังบีสปิด got in, he's just like, that's one kill against Yudo. รอมันบีสปิดมาเอาเรา Still that good. So this is going to continue forward, and yeah, op run it back is also not really that strong of a thing. But it's 4 ults for Gen G. We'll see if they can extend this map. มันต้องกดแรงกันอยู่อ่ะชนะปะวะ A ไอ้ buy, คุย it's ก้า not the world's best buy, รอ but ม it's ซัม certainly วัน something. ไหนใครรอดูเอนโด Yutatown มาเอ็น certainly ผม not โดด expecting แล้วจัส Ash to มา be ลองก่อนเลย that ไหม far progressed up in middle. อันนี้ although คนละอันนะ Really อันนี้คนละอันคนละอันคนละดูนะอันเนี้ย looking good at all. เออ For GE, they've fallen apart in this round. They just had a massive misread, it would seem. สิบโต๊ะแข่ง Nothing อา more ทิต to ย์ที่ say 2 about เดือนหน้า that. ครับ They've walked into a bunch of สิงหา really awkward fights, and Gen G are รอ going ม to นม survive นี่ here, you would ผมจะ think. ถามอีกครั้งว่า Attempt ปริ at a นนี่กับ recovery เอนโดใครคม for กว่าเอา Crystal จากใจ and Harvey, but ไม่รู้ว่าเอาตามหลักคือเอนโดเพิ่งเห็นได้แบบเดียวเอง HP is just พิมมี่ backing เห็นมา out. นานว่ะก็ให้พิมมี่ว่ะ Yeah. Still some cushion at least for รอเอนโดมันโชว์อ่ะในเทียร์หนึ่งอ่ะ Okay, Karen. ใช่ไหม Trying to catch Crystal on that cross. Safer angle being held, so มินิคิวไม่ได้นะเว้ย seconds to try and save this weapon. I don't know how that one's gonna go, but in ต the อนนี้เซนเกม meantime, เท่าไหร่ครับผมเซฟพันหก yeah, that 0.5 was an ครับ odd one. Like that's the second time we've seen Yudotan kind of run into a smoke, and Ash just happens to be hiding inside of it. And at the same time, progression มันด่า smoke ได้ around middle, like ถามว่าด่าได้ไหมมันก็ด่าได้แต่ sharp คำถามกู from คือ Gen G to be able to ทำไมมันต้อง recognize, ด่าทำไมมันต้องเลื้อนเขาใจะมา especially with that kill มันไม่ against จำเป็น Yudotan, เว้ย that it คน might แพ้ be a มันรู้ quick แก่ pivot ใจอยู่ over แล้ว onto มึง B เก็ตไหม site, and ตีละบ้างบางคนไทยเราด่ากันแบบไม่ใช่ก็ด่าแบบ ด่าเลื้อนอ่ะ So that's credit to Gen G for เอ being อ able to กูแบบ play that อย่างนั้น quickly. มึงไม่ต้องด่าเว้ยมึงวิจารณ์ดิว่าทำไมเล่นอย่างนี้เพราะอะไรเงี้ย They can มึง keep แบบ going ใช้ at ความ this. คิด They'll still be able to buy ตั้ง up. คำถามกูว่ามันดูดีกว่าเยอะว่ะดีกว่ามานั่งด่า Yudotan's just a 3 shy away ด่า from จัดได้ไหมอัน overdrive. นี้ได้ครับ เพราะผมหัวถั่วครับ But I can see why G wants to like รอม try ซั to ม go วั a น bit เจ faster, น you นี่ know? แอนเอน Like โดมาโมรุ that's one ดั of บเบิล those ดู things เอล that เวน can push off an เฮียวันนี้ operator. insane เบรอแม่งมาเต็มบบอะจริงไอ้เหี้ย
คำถามคือป๊อปคอร์นทำมาจากอะไรถึงทุกวันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้ความจริงนะครับว่ามาถั่วหรือมาจากข้าวโพดไม่น่าจีบแทนได้ไหมรักนักถั่วน้อยอุ้ยเด้อเขินนะหน้าแฟนเก่าได้ไหมโอ้โหอันนี้น่ากลัวเกินว่ะ Do have Harvey with just the sheriff here. They're kind of keeping things in check พ for ร้อ if ม they ดู need to หุ้ buy น next round. GE เมื่อไรภาระกลายเป็นไงก็ดูสภาพล่าสุดเอานะ GE เอาเรื่องจะทำเป็นมีความรู้มันดูไม่น่าเชื่อถือหรอเอาถั่วน้อยมีความรู้ไม่ละโซว่าเล่นออฟเนี่ยจะโดนแล้วหรือเปล่านั่นไงบ๊ายบายโอ้ยเบรกไว้ดีด้วยสัตว์แต่ที่มันคมกว่าดิ fill back into that position, but you've got multiple members to get past. Beautiful shooting out from Ash, and now Yudotan tagged down as well. โอ้ย Ash ไอ้เล่นเหลือ3จริงปะเนี่ย has the 3K. There's a sheriff on the other side of that wall that he needs to deal with. Autumn as well, looking to lock in here. Has the ulti popped? It's a 1v1 now for Autumn to try to get this one done, and he's going to get tricky with it. No way. He's just got no idea. Evolution gets him through that wall. Tap on the defuse, and it doesn't matter. GE will get it done. Autumn clutches it once again, and finally the match is over. It was always headed in that direction. It felt like GENG were trying to recover it, but GE had such a lead that it would have felt insurmountable, those odds. In the end, it was 13-8. I mean, GE get over the line pretty quickly. It does have to be said, although some of those last rounds were pretty tight, but good feeling to go into the second map with one in your belt. I can't lie, yeah. เพื่ออะไรประทูเลยเนี่ยมันเขียนอะไรไม่รู้อะแต่กูรู้ครั้งนี้มันแม่งน่ากลัวจัดจ้าเวลาไปดูสไปเดอร์แมนด้วยคนนี้ได้เลยครับทางคนนี้ขอบคุณครับผม It's something that has so much potential to go over to internationals and wreak havoc. เป็นจริงเรื่องไม่ใช่ละครับ To pop off. We saw bits of it from Javi in that first half. Crystal come in clutch, and then towards the very end, just Autumn comes back through in full. ที่กูนึกว่ากูดูไอ้นี่ว่ะ It's the way that he confidently มันนี่ใครอะ against Texture เบลล่า as well. เจ้าเติมเกมใส่โค้ดเลยว่าจัดตอนที่หมดแล้วดิโค้ดเพื่อนรอมาเดือนหน้านะโค้ดอะไหนดูที่สุดตัวเหรอ I mean, you have to look towards the next map now, Sunset, where things can be a bit slow. ไอ้เชี่ย GE has had some really strong defense. ที่2โดยตัวสายบน I'm convinced with what I've seen from GENG so far. They tried a different compositional style, but it didn't work out for them on the attack. Certainly, well, it'll be something that the desk can discuss as it is time for us to start heading in that direction. GENG แล้วก็ พร้อมท็อปน็อตป๊อปคอร์นนำมาจากอะไรนักวิทยาศาสตร์ออกมาบอกแล้วว่าฟานาติกกากสุดในลีกฟอลออฟได้คลาวมานึกว่าเทพที่ไหนได้คลาว เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงอันนี้มึงเอามาจากไหนเนี่ยฮะมึงวิทยาศาสตร์ไหนเนี่ยอ๋อต้อง IQ 05ถึงจะเวิร์กOh yeah, Silo. Okay. I think they understood the game plan really well here, especially in that first I half. get now. To me, it's very clear to see why they picked it. They're still rocking with that veto, which I think is a real nice. มันเป็นม็อบเปลี่ยนโค้ดจริงๆเหรอวะไม่รู้ว่ะเฮีย GENG, I don't think this comp has had as much time. It doesn't feel like this was incredibly well prepared heading into this game. This felt very textbook of you lose your opponent's map pick. Yeah, I think GENG, I mean, if you go back to their previous games, they first banned Breeze twice, they second phase banned Breeze the third map. This time they leave it in the pool after seeing that GE lost it against Nongshim. I think that they were either expecting to get away with second phase banning it, or maybe debut they feel like they put some work into it. They mixed it with I think the Cypher had some interesting moments. You know, Caron on the Harbor was having a pretty good game, quite honestly. And like I said before, I wasn't surprised to see Texture playing Phoenix, but something wasn't quite clicking for GENG. And for GE in particular, I felt like they really went into this game very aggressive, very confident, and I think that was a bit of a difference maker, quite honestly. Yeah, for sure. I mean, on the side of GENG, as you mentioned, something was really clicking, and ตอนนี้เอฟยังไม่รู้ไปแชมป์ไหมครับตัดมีครับ you know, the composition down pat, when the strategies are in place and everything, and it just felt like a lot of GENG's Yummy. on the back of
พี่เชียร์ทีมไหนพี่เชียร์เจนจีมาน้อง But it wasn't enough. แต่คิดว่าเอนโดเอาเอนโดไปสแปมสโมกเหมือนตอนนั้นไม่ได้นะถ้าเจอแบบซัมติงกับสแปมทะลุกำแพงยังหันมาสวนได้ไม่รู้ว่าถ้าเอนโดยังมีสกิลติดตัวอยู่นั่นกับสแปมสโมกว่าไม่ใช้ได้มากใช้ได้นะเชียร์หนึ่งอะเมมบ้านเขียวได้อะไรบ้างอยากได้อะไรอ่ะบ้านเขียวอ่ะจีบอกคำเดียวประมาทไม่ได้แล้วพี่มีไอเตอร์เริ่มมาดิครับเอามาเปิดวนแบบ2ใช่ว่า2-0ไหมมีสิทธิ์ไหม and the bonus every single round he is pushing down into their spawn and he's being aggressive and sending a message to Gen G that they are not scared of them 2-0ทำอะไร2-0ขอลงสตรีมไปทำวีซ่าก่อนนะจ๊ะคือดื่มแบงก์กอเวอร์เนอร์เหรอไอพี่ครับพิมพ์เจอ2บรรทัดใครมันคิดเอ้ามันก็ดีนะกว่ามันจะแบบไม่ต้องพิมพ์ยาวๆที่บางคนแม่งสแปมอะไรแบบบึ้มบั้มอ่ะนี่ไงเช่นมึงดูชิติโร่ดิโนอีมีทุนไหนไม่ถ้าแบบว่าจบเร็วใช่ไหมอีมีมา4 ทุ่มกูมาก็กูน่ารีบทำแล้วก็รีบมาได้อะก็ดูนะแต่ตั้งแต่เล่นแฟนแวนมาแล้วแต่สถานการณ์เนาะจริงก็มาอีมีมาเลยมาฮาเลจะจุดว่าI didn't actually catch it. They swapped Uditan off the jet onto the Neon, and the Neon, I mean,บอกแค่ว่า a lot of value out of the fast lane and some of the จบเร็วฉันไปทำวิซ่าไม่น่านานหรอมั้ง AKTA อ่ะต้องไปขอข้อมูลมาดิแล้วก็ไปทำเรื่องตัวนิดหน่อยอ่ะแต่พาสปอร์ตใหม่ไม่สวยแบบแต่ก่อนเลยวะ when they slow down a little bit, when they start to hesitate a bit, that's where Gen G can actually catch them off guard. But I think on the side of global esports, it's something that works so well for their players because they can just snowball off of each other. But Gen G also have like top practice, for example, Karan, which first time playing the harbor, by the way. มาได้ไหมมาฉันก็ได้มาแหละมันให้ถ่ายรูปด้วยเนี่ยใช่มันต้องมีรูปด้วย We were very happy to see him move back across onto that smoke throw, but part of that มันก็ไม่ได้นะ to play this harbor a little bit, especially on Breeze. ต้องรูปห้าม AI แล้วก็เป็นรูปแบบทางการ in those retakes. So he's really embracing this new meta, and normally เฮียตัวไทม์เอาท์ไอ้เฮียที่นี่ it's quite ไม่งั้นไม่ได้ very occasionally, but he did his job very well here in this map. He'll be sad that it ทีมจะได้เล่นหลังจบแชมเปี้ยนหรอเปล่าครับก่อนแชมเปี้ยนนะไอ้ซิโต้อะ พร้อมท็อปน็อต What if เวคัทไม่ป่วยคงไม่ต่ำตกต่ำขนาดนี้จริงทุกวันนี้เฮียกูยังอยากรู้อยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับมันวะเศร้าอ่ะเกลียดเขียวไปโดนไอ้วินเตอร์บูโดนแบนหรอใครไปไทม์เอาวินเตอร์บูเนี่ยเฮ้ยไอ้อันไทม์เอาวินเตอร์บูเร็ว Do you think that Gen G would have looked more comfortable still with the Viper? เอ้ยอยากแย่งกันยุโรปมีใครวันนี้มี M8 BBL ครับยุโรปอะ M8 BBL คู่2 GX เจอ Liquid Box ใช่ป่าววะใครวะจะไม่ได้วะคู่2 GX จะเฮติกน่าดูอยู่นะจริง I think for me it made them a little bit obvious and a little bit readable. It's you end up telegraphing where you're going with the Viper really mask your intentions a lot of the time. I think that Karan also จะเชียร์ใครจะเชียร์เจนจีว่ะ I don't think he's ไม่รู้จะไหวไหมเนี่ยพนันติก EF ไปยังสัปดาห์นี้ไปแล้วเละแล้วไม่เละเลยแล้ว Sunset มีงานทำแล้วจ้าโอ้ยเกมมาบูหายไปไหนมาไปสมัครงานมาหรอนี่จะได้ครับผมติชมครับแล้วใครบ้างแล้วใครบ้างไหมชอบ He was the standout player for them, no doubt about it. When we saw it from them last time, it was this Neon Phoenix, but it was against Moshim, and on the attack especially they struggled. Only 3 rounds there. So I'm curious if they stick with what they were running here, because this team doesn't strike me as Neon Phoenix team. หายไปทำงานมาทำงานเป็นยังไงบ้างสนุกไหม Lean in
into the veto. พี่จ้าผมเข้าใจคณิตฟิสิกส์เคมีเหรอ They constantly seem to win when they do that. พี่แนะนำว่าฟิสิกส์อะลองคิดเป็นแบบภาพประจำวัน เคมีฝึกจำเอาคณิตภาวนาเอานะครับเพิ่งมาทำไมเจนจีบูดจีไม่โหดจัดอะไม่งไล่ยิงทุกคนอะขึ้นลงเหมือนเอฟเอสอ๋อโอ้ยสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เลิกเรียนอ่านซ้ำทำซ้ำที่เรียนโอ้โหไม่แต่กูรู้วิธีการแบบว่าโกงแบบว่าสมัยประถมมัธยมแล้วพี่มึงแค่เรียนปีหนึ่งใช่ป่ะแล้วมึงก็สอบแล้วมึงก็ซ้ำชั้นแล้วมึงก็สอบอีกรอบปีต่อไปมึงก็รู้ข้อสอบแล้วว่าข้อสอบเป็นยังไงใช่ป่ะมึงแค่เต็มตัวข้อสอบไปทั้งปีอะมิดเทอมกับไฟนอลอะไรเงี้ยเทอม1 เทอม 2อะชิลใช่ไหมตีไม่โกงจัดเลยนะเว้ยจะทำไหมแกอะไม่ฉันไม่ได้ทำเพราะว่าโทษทีมันฉลาดดิมึงบ่นคุยอะไรเอาแล้วขอโทษโกไปไม่โกงแต่จะโกงแต่เด็กโนด่างูไม้น้องเปาไม่ได้ฉลาดหรอกพี่แค่แบบจำเอาจริงๆแค่จำเอาอ่ะมันก็ทำได้พูดจริงอยากซื้อสกินบันดันใหม่มีร้านแนะนำไหมจัดRichMan Shop ครับเรื่องการเติมเกมโนหนึ่งจะทำไมเกมผีล่าสุดมีตอนต่อไหมหรอไอ้เกมมันโง่กูไม่ได้ต่อแล้วแต่สนุกไม่ชอบหรอในโค้ดหมดอ่ะสิต้องรอเดือนหน้าสิเลือกระหว่างจัด5 ขวบกับจัด5 คนเลือกอะไรดีอุ้ยคือถ้าเป็นจัด5 ขวบมันก็จะน่ารักเว้ยถ้าเป็นจัด5 คนเนี่ยก็น่ารักคูณ 5บวกกับทำทีมวาโลไปแชมเปี้ยนได้ถ้วยจัด5 คนแล้วกันไม่จะขี้เสร็จที่เกมเฮียมันเฮียจัดมึงเคยติดเอฟบาร์คุยไม่เคยอวดเลยครับผมครับปองครับก็ยิ่งน่ากลัวจัดไอ้บ้านเขียวอ่ะน่าจะเป็นประเภทที่ไม่อ่านหนังสือแต่สอบติดอีมอเชียงใหม่ได้ทั้งที่คนอื่นเขาตั้งใจอ่านหนังสือแทบตายคืออะไรว่าจะเอาเราอาจจะแบบพูดไงเราอาจจะตั้งใจเรียนตอนแบบในข้ามไงใช่ไหมถึงว่าทำไมจัดดูแก่แสดงว่าทำบ่อยๆหลายปีสภาพไป80เพิ่งจบป.ตรีโอ้โหสัตว์ไอ้จัดมันโกงตั้งแต่บอกครูว่าจะบาปถ้าเรียนพระพุทธศาสนาแล้วโอ้ยเย็บอีกจำได้ด้วยไอ้สัตว์ดูเรื่องกูอะไรสักอย่างใช้เลยดีว่าใช้ไข่กูวิ่งไงกับเพื่อนติดเอฟเท่า flawless to kick this series off. I don't know that GENG have really hit their stride just yet, but again, this is GENG's map pick, so maybe we should give them the benefit of the doubt. Texture back over onto that chamber too. A little bit more comfort territory for him. Tend to see quite a bit of impact out from him on that chamber, but what I will say as well. From someone รักจัสนะครับหันตูดมารักมันการค้าขอบคุณตัวนี้ครับจุ๊บมาเอามาครับแชทแมป2ครับผมคู่2นะครับตอนนี้ global นำอยู่ 1-0 อย่าลืมโหมดนะแบบนี้จินเขาเลือกเอามาเอฟเอสมีไหมครับวันนี้ไม่ครับเอฟเอสพรุ่งนี้ครับเขาบอกว่าจริงๆคนที่ขยันอาจจะคือคนที่โง่หรอกูเนี่ยทั้งนั้นอะรออะไรอ่ะStarting out on defense, you're gonna have to approach the game a little bit differently as well. มีให้สัตว์พี่ยกหลบด้วยเหี้ย In fact, GE have pushed out all the way towards the back end. If they can take down Texture, bring things back towards an even fight, maybe they have a chance. เอฟเอ็มมีโอกาสเข้าเพย์ออฟยังไงบ้างชนะหมดอย่างแรกเอางี้แล้วกันโคม and Texture again, another sharp shot. He is so happy. To have his headhunter back in his hand, he kicked the pistol off. Texture is not messing around. He's got a sheriff as well. Bang! For the ace. This could be a push around ace from Texture, and he's made it look so easy.
He's just holding angles. It's just incredibly smart positioning. The crowd is shouting out for him. I mean, the thing is, he is ไอ้ going เหี้ย hunting คนดู for it. คนดู He ตะ really โกนอยู่ wants หลัง it, มึงว่า but ไงวะ He's as Mr. ever, 4K. Yeah, Mr. 4K is only getting a 4K here. I ได้เอ็ดคือจีน can จีน only แพ้นะกู imagine บอกไว้ he's ก่อน got no idea exactly where Crystal is. Maybe Oh, catches Sava. them here. Right at the last second, the ace on offer for Texture. He's เคิร์ด got ไหม it. เคิร์ดไม่เคิร์ดโฟมิเตอร์ look at 4K เอาเอ็ด He's adorable. He worked hard for that one. I mean, people ever have a chance, like, do please check out What that on? homegrown documentary that they just released, I think, on the VCT Pacific channel. Because it really lets you know his motivations as a player. He's really thinking about fans, his family, and to be able to put this all together just off of the initial first kill. I wish I understood. ทำไมทุกคนอุ้ยเชี่ยเอ้ย Okay, next one up though. ทำงานเนี่ย Fun's over. Time to lock in here. Gen G did drop Mat 1, so need to be แผน converting ของ on the GE pistol. ใช่หรือโมนะเป็นโมนะโอ้ยเฮ้ A lot ย of respect paid over to the exchange of utility for now, but look at Texture still with an eye towards middle, leaves options พร้อม open ท็อ for ปน็อ Gen ตทุก G. โมเมนต์ในชีวิตมัน But มา also เร็ว with the จริง peel ว่า back from เดือนก่อน global, ไอจัสยังบอกอยู่ว่า ถ้าไม่ดีก็จะกลับไปหางานไม่ได้มาสตรีมบ่อยๆ จนหลังๆมาสปอนเริ่มเยอะก็อยู่สตรีมให้คนดูถอนคราวแคปไปอีกยาวๆนะดับเบิลยูสตรีมเมอร์ ถอนครับดับวิวคนดูครับ เฮ้ย แปลก 5 classics. Worse. Something would have to go really wrong for Gen G. If GE were to Hey, beat this hey, one, it could be hey, players getting caught maybe hey, hey, right here. hey, oh, Yeah, it's whoa, not gonna what? happen in the end. what's the waiting Noel was twin held bidding by bro Karen, collected a couple of players with that, and Ash Yeah, finishes the Ash rest of from the job. 2-0. Easy for Gen G. it's tomorrow right Marvin Immensely clean as well. With that said, they can move forward with a really potential strong bonus onto this Yeah, round. tomorrow. In fact, because of that, Yeah, many kills that Texture brought up 99% bidding, from bro. the first pistol. fuck man He could have a tour de force. He could have พร้อมหนุ่ม in a จูไห่ sense คน a หนึ่ง round 3 จัด up ใจ if นะ he ไอ้ maybe จัด ครับ เล่นชอบเมินแชทที่เขาอุตส่าห์พิมพ์มายาวๆเว้ย ฮะ เขาก็อุตส่าห์พิมพ์มาอย่างตั้งใจไอ้จัดเห็นปุ๊บแม่งคิดในใจและแชทนี้แม่งยาวกูไม่อ่านหรอกกับอีกตัวอย่างแม่งชอบเมินคนที่พิมพ์สวัสดีครับที่จัดมันอ่านปุ๊บมันคิดและกูไม่อยากยกมือไหว้ของจริงจัดเลิฟ กูหวัดดีทุกคนต้นสตรีมกูหวัดดีทุกคนไม่จริงหรอทุกคน Gen G Huh? back away. They're now เอ้ยบางทีมันก็หวัดดีไม่ทานมึงเข้าใจไหมเออ if you look towards the B side then as well, it's just มันหวัดดีไม่ทาน all around. Autumn doesn't have his own op yet. ไม่จริงเอาเข้าไปอีก has to play a มัน safer จริงใช่ไหม angle. สวัสดี Gen ทุก G คน will have more options. to ที be เอ able to ผู้ช่วย push คนลงเหรอครับ ใช่ครับ ไม่ชอบตอน GE มันดีใจเลยว่าเห็นแล้วอยากตีปากว่าแม่ง ไอประตูน่ะนะไอสัตว์ easy cross for him, so he just decides to มีคนดูหมื่นแต่ก็ต้องหวัดดีทุกคนเหรอ โอ้ยเราก็แบบสวัสดีครับทุกคนอย่างนี้ไม่ได้หรอกทีเดียวอ่ะฮะ Nothing found. Just port ส over. วัสดีแค่คนจ่ายเงิน Harvey อีก needs นะเข้าไป help พวกมึ here. ง Autumn's on the other side of that fight, but that slow orb's going to make it awkward, and now the smoke coming through as well. They can't really fight this together. ไม่ได้หรอ Harvey is isolated and คม doesn't care about it. There's ice on the floor as well, but there's ice in the veins of Harvey here as he doubles down and looks for some more. In the end, though, เว้ย it โดน just สวนดิ falls โดนสวนดิ อันนี้โดนสวนดิ apart. GE อันนี้โดนสวนดิ lose a bunch of duels in succession. It's Patman solo. สวัสดีครับจ้าครับสวัสดีครับซัมเมอร์ครับ Hasn't been spotted on the cross at least. 30 seconds สวัส left. ดีครับพาราครับไอสัตว์พวกมึงเอาอะไรเฮียสวัสดีทุกคนครับ โอเคไหมเฮียทุกคนเนี่ยถ้ามึงเป็นคนคือกูหวัดดี Rascal's there on the angle as well, just backing away. Happy Okay, to man. play that smoke out. มามา Patman's still going to have to give this one a crack. No players giving him anything. Tries to hide the drop with the shot. Of course, fooling anybody. And Gen G find their third. Yeah, the flash right at the end from Karan as well. จำไม่หวัดดี Gen กู G, and they're just so good at going for some of these brawls. Sage มือหวัดดีบ้านแนมไม่หวัด คนยิงกันอยากเห็นคนต่อย And กัน you จั can ดก่อน see เลยไหมอยาก GE ใส่ just ส่วน really ล่าง fighting tooth and nail for a lot of these little skirmishes. Down to the position by stairs where ใหญ่ they กู thought ทำ it ใหญ่ might กู have โช been ว์ cleared already. ขอ Maybe มือ Gen แลบ G นิดหน่อย hopefully ฮะ skirted off towards the site, but as soon as it peeked out of that สวัสดี smoke, พี่จำมาใหม่ with no ครับ flash, สวัสดีครับสวัสดี too ทุกคน dry. ครับสวัสดีครับผม So right off the รว back ม foot in GH this ที่ half มี4 now, ไอ and คน it's ดู going ต้อง to be สำนีตัว difficult. เองก่อนนะจัสไม่อ่าน We'll คือ have a จะ listen สำลักน้ำว่า into ตายเลย Gen ไหม G though. มา on this หาย round. ก็อ่านทุกกูก็อ่านทุกเมนไอ้นี่มึงตัวเลเบนนะเนี่ยเฮ้ยฟังก่อน B 스모크 깔았어. 오브 챙기기야. เฮ้ยสมุกเดี๋ยวกูเข้าลิงก์นะเอาไง
แมวกูได้เอที่จะบอกกูได้เอ from กูเล่นอยู่ someone พี่จัสครับ ยูโรเอ บอกน้องหน่วยนโมกลับมายิ้มไวๆครับ น้องหน่วยนโมกลับมายิงไวๆนะครับผมไม่ว่าตอนนี้จะเป็นไงแล้วก็สู้ต่อใช่ไหมข้างหน้าเส้นทางมันมักดีเสมอครับใช่ไหมเลิฟอยู่แบบกลับมายิงไวๆนะครับเอาบีนะพร้อมนะกูสโมแล้วไปสแกนโก had advance warning of that as Yutatan did drop the boom bot over towards A and saw nothing. It's not really going to give them a huge advantage though. That rotate is coming through pretty quickly on the backside. It was Harvey dealt with by Karen. Now Batman trying to creep his way forward, can't quite recover the headshot there with the Sheriff, and with that it'll probably be the round. This should be a 4-0 lead for GENG. Crystal คิดเต้ายิง4 ตัวปืนนี้กูยอมเลยว่ะถ้ามันทำได้กว่าจะพิมพ์ได้ข้อความสั้นๆได้มันบังคับเนาะใช่ไหมจะเกี่ยวFF Fnatic ได้ไปแชมป์คู่จะยอมเขาเหรอยอมสีส้มเลยได้ไปคู่อ่ะเฮ้ยไม่เอาได้เชียร์เดี๋ยวไปจริงทำไงอ่ะดีจ้าที่พี่เป้สวัสดีครับสวัสดีครับผมมีคลิปพาดูห้องจัดไหมไม่มีเลยครับรูมทัวร์เหรออย่าเลยเดี๋ยวเจอของลับมาทำไงอ่ะจัดดูทำอะไรจะน้องเปาFor the future rounds, if Global can start to kind of identify and pick that apart, วันนี้แอบดูที่ทำงานสู้ๆนะยังไม่เลิกงานหรอหลานไม่มาหรอหลานมาวันไหนเมื่อวานมา2 วันที่แล้วพามาในสตรีมอ่ะหลานกลับเร็วจบพิมพ์ easy ได้ไหมเหรอพิมพ์ easy ได้ Feels like at the moment though the B side has been a little bit more of a liability for GE. Yeah, but I guess that's what they're going to try and do now. Just get that full rotation over after initially texture off of his line. A bit of regression though, so it just keeps a bit of that extra pressure on for the A site. Keeps Global Esports interested in this portion of the map. So once again, Crystal, Javi, they're going to have to try their darndest to hold as much as possible. They have trips, they have stars and smoke set up. But market door set open. โอ้ไงเนี่ยมึงนี่ช้าจากไหนที่มึงกลัวอะไรกันวะเจนจีตอนนั้นกลัวบอกว่าไม่เปิดข่าวเลยเนี่ย They come in his direction. In the end, they do decide to turn away. It's towards middle. They're going to push their way. Yutatan very nearly gets caught. Oh, showstopper. Well, I suppose that beats a relay bolt. In the end, though, yeah, Yutatan not keen to swing off the back. Cleans up 2 anyway. Main shells out, doing the job. For the 4K. He could still get the ace. It's actually stolen away by Harvey. He could have had an ace regardless, but job well done. นั่นไงแล้วเราใช้อยู่ดูยังเลยครับปีเตอร์มันดีหรอ Off the back of Yutatan. It could have even been a 6K. This is masterful work though. รูปปากกูได้ฟังเงินที่หลังมาเอาหลังมาฟังเงินไอ้เชี่ย WY DIQ. And this is what it can do. You know, you send that little prowler presence, hold off B. แต่พี่จ้าสวัสดีครับสุเชียสวัสดีครับ his line and it forces GENG to think. They try a different approach. เอฟได้ไปเซี่ยงไฮ้หรือยังไม่ได้ไปครับไฮ Open and loving arms. Next round up. And it's going to be autumn now. อ๋อมันต้องจ่ายรายเดือนแต่ได้เต็มก็โอเคนะ They actually get a big ก็เหมือนอีซี่ไหม หนุ่มฮ่องกงคนหนึ่งกูไม่สินะเดี๋ยวจบสตรีมไปมึงก็ลืมละแล้วก็วันลูกคนโด5 เรดเบดก็แกล้งทำหน่อยละกันกูไม่โดนเลเบลแล้วครับกูเขาเรียกว่าอะไรกูอยู่เหนือความรู้สึกของตัวเองแล้วเข้าใจไหมไม่มีใครสามารถเลเบลกูได้ต่อไปแล้วคิดว่าไง There to try to reinforce. GENG very well poised to hit this ace. หรอWell, Global is just tucking themselves in. Yudotan looking to support maybe with the paint shells on the right timing, but I'm curious why the rest of them haven't rotated yet. เมื่อวานไม่เคยโดนกูไม่เคยโดนเลยไปจริง and that should be bad news. Indeed, it is for GE. Try and hold on there. Yudotan not able to repeat his heroics this time around. A pretty easy hit in the end for GENG. It felt like GE were kind of in 2 minds there. And in the end, GENG just make the right call. Clean it up very easily, right? ส่งเป็นคลิปได้ด้วย starting to look ก็มาจากบ้านที่ส่งเป็นเสียงได้ส่งเป็นคลิปได้อะไรเงี้ยนะ what we witnessed in that หรือเปล่า Global versus Nongshim game. Played Sunset as well. แต่ไม่หักเปอร์เซ็นต์นั้นน่าสนใจอยู่ว่ะ
And it was said in the interview, you know, they were kind of overthinking things. Do we need like maybe a bit of platoon? แล้วโดนแฟนตาซีเลเบตมันไม่เคยค้ามเขาเรียกว่า Because they were still stuck on that B site. Autumn had the line. Nothing was seen. In fact, they kind of knew like there were that many players already pushed up inside of Hall. But there was no full support. Like just 3 players against the full force of GENG. It was definitely way too much to get done. So even with the paint shells tossed out, you know, unfortunate for Yudotan because there was a separate angle that wasn't quite covered nicely. So this 2-3 defense, 3-on-3 side hasn't been working out, and they need to pull in some kind of a change. ซิปตัวไม่สีส้มใช่ไหมไม่ใช่ซิปตัวสีแดงแดง Getting the reads and all that, like layering backwards, it's not too bad. Want to see Autumn get involved in this game. He's obviously 0-5, but in that round, you sort of mentioned he had the op. Didn't really get to play that round though. โอ้ยเฮียนะกูเปิดดูในบินคลิปนะไอ้ซานไม่ได้ดูแข่งแล้ววันเนี้ยพูดจริง Could well be this round. He's going to play the same spot. Seen a couple of really good ascent games from him on Yoru. You can channel a bit of that here on Sunset, then pull GE back into it, but he goes walking right onto the line. The texture is holding. And for the wrong reasons this time around. It's going to be the B side that's under pressure now. Fast hit for GENG. ถ้าส่งจากที่อื่นได้ก็น่ากลัวอุ้ยคมอ่ะเฮ้ยแอนไม่เล่นนีออนดีว่ะ Essentially hits him with the drive-by. These rounds are way too easy right now for GENG. Just a taste of okay. Whoa! What the fuck? Can't double down, so can't really put too much pressure onto GENG. Cool, calm, and collected. They really do seem at the moment. 4-on-2 in the post plan. Batman and Yudotan thinking about what they want to be doing here, but won't be easy. Everything's just smoked off. The paint shell's already spent. Probably on for the save, but okay. Yeah. โกโบฟอร์มหายไปไหนกูก็ไม่รู้บางมันโดนแล้ว Cuts them off. Nope. Okay. Still not too bad. I mean, G can shoot. คิดไหมว่าโลจะว่าไงจะว่าดีนะว่าโลมุมไบเอาเรื่องอยู่นะ Too many of them. GENG have been running rings around them on the map. That's precisely it. I mean, look at the pathing that they took against Crystal as well. Like this is just a bit of layering that they've done in all the previous legwork. ทีมไหนชนะดีต่อเอฟเฟจูดมันแล้วแต่เลยคือแบบมันมีโอกาส possibility เยอะมากครับ If not, maybe Javi's close by to support it. Has those trips, but he's probably holding off towards the back of the site rather than the front. So if they take that full pathing with Ash leading the charge, ยังไงได้ฟูเซนต้องชนะก่อนครับตอนเนี้ย because he's always gonna be worried about the front too. And then apart from that, like Autumn, you know, the previous round he thought he could have a bit more of an angle, but พี่ลองใช้อยู่ดูหรอคิดว่าไงดี right up front. ถ้าแบบมันใช้ง่ายกว่านี้ไหมเพราะนี้แบบมันมีคนบอกแบบเทียบบางทีแบบไม่นั่งใส่เมลกันแบบบางคนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย It's the score line, and this timeout is one that has been sorely needed. ก็เลยคิดอยู่ Don't know exactly like what the call could be. They're ว่ายังไงดี looking too good. They have tried to take a bit. แต่มันมีลูกเล่นแบบอันนี้ด้วยคือตอนแรกจะเป็นอีซี่แต่ว่าอีซี่มันไม่มีส่งเสียงอะ Like the one round that they did have was the round where they managed. จะใช้เมาส์8,000 เฮิร์ตไหมไม่ครับแบตหมดไวเซนเซอร์บางทีแบบกับวันโลมันไม่ช่วยนะ If he's alive, he's kind of gonna wreck you. อันนี้มันเสียงอันนี้มันดีที่มันส่งเสียงได้เนาะ Maybe have a chance. คิวโดมาส่งแค่เสียงได้ไหมแบบไม่ส่งเป็นคลิปได้ไหมอ่ะ Either way, ผมใช้ 4,000 เฮิร์ตครับ 6-1 here. GE need a little bit of magic. มันปรับได้ก็โอเคถ้างั้น They don't have the op on offer. เห็นโดนยิง API อยู่เฮียอันนี้น่ากลัวนะไอ้สัตว์ โดนยิงโดนให้ขึ้นมาทำไงเนี่ย A lot of forward stars being placed down by Javi. Guys trying to work off the same approach that they had back then. โอ้ยคมทำการฟ้องกูไม่เอาแล้วกูไม่อยากโดนอมตังอีกแล้วพอแล้ว Remember that game against Zeta when he was just constantly pushing out? This is the same thing. Let's see what Patman can do on his push out. You got Karen and Ash on the line and an instant headshot greeting Patman as he rounds the corner. Now Autumn's turn. He hasn't exactly been having the map that he would have wanted to. He's going to send a decoy. ว่ามันเงินเข้าบัญชีเราตรงก็เขาไม่ต้องเป็นห่วงนะ Just confirming presence for now. Though buys a bit of time for Javi to just walk in the textures crosshairs. ที่เจอลั่นจัดเลยว่ะ GENG reading GE like a book at the moment, and these fights that Autumn is trying to get are not really too favorable either way.
from someone Gen ที่ G จะ know that they've got at least ยก a คีย์บ player อ on ร์ด this ที่ A พี่ side. ใช้ They're อยู่ going to ย commit ก to มา the โชว์ fight กล้อง anyway, แล้ว and ห Ash มุน somehow ดู gets ร them อบๆหน่อย both. ครับ โอ้น้องมันทุกอย่างจังน้องแป๊บนึงนะ Nothing's going right for GE here on ให้ map พี่ใช้ 2. คีย์บอร์ดของอะไรครับ ใช้ของ M โชดครับ Genji's map pick for a reason. W Yeah, ครับ looking เอ้ยมัน so สวยจริงนะน้อง เห็น Let's ไหม look ค at รับ that ผมไม่ Ash ใช่แค่ POV. โฮก็ใช้หมาส Like แก he นได้ just ครั swung บ so wildly, able to get both of them. Other than that, most of the kills were all brought out by texture. Wow, look at เฮีย that. แล้วมึงดู AS ยิง Oh my. ไอ้สัตว์ He had แทน the ที่กู one จะนั่ง to เลี้ยง back มันยิง กู first, กลายเป็นหมา just as the slide Yep. lands. Okay. And texture's 12 too. Yep. Oh, I can imagine that's going to continue. We're back into another round here. 7-1. ไอซีมันกลายเป็นคนดีแล้วไม่กูรับไม่ได้คนดีในบ้านเขียวว่ะ Off of that timeout, the platoon hand. We'll see what it does. Playing much more defensively now. แต่มึง W นะแต่กูรับไม่ได้มึงว่ามันผิดที่ว่ะเพื่อน Ooh. ผม Hey, there's a bit more success. GE just standing and delivering this ใน time บ้านเขียว around. เขาเป็นตัวใจคลิกเลยครับ He wasn't expecting the walkout there from Karen. It's still going to be covered off by Patman. Maybe a round on offer here for GE, and hopefully they can build off the back of that. You do still have to have a decent hold here from Autumn. He's been นี่ไง spotted, สัตว์ but สไลด์เหรอ deals with Ash. And then there was just แอ a ด few ตื่นแอดมันน่ากลัวนะ around a trip. อุ้ยไทมิ่ง เห็นนะน่า Seen. ตูดจัดขอบคุณนะพวกมึง Just gonna try to. Yeah, ก็เหมือน take ต the กใจ ult, คลิ why ก not? คลิกแจ๊ด We'll get something out of the round. ฟังเลยนะใครแบบว่า Patman hasn't spotted him, ใคร but Autumn ว่าง confirms ๆ the อ่ะ information as to ฝากเปิดบ้าน where เขียวทิ้งไว้หน่อย Athena นะ is, and โหแบ does ทเมน not need to take the fight. Easy one Fine tap, enough, two fine on the enough. board now for GE, but there's no What, reason kick to the get jet? too excited just yet. We need to see a few more here. น้องบูดีเสร็จไม่เหมาะเอาไงจัดตอบเอามันผิดบ้านหรือเปล่า So far, though, I mean, quite clear. Sometimes playing it ไม่ว่าจะ passive เปิดให้ does ขอบ work คุณ out, ครับดู especially จิม when ครั Genji are บ starting to ดับ feel ดู this จิมครับ confident, starting to take a lot of these fights. Still tells you that nice one global boys players definitely can have that form of stability. Javi being able to hold it down by market, even though push comes to shove. So that's several ultimates now built up. They continue to play defensive. They จะ can เชียร์ go ใคร for อ่ะจะ stronger เชียร์เจนจี retakes. It's up to Gen G to try and break this open. จะเล่นกินเป็ดอีกไหมหรอ อาจจะมีอีกไหม It's Yudotan. น่าจะมี In a forward position as well. Waiting ถ้ามึงสู้ for สุด that นี้แหละ push ใจมึง around ถึ the งจังวะ corner. เพื่อน This is not a line that ไม่แอบ Genji ขอบ have ด้วย seen it up on before, but hard shot to hit as Ash goes sliding past. Gives away the information. Yudotan has the op over on the A เฮ้ย side. พิมพ์พลาด It's ไหน also จะดี down to ไอ้เหี้ย 18 HP. So some inroads being made by Gen G. At least he's still backed up into a safe enough position. If there was a push in towards halls, he can get his showstopper, but not the case right now. Gen จะ take G A แล้วทิ้งเนี่ยนะ wisely calling a cancel back over onto B side where they have known Crystal's คันเซิล alone here. คิดเต้าอยู่คน But เดียว that said, it's still this Nightfall retake. โอ้ยโอ้ย It's โอ้ not ย even going to be the เอา retake. เหี้ย It's อะไร just เนี่ going ย to be an attempt to What the hold fuck? the site. What GE the felt fuck? like they had a good read on where Gen G are. Crystal สวย out สวยว่า in no man's land will be run down by Ash. And now you've got 4 players filtering through the exact same angle. Rascal could have a field day. It won't quite happen, but still it's favorable เฮ้ย enough แผน for มันดี Gen ว่ะ G. แชท Karen will find the trade. Plant will go down. Gen G on their way to a yet another round. เธอก็ไม่ได้อยากเปิดนักรอดแต่นะขอร้องกันขนาดนี้ยอมเปิดจริงก็ได้ขอบคุณครับ เปิดแต้มมันเขียวได้ไหมคืออะไรอ่ะมันไม่ได้เปิดอีกแล้วไอ้โพลโหวตมันไม่ใช่เดียวกันหรอ Even with the Nightfall, like you called it, like the Sage Wall just completely halts them in their tracks. Uh-oh. หรือไม่ใช่ Thought about it for a second. But this Gen G, with the way that they have all these different forms of pathing into the B site, how Yeah, no they're able point. to immediately piece together where Global could be positioned, they just look so damn smooth right now. Okay, I gotta go find bro how to do it bro. Yeah, I guess. I mean, all the way through the top of mid, walls it off, and then maybe you get hit by the Nightfall, but it's just slowed down by that Sage Wall again. And Ash has been just phenomenal with how he's able to take duels against Crystal every time. ทำไงวะ Like at some point, Crystal might want to, might feel afraid to
maybe instead of sending trips up towards the front of B main, he puts one towards the back of Boba, which is not common. อ่านกูหายงอนแป๊บนึงนะไม่งั้นปิดเขียนแป๊บนึง Anything at ขอ this นี่ point ก่อน will get GE around. I don't care what it is. ขอทำไอ้นี่ก่อน Do นะ a เช็ด backflip พ on อย the ต์ stage. Is that worth a round? ไม่ I'm มี not ว่ะ sure. กูต้องไม่ขอให้เขาเปิดว่ะ Can any of them do a backflip? That's the next question. I bet someone. ก็พูดอินซัมนิงอินเดียเนี่ยโอ้ไม่กอด Once again, back into round number 11 here and feeling very เหมือน good about the ทำพยายาม proceedings. ทำดี This is แต่ even เป็นคน more of a dominant display โอ้ from them. ไอ้เหี้ยเอ้ยมันพิมพ์หน้ากว่าเกิน And honestly, Breeze พ felt ร้อม kind of ซัม easy วั for น GE. พี่ So ครับเพื่อนผมมัน Looks like ติ we're ด gonna โฆ get ษ the ณา tale ที่ of ด่า two มันห maps น่อย here. มีอวดด้วยนะกู Not แท the งวาโร entry คู่ goes the ละ way of 100 GenG. Just waiting for that eventual peak. ครับไม่ดีนะครับ Feels so starved. อย่าไปเล่นอะไรพวกนี้นะโอเคไหม Just not finding เออ anything at all. Yudotan holding it echo as well. ไม่ดีนะอันตรายนะเล่นอะไรพวกเนี้ย Spike's going to be retrieved. That's not really a problem for GenG. ด่าได้แค่นี้เอามันไม่ควรด่าเด็กมันควรสอนเด็กใช่ไหมล่ะนะครับน้องนะ100มันก็แพงนะเว้ยเล่นทีละ100เล่นเป็น10 รอบเป็นพันเล่นเป็น100 รอบเป็นหมื่นนะระวังนะ พร้อมซัมวันมึงอ่านแชทที่กูสักทีที่กูนอนแล้วบ้านเขียว โอ้มึงดูมันพิมพ์ก่อนที่พิมพ์หน้ากว่าเกิน GenG down, which is pretty important. GE starting to reinforce that site. This could actually work out for GE. ไม่ต้องแบ่งกันแต่แค่ระมัดระวังกันไว้พอเห็นปะเนี่ยแขนอะ Crystal will fall to Texture, however. Shouldn't matter. Oh, and Karen thinking about a port back over to A. He doesn't really have the room to do it this time. So in the end will fall, and GE do have a third. That was some nice delay work from Crystal. He doesn't get rewarded for it on the kill feed, but it did win the round for GE. ไอ้เหี้ยคำถามกูนะไอ้คิดเต้า081มันโทรหาใครวะ He puts the trip towards the back of a no. He put the trip towards the front of market instead. ทำไมบ้านเขียวพิมพ์ยาวๆหน่อยแล้วกูทำไงเนี่ยมึงบอกกูสิ Pivot back from the A side over onto B. They always take this path instead. So it definitely slows things down a tad bit. And Javi does well as well to be able to hold off some kills with that Guardian of his. Yudotan gets one as well, so that's an extra showstopper too. Pat also kicking the ball just by taking a shot around this smoke. อ๋อสัตว์อ๋อนี่ไงกูทำไม่ได้ละอะไรอ่ะทำไมมันจอดำมาแชท Yudotan อะไรทำไมยูนิวาโลจอดำอ่ะ against Texture or maybe the whole team of GenG. คืออะไร You want him to stay alive though. He has the showstopper. เฮ้ยทำไงจอเต็มมาทุกคน And I don't know that he gets out of this one alive. Satchel is not going to get him far enough. So Texture punishes. Like you said, that showstopper now is not going to be utilized, and it's all for naught because there's a res available anyway. So you've essentially just thrown your life away for nothing. เฮ้ยอะไรอ่ะ Maybe a bit of information. Dimensional Drift was pulled there as well for Autumn to assist in the rotate. Tries to see whether or not there was a pullback from GenG towards A. That is not the case. Now Nightfall heading down on the B site, and GenG will filter out behind it. It is a massive pitched battle here. GE just trying to stand and hold, and it's actually worked out nicely for them. Texture alone could get it done right now. The form he's in is not enough. Batman saves it for GE. The 4 on 5. The pre-rotate works out, and they do at least get to a fourth at the บวก end of 1 บิตคอยดีใจเป็นพี่สวัสดีครับเบอร์เข้ามาที่เกี่ยวครับ Definitely felt worse for where เชียร์คิดเต้าล่างเจอเอฟเฟกต์กับล่างเจอGenGมาคนละคนจังวะ the adaptations now brought up โอ้แต่ที่มันได้คิวแล้วนะเพื่อน2 คิวนะเราเนี่ย GenG had no earthly idea. They tried to simplify things just to reaggress back over onto the B โทษไม่เกิดคิดเลยคือไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้ even though taking down Yudotan, but they kind of forgot, they always thought that Global would be playing much further towards the back of side instead. So that fast flood from Crystal works out very neatly, and he manages to crack his egg right in that last round as well. มาจากกรุงเทพมหานคร I mean, that graphic just tells you everything. Yeah, Texture is the man. Pistol round ace. It's looking pretty chill about it as well on stage at the moment. It'll be a bit of a longer road ahead here for GenG if they want to win this series. They're going to have to push it through to that third map. So sort of just getting locked in for a little bit of a longer game. 48 เดือนครับร้านเดย์ขอบคุณครับผม About the position that GenG found themselves in for this map, it's looking really solid. Hello bro. Still not impossible for the comeback at least, but you know, you do have to wonder about เอฟเฟกต์แข่งไงเอฟเฟกต์แข่งพรุ่งนี้สิเอฟเฟกต์อะ activated on the attack. How's he going to look on defense where he's definitely, you know, trying to get onto his op, hold down lines.
We'll see what Global can do. I mean, after all, this composition was built for this, to try to work against the Sage and the slows and the walls. In position for it right now, as they are leaning heavier towards B site. มาสวัสดีครับผมเป็นฝรั่งมาจากรัฐป๊อปบินป๊อปบินเวนโฮปยูเวลคัมมีมึงรัฐไหนเนี่ยน้องเมื่อวานเอฟเอเป็นไงเอฟเอเมื่อวานก็ปิดเกมไม่ได้ครับ as well from GENG. Might not have seen too much, but ใช่ไหมจ๊ะไม่อ่านเลยโปรไฟล์ว่าทำไปแล้วน้องซีเมื่อกี้แล้วก็ไปแล้วแต่ว่าต้องรอก่อนมันต้องล็อกอินอะไรใหม่อ่ะเรามีแต้มแล้วน่าจะ enable ไปแล้วป่ะไม่รู้ขึ้นยังทำแล้ว Athena's also lined up and tagging away with the Sheriff. There's some damage going down onto GE as they filter their way into the site. They lose a player and Patman. เบเบ้ขอบคุณซับ2 เดือนครับขอบคุณครับผม Late look from Crystal though. That proves to be successful against Ash. คัมแบ็กก่อน advantage. Pat gets a spike down as well, and now it's a crossfire. เบเบ้ตะกี้บุครับ Yudotan might be the man with the plan. Tucks back in, swings on into Athena and Harvey there to assist Ash well. With an all-important pistol. Sends a silent ripple around the auditorium here. There's a lot of GENG fans here that are now wondering, okay, is that GE's avenue back into this map? เอาละไอ้แจ๊คผมคุยเดี๋ยวกันนะมึง Really a few Yudotan fans. กูพิมพ์ไม่ผิดบอกมาไม่ผิด GE ชนะ GENG กับ GENG ชนะ G อันไหนภาษีดีกว่าครับสำหรับ FS พี่จัดคือภาษีมันดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับว่า FS จะชนะที่เหลือไหมน้องชายมันไหลต่อเกินอ่ะตอนเนี้ย So we'll see how this continues to scale up. น่าต้องจูนกันจริงๆแต่เข้าใจได้นะเพิ่งกลับมารวมตัวกันเดือนนิดๆเอง goes forward. Grenade there from โอ้ยทะลุผ่าน Yudotan as well. ไฟใกล้รู้ปะเนี่ย Stuck in the corner. Actually does get his way out. มันหลายอย่างอะจะว่าตอนเนี้ย But still, advantage GE. Trouble is, they are going to be going into a site with 4 players on it, and we've seen that that can cause a couple of problems, particularly if texture's sharp. Unable to connect this time. Autumn doing the job instead. Just going to be isolated มันเอาโยลูล่า trying to really sell this fake, keep the players over on the B site. Will gate crash back away to safety. And GENG kind of reading into that, rotating off. Even if they do that, look at Global. Yeah, still keeping some presence, lurk presence towards middle in case there's a rotation. Not right now. So again, it's Autumn. Doesn't have a gate crash this time. เฮ้ยไอ้ยัยไรคิงไม่เข้าหัว He's got a flick. สะเดย So B site's cracked open. GENG at this point have no idea where GE are going to end up, and also it probably doesn't matter whether they do or not, because it's just 2 players with pistols to try to hold on. This is essentially a bit of a farm, a bit of a recovery for Autumn's KD. ขอให้เอฟชนะได้ก่อนจริงครับยังไม่ต้องไปคิดหรอกตอนเนี้ยเอาชนะก่อน2 เกมที่เหลือพรุ่งนี้แล้ว1อ่ะโอ้มึงจะเลยใช่ไหมออตัมฮะ Down to Rascal now. Yudotan on the hunt there, and Rascal's going to be hard cleared. Oi. Oh, nice headshot to start that fight though for Rascal. So Yudotan falls. ไอออตัมเมียนติไว้ยัง This could be the ace for Autumn. It will be. โอ้ไอเฮียอีโคแฟกเตอร์ไหมครับ Dishes one right back. Eco factor. Yeah, anti-eco ace. รอบเพย์อินผ่านเข้ารอบต่อไปได้กี่ทีม4 ทีมครับใช่ป่าววะ It's definitely going to be quite of value. ก็4 ทีม This is just so impressive right now as well. Definitely kind of cools texture off a bit. ตมตีเขาเป็น3 สตรีครับ Apart from that, I think one thing ไปรอเพย์ออฟ4แล้วก็คัดจากเพย์อิน4 just dived in onto the alt orb to try to deny that away from แต่น้อยนะ12 คัดเหลือ4อ่ะ put some pieces together now, but again, Global just looking to overwhelm. Rascal's going to get that slow orb down, which will ทีมไหนไปเลย3 ทีมเป๊ะสาธุ of GE. Meanwhile, Texture is on the move outside of A as well. So probing movements being made by GENG in this round. All over it, very aware. กูเลยเจอกินชีหวานเจี๊ยบเลยนะเมื่อกี้ Nice line to be on for Crystal as well. There's going to be some re-aggression into middle, so he'll get his chance. Does miss those initial shots, go sliding past Ash as well. 6-7. Crystal might be a little bit lucky to be alive after that. Patman not so. As the spam through from Athena gets the better of him. Autumn
Ducks back to safety. You've got a lot happening in this round. GE have taken B. Yes. Yutatan has walked all the way through. Because that's the thing, you spot Crystal, you think he's just lurking around tiles, you think the hit actually goes towards A site, but GENG's wrong, it's just Rascal though. Oh, Harvey, lucky. Gets across without taking any damage, and Yudotan here should be on for a freebie. Oh, heads up enough to be aware of that angle, so we're back into a 3-on-4. Plan did go down in that meanwhile, time ticking away, GENG still making their rotate. Just down for the post-plant fight. Global wants to fight up front. This could be a big round for Global. If they can get it over the line, they can really start to pressure in onto GENG. Lots of util headed in the direction of Harvey. He's pushed back into the site, wanted an aggressive fight. Now it's Autumn that doesn't hit a shot. And GENG, all three, landing theirs. So 9-6 will be the score. It's not the immediate recovery that GE wants. It is going to have to be a big uphill climb. เราเป็นอาจารย์สไตล์ชิวๆไง Ash with his movement. It's not, you know, exactly like flashes or anything, but still a neon. พดูทำแผนเปล่าน่าตอนนี้น่าเป็นพดูนะ A bit of pressure. แต่ชอบเรียนวิชาอะไรสุดหรอตอนไหนอะมหาลัยหรือมัธยมอะโอ้ยยังโยกหัวได้สัตว์ยังโยกหลบได้เยี่ยหลบกระสุนได้เยี่ย Actually getting that spike down onto B. คุณหลบ from Ash. ทั้งชีวิตอ่ะ Really coming into this role as well, but now with the buys back in, we'll see if Global can put themselves back on the board and really start to cement some kind of a comeback. กิมหัวเอาพูดจริง Still tentative for now though. Heavy lean towards A site. Let's have a listen in. Gen Z อ่ะเบอร์อิสมีเบอร์ ไหนฟังก่อน Omen flash guys. Wait, I put stun. Ready? Oh, he's not there, he's not there. I smoke A-link guys. Go, go, go. Default. I stun default. Default. โอ้โห One link happy. I saw it. Give me bomb. เฮียมึงให้คอมดีจัดว่ะ I can smoke A-link again. I smoke A-link again. Behind. I smoke A-link. Immediately recognizing the trip as well, and everyone's set into position. อุ้ย Yeah, 5-on-3 for the retake. Not going to be an easy one for GENG, particularly with Autumn now finding his second for the round. Rascal pushing into that smoke. His death is going to be GE, just calling for the save. Autumn wants to try and deny that. Swing texture has some back up there as well. คนหุ่นกินเลยมันโดนแฟดมันไม่เห็นอะไรเลยเนาะ But a nice round out ที่ from ระเบิดเลยไม่ใหญ่จัด Autumn. อ่ะ He drops the dimensional drift there and just sort of runs straight through the center of the map. Gets all the info on the A site. You hear him saying default. จีเหนเอฟเอสหรอรออะไรล่ะครับถ้าจีชนะเกมนี้ก็แต้มแชมป์ก็นำเอฟเอสแล้วด้วยเหมือนกันครับ The A site is open and เออ clear. ว่ะ Job well done. Nice easy round for GE. แต่มันเล่นเยอะกว่าเรา1เกมนะเราเสมอมันพวกนี้ตาคิดว่าทีมไหนตอนล่างทองโหดสุดในโลกเหรอ But Yudotan has got himself the showstopper ready to go, so could still see some fireworks upcoming in the next round or two. You burn one, you get one back. Especially off of these kills. ทีมไหนล่างทองน่าโหดที่สุดในโลกอ่ะน่ากลัวที่สุดในโลก Really brings the question then, like. มันก็มีแบบเล็บเป็นเล็ก You know, sometimes they try to ออปติกน่าสนใจเซนติเนลชุด2022 sometimes doesn't work out ฟ for นาติก them, especially if Global gets the right read for it as well. โอ้เฮียตัวตึงทั้งนั้นอ่ะ out. โคตรโหด Back to what's worked out before, and that's being presence, texture with op. หน่องชิมก็เน่าก่อนเอาจริงถ้าล่างทองอ่ะแกมบิด Okay. ถ้ากินหมูไม่กินครับ Nothing really coming from that one, but Autumn just gives him a little bit of a peekaboo. And that's enough for them to just completely avoid B side right now. though, Texture not scared. He's going to push his way out into B main. And so GENG happy to reinforce this A side. Paint Shell's going to be pushing one away and Showstopper the other. Karen on the receiving end. It's Ash that will re-swing onto the line. Needs to be taken down here. Athena's still sticking around, but GE are aware of that. And Crystal has spotted the rotation of Rascal. ไอคิดเต้าเล่นอย่างดี catching him in the back. เฮีย At the very least, coming that over to his teammates to be well prepared for. โอ้โห Yes, the backstab. ไอคิดเต้าเล่นอย่างดี Another good round. 10 ต้นชุดเจจุดรอก่อนกำลังมา is in effect on this attacking side, and GENG must อีจีก็น่าส to นใจ get a อ่ะ little bit worried. I will not be surprised if we see a timeout here soon. Texture needs a 1v3 and doesn't even really look like he's going for it. Yeah, I think he just has to save this up. It's just way too pricey. Incredibly well crafted, like you called it too, right? I mean, just ทำไม่ได้ออปติกเกอร์นะบอกเลยหวานเจี๊ยบไหวเฮียโกโบ information, especially with how Autumn, like that just confirms Global's suspicions, and it tells you, you know, how
much Javi's anticipating with how GENG might want to try and position themselves in these rounds too. As soon as they confirm it, 99ไม่มีเงินเหรอออมสิกเจอร์ปิดเกมได้นะ for that pinch as well. Even though Ash does try to slow them down with the relay bolt, they did well to actually just immediately pin down these positions. Some preemptive shots. Javi just supporting the whole team. อุ้ย Trying to take that up away เอามัน now, ทิก maybe เจอร์ though. Oh, okay. Texture survives. Crystal will be able to buy back up, so that's not too big of a concern. ไอ้คิดเต้าสีเขียวของจริงว่ะเฮีย Continues forward anyway. But this, you have to admit as well. ทุกทีมที่เคยได้ช่วยถ้าให้ร่างทองก็น่ากลัวหมดอ่ะจริง Partially due in fact to Yudotan's showstopper. That's not going to be afforded in the next rounds now. And in fact, Raxco will still be holding on to that res. ไทม์เมาส์เหรออุ้ยกดเลยกูไทม์เมาส์ไม่ให้ซ้ำไม่กดเลย Not out of this fight just yet. They can still have แต่ multiple จานล่างทองเหรอไม่มีใครไหวนะบอกไว้ก่อน position themselves in some of these defensive rounds. For global, it's quite clear. เราแข่งทีวันไหนจานพรุ่งนี้ครับ คู่สอง work around their duelists quite a bit. ใช่ว่าเรารีเซ็ตทันไหมพรุ่งนี้ Able to build up more ultimates as well. คิดว่าไง They might have, you know, a smooth sailing second half from this point forward. รีเซ็ตทันไหม The issue for GENG is that now you've kind of got a couple of these GE players starting to come online. Javi and Yudotan were pretty good on map 1, Patman as well. Yeah, Autumn, friends. He was really missing in that first half. But now feels like he's ตอน actually เราชุด having 2025 quite ร่าง a ทอง lot of impact สุดๆมาแต่เราว่าไม่เทียบไม่ได้หรอใช่เหรอวะ as well. The impact's not necessarily shown on the scoreboard. Yeah. A lot of ไม่ทัน time ก็ for อดไปแช Crystal, มป์ but he's often that guy that's in position to get some info or slow some players down. Saw in the first half, so he's also kind of having เฮียแม่งกูไม่ได้นอนคืนนี้เฮียเนี่ย as well. นอนนอกบ้านกูดูทรง GE making it a little เตรียม bit ตัวนอนนอกบ้าน closer here, and another round that probably should be theirs, a very possible equalizing round. แพ้ here for 2 เกม GE. แล้วเรากลับมาตบแบบเดียวรีเซ็ตอะไรเยอะ Maybe เอา picking ก็ไม่ up รู้ towards mid-market. คนเรามันก็ you know So global trying to break through with GENG's pathing, you know, in towards the B site. Quite a bit to You go never up know, againstว่ะ though in this round for GE. เฮ้ยวอลเพื่อนเหรออ๋อมีวาร์ป Substandard weaponry maybe, but you've got the res there as well. Texture still got the op in hand. So there's definitely a round that's fraught with คู่แรก danger เป็นไป here เลยครับ for 2-0 GE. The texture's just pushing all the way. You get the grenades maybe from Yudotan, maybe not. โอ้ Oh, Texture. ทิกเจอร์เอาให้หนึ่ง Kill onto Crystal. Not expecting that push. It'll be the go signal ทิ for กเจอร์ GE. ไอ้ไม่ทะลุเหรอ Texture is just ready in the right spot. So now GE are kind of getting corralled around the map, and Karen is waiting for them. The clean shots don't come from either side. But he gets the info. They need to clear him out, and they need to do it ASAP. Texture. 1 HP finished off easily. Oh, but Texture Texture. is everywhere. So now it comes down to Patman and Yudotan to try to recover this, and they don't have a lot to work with. No ultis available. It's just going to come down to some fine shooting. Positioning as well, though. Rascal dealt with. That'll at least be the res out of the picture as well. Patman with a clean kill onto Texture. Hold for a minute. This could still go the way of GE. A 2v4 in effect right now. With guns เว้ย all แต่ปืน around ดรอป the เยอะ middle, เลยนะ though. ไอ้เฮียไม่เก็บปืนได้ฟีน่าไม่มั่นใจในบัณฑิตจัดอ่ะ บัณฑิตได้เป็นเท่าไหร่วะแชท I'd almost argue it's นัดหนึ่ง 2v5 อ่ะ if 30 บาท Rascal would have got the res อ๋อได้ไปแล้ว but didn't get the chance to use it, so that kill was worth 2. Patman and Yudotan, though, still need to convert on this one. They have to watch out for Ash. That's the main one. The neon utility and movement. Yudotan creeping on the line here. All it takes is a headshot, and Ash needs to clear to the side as well. What a Info scan. At the last second is going to be enough. Now it's all on Patman. He is hit by that relay bolt, and, well, the plan แฮนด์แบ็กไซ is ด์ pretty bad for Patman's position, so he's not going to be able to get anything done. โอเค In ไน the ส์ end, จริง GENG What the fuck sneaked their way through that round, largely thanks to Texture. มึงไม่ but สู้ a ด้วยกัน good วะ clutch in the 2-on-2 ดี as ไหม well. Yeah, planted back for Boba, but แต้มแชมเปี้ยนมันเริ่มนับจากเพย์ออฟหรือกลุ่มสเตทครับแชทกลุ่มสเตทครับแล้วก็เพย์ออฟค่อยนับครับผม Unfortunately, though, just down to that 2v1. Ash still not too bad on those fights, though. Like immediately down towards middle, taking down Raxco. Global still makes it somewhat close. Yeah, plenty of พูดใหม่ money ดิ there อะไร as พูด well อะไร for ใหม่ Global, so reinvestment comes through straight away. พอแต้มเริ่มกลุ่มสเตท1 วิน 1 แต้มแล้วก็เพย์ออฟอีกทีก็ Keep an eye on texture. ท็อปอะไรวะท็อป 5 มึงท็อป 4 ที่ได้แต้ม Looks like GE are going to walk right into it. Nightfall causing some issues, but so is Ash, who's dealt with by Patman. Texture tries to take the fight forward as well. GE
ตีเป็นบ้า up against Karen now as well. There's so many Gen G players on this B site. Nightfall comes back the other direction. Avina cannot double down, cannot hold the site alone, but does so much damage. Rexkill's looking for a res. Nightfall's effects wearing off. Crystal and Yudotan back to a reasonable amount of health. And Crystal's got to be aware. He's calling Yudotan across. He doesn't want to take this fight. They want to go together. The swing should come through. Oh my word. Yudotan 5 HP. You could see Crystal was waiting. He would have been screaming at Yudotan. Please come and swing this together. He's going for the res, exactly like you said. จีเป็นเล่นใครดูดีกว่าเหรอ Almost went wrong for GE, but they get it done. เป็นเล่นตอนนี้ดูเนียมกว่ามา Jordan. Oh, just flying across the screen like that. Yudotan. What a peak. And that is just a hell of a chaotic, bloody fight out towards this B site. Even as Texture tries to repeat, Global immediately recognizes for comfort, I dare say, for GE there, but it has done a number to Gen G's money. Texture has got the tour de force. Global. So there's something to play with here for Gen G still. On the wrong side though, and Global are definitely feeling their opportunities. Slow Orb pulled out from Raxkul. 3 players on this line. Raxkul really playing with fire. He's just going to wall up, but it's not much of a wall. Instantly deleted. Crystal again just goes walking onto a line and gets deleted, similar to that Texture round earlier on in the piece. Overdrive only good for 1. As the pivot into the site is somewhat confirmed here for GE. They've still got Harvey miles away. Going to go for the plant. เชียร์4-3 นะ For a late look out in middle. That's not actually coming. เอ้ยวิเชียร์จิวแล้วเจอ ASAP. ผู้เล่นแบบแรกแล้ว Really thinking a lot, but Gen G has simplified things. They just go for these fights. Autumn's got the dimensional drift, man. If he would pull this and go charging on in, he'd spot all 4 of them. I think Harvey might be here a little bit too little too late. There's the res through from Ash, and Yudotan has fallen as well. So this makes matters even worse for GE. Defuse is on. Harvey's not in a position where that plant is good at all. This round falling apart for GE. The defuse secured, and Gen G go to 11. ทำไม G ฟอร์มดูดีขนาดนี้ half purchased round as well. I mean, some of them จะไม่โหดดีที่แต่ละคนน่ะ Raxkul does well to slow it down. Of course, you got to count Texture when he comes back in, but ultimately it's just how the fight gets a bit too chaotic with Ash. ชนะเพราะเองเป็นเอาตอนแรกคิดได้แล้วแบบสุดท้ายอ่ะมันมีหลายโอกาสเลยอ่ะแบบมันมีหลายแบบที่สามารถทำได้แต่ว่าอย่างเดียวที่เราต้องทำคือเราต้องชนะ If he had, like you said, that could have been a lot of information then. Global still showing signs of overthinking things a little bit about late lurks that don't exist. I think G's going to go for something here. I mean, you've got the shorty for Autumn, so to me that would indicate that he wants to use the ult. มันมีสิทธิ์อ่ะ RQ50 ได้ไอ้05ได้ How useful that was to take the A site the last time that they did have it online. พอเราใช้ไม่เธอเล็กกลับมาใช่ They don't have that luxury now. We are going to get the dimensional drift pulled from Autumn. It's a bit of a different route for him this time. Gonna need his team to support this. Spots Texture, just wants to try and take that kill, but Texture gets out of there. Still provides a lot of space for GE to start filtering into the site. They might get a quick plant here. Flash on through. Clone goes forward. No one is fooled by that for the moment. There's a chance to play around these close corners with the shorty. Smokes are dropping though, and they haven't been able to get that plant down. So gonna have to rush it now. Autumn up close and personal. Spike planted. Needs to click. เบจัดยิงเบจัด here for ยิงเบ GE. จัด The weaponry is substandard, but the positioning is not bad at all. Autumn can't get anything done. That's the first domino to fall. This could be the 12th on the board for Gen G as they come cycling into the site. Yudotan needs 1 for the showstopper, hasn't got it. Both Crystal and Harvey fighting the kills. Where has that come from? Karen is now alone. The crossfire was established by Gen G and executed upon. Surely Karen can't get this one done anymore. The swing's coming through from Yudotan to trade, and 10-11 will be the score. GE have pulled off another miracle thrifty. Doing one right back. Oh my god. Just buys a bit of time and information as well, but I think the biggest difference maker was that smoke that Javi places right down. Makes the crossfire that much more effective because it forces Gen G to pop out of there without much clear lines. And they didn't have like flashes or anything, so as soon as they jump out, all those bandits, all those sheriffs just turn this into Wild West. Oh, this is so messy, but ได้เดี๋ยวไปปรับให้เราสิ
Oh, that's not going to help. Crystal has been having a bit of a tough game on these lurks. Yeah, random TP from Karan as well. That's pretty darn impressive still. And Texture's still on this เอฟ off เฟก with จะ this ลงไปพีน line อาจจะโดน 5-5 ก็ได้ครับ A lot of ไม่ใช่ information 5-5 ครับ afforded ตอน to นี้ต้องเรียกว่า GENG. 10 ต้นนะครับผม Working its way in mid. เออ So that'll be where the commitment is going to come for GE. Yuratan feels to be the key for this round. Has got that showstopper ready and available. Needs to have impact with that. Gonna look to creep up into mid here. It might just be Yuratan and Autumn swinging together. Clone's gone in, and Yuratan hits the headshot as well onto Athena in that meanwhile. So ถ้ามันไปเอคืออ่านขาดอ่ะ space being taken here by GE. They've got options available, and they've left Harvey on the lurk as well. He can still have impact on this round though, with that cosmic divide, which does get pulled. And it's a really nice one to kind of cut the A side in half. They can get a plant on the back of that site without really clearing the rest of the site. So this could work out very nicely for GE. But Javi needs to get into a position where his lurk can become effective. This might be it. I think it will be. I mean, his timing is looking sublime right now. Oh, has he zeked when he should have zagged? Playing it a bit patiently. Cosmic Divide will eventually fall. Job done though, as they did get that plant down. Time ticking here for GENG. Patman able to creep into a little bit more of a stable position on the site. We've got lurks upon lurks happening here. Ash still in play as well. Showstopper is going to be pulled just as a bit of a preventative measure. Texture around this corner is going to cop it right in the face. That is an easy kill for Yuratan, and it might be an easy round for GE as well. A 2-on-1. Raxkal not keen on it, doesn't have the time anyway. So GE will go to 11. Off an incredibly strong foot as well. Looking at the money that GENG has, they might not have the best of buys onto the next round. This is very impressive. Yeah. Global just ถ้า might have พี่เหลือข้อมูลพี่ได้พาสปอร์ตมาละ looks like for GENG. พี่ทำวันนี้มาแล้วเรียบร้อยได้มาแล้ว This is ก็เลย so มาช้า sharp. ที่เหลือแค่ต้องไปสมัครวีซ่า Javi maybe making ลง some steps ลง forward สตรีมมาสมัคร towards วีซ่าก่อน Crystal might have fallen a bit early as well, but แล้วก็เรื่องตรวจนิดหน่อย just being able to scale back up, refilling space that ใช่ Karen previously left เกาหลี open. มันต้องขอเรื่องวีซ่า Take ไง a fight on towards an unsuspecting player off to the top of middle. So Money's not great for GENG. เป็นไปเล่นกี่โมงนะครับจานเป็นไปเล่นจบไปแล้วครับสิตุ๊กน้ำเพื่อนไม่รู้อ่ะ So I think again this one's still kind of fraught with danger for GE. little bit. Texture still has Headhunter. Exactly. Ash has a rifle. ไม่น่ามาก A few มั้ง players stacked up over on B. It's A where ข้อมูล GE มันไม่น่า turn เชื่อ their เลยเยอะ attentions towards. I love Autumn on the Outlaw. Karen on the close line though with the judge, and I don't love that for GE. I think that could be very scary. Autumn has a few targets. Prowler confirms. แล้วเขารู้ไง Yeah, they're going to find him. Oh. I mean, nades go forward. Everything's going forward. Just tries to port his way ไล่สุด out. จัดไอ้เหี้ย And ไล่ a สุด second จัดอ่ะ Prowler to catch up with him, but that judge in hand could still be a problem. ไม่ต้องสแกนออกเพื่อที่ให้ Position starting to be reinforced as ประมาณ well. โบติกคามินา Pull ครั out บ all the stops here. Patman looking for that nightfall through the site. It's only connected onto one. And you do see the pivot coming across here for GENG. They could still have the forces they need. Through the smoke though goes Raxkal to his death. ไอ้เหี้ยแมตช์พอยต์ no way Right right now, well and truly taken by GE. They are going to be the first team No that gets a bite way! of the cherry to close this What? map It got out, and blown that should down, surely wah. mean series point on offer in a second. Texture โอที falling ได้ไหม as อัน well. ติไม่มีเดี๋ยว GE ถ้าอัน have ติโอเมน fought อ่ะ so hard to get to this point, and they have one chance to close it ประ out มาณนะข without บวนครับรถซี่ overtime. ครับ Just might be able to make it happen. Big guns brought up from GENG onto the next round now, but this one เหี้ยมันเล่นดี was จริง done โค with โบ style. อ่ะ I mean, I was honestly quite concerned. They spent so much, basically half of their kit, just to flush จ่าย Karen ของ away. ดีเดินดี ไม่โอ The เวอร์ฮีท marksmanship, the confidence, ไม่สู้ the way คนเดียว he pushed into the site. It definitely brings a lot of support, but ไอ้เมาส์เลยสัตว์ timeout called at the nth hour. ทำวีซ่าเนี่ยออนไลน์ครับปื้มครูมันต้องสมัครออนไลน์ก่อนแล้วก็หลังจากนั้น They've been ค่อยว่ากัน tested ว่า quite ยัง a ไง bit with some of these footholds that Global trying to set up. It's a lot of quick adaptations off the cuff calling from I think Javi, maybe a bit of the rest of the team as well, which makes it kind of honestly difficult for GENG to ไม่ GE continuously โหด adapt จัง all ไอสัตว์ around. แม่งเหมือนโซลูดะ All it takes is just like ขอเล่นอัน one นี้เล่นไล big ฟ์โค้ดไอ้ opening เหี้ยเลยเป็นไปได้ fight, วะ one big opening kill, and then Texture on this op can definitely get that done. If that happens, Global are looking at numbers at this numbers. ไม่ตอนนี้นะว่าเจ้าของโกโบอีสปอร์ตยิ้มอะตอนแรกมันเศร้านะ GE fans around ตอน the นี้ world ก็ are มัน gonna ยิ้มอะ be watching with คิดว่าไง bated breath as this timeout ticks away to see whether or not their team can claim the 2-0 today and hand GE their first loss of this stage.
Both teams would then find themselves at a 3-1 แต่คนรวม record ใช่ for the คนที่ group รวม stages thus แก๊ง far. นี้ก็ฟอสใช่ Chance for GE to still top this group. Full sense have been wonky, so have Nongshim. Zeta has been up and down. RRQ have been more down than up. So it really feels like it's the race between GENG and GE at the moment. Okay. Oh no! Well, I think we might be going overtime off the back of that. 2 opening ไอ้ picks. สัตว์ That's บ้า going เล to ย take some recovering บ้า for เลย GE. เฮียบอกพวกมึงปล่อยหน้าไฟเกินสู้แม่งเลยนะหยีไปเลยบึ้ม Okay, how about that drive-by from Autumn? We might not be done yet. They needed that to get them back in this site, and a fast plan here would start to put that time pressure back on GENG. What the fuck? Oh, what else does Javi and Yudotan have, though? They have to play it so safe, but the spike planted exactly for a พ B รุ่งนี้ main. ถ้า Maybe ชนะ they're telling. คือเกมตัดสินคือสัปดาห์หน้าใช่ There's not much in this one for GENG in terms of delay util at all. No ultis, of course, online. แต่มินิออนอยู่มินิออน So อ it's ยู่ going to come down to some ไอ้ sharp เฮียเอา shooting. ตามโหล Autumn's going to take a risk to just tuck in behind the box and see if that position will be overlooked. Prowler might have already dug him out. I don't think it did in the end, though, as that fast lane obscured the vision. Here it is. The Oi! chance So gone, why? begging for GE. All on the shoulders now of Yudotan. Spike is planted kind of for him. Oh, but just not around the corner far enough. Karen will sit the defuse and secure ไอ้ the สัตว์แผ่น overtime. ไอ้เฮีย So แผ่นชิด we're เกิน not ไอ้เฮีย done yet. ไอ้เฮียแผ่นชิดเกินไอ้เย้ย Not at all, but you can start to see where some of these issues arise. Perhaps a bit of overthinking or not enough, but Oi! a sudden Hey, set here! play How just did he ripped win? out. Sage wall What the boosted, fuck? 2 kills immediately right off the rip. And down to the last few, even though they got the spike planted as well, like trying to play a เรา little ไม่พูด bit สักลาวไม่ให้เจอมา forward towards the smokes. Didn't โอที quite ตามสั่งว่ะ anticipate the way that GENG could have launched themselves into that retake. overtime ต้อง So เชีย we ร์ go ใคร back into it เชียร์ with ให้ how ผู้ that เล่นช first นะ half has เกมตัวเองก่อนตอนนี้พูดจริงตอนนี้ใครก็ได้เนี่ย and you know, you still have to watch out for texture again. ไปบนในแผ่นโอ้ย W ที่น้ำโบรขอบคุณครับ This is where Crystal is แอตตาโยนไม่มีดาว3 ดวงอ่ะก็ไม่นะเพราะว่ามันกะสู้แบบสแปมสโมกได้เมื่อกี้ก็ชนะว่ะ Yeah, I mean, he มันสแปมไม่ได้ definitely ว่ะ struggles. เล่นผลแผ่นมันมีแค่ดาวอย่างเดียวมันไม่ไหวครับ So สู้ในไซด์ดีกว่าคนเราน้อยอ่ะ feeling a little bit better to be back over on the defense here. ถ้ามีของอย่างอื่นด้วยอ่ะแบบมีอันตีอย่างอื่น มีดาวมีระเบิด Focusing their โอเค attention on middle. แต่พอมีของเดียวมันไม่คุ้มครับ GE discovering there's not a lot happening over towards B. Going to start to send Yudotan and Autumn on in. That's awkward. Rolls around the corner into multiple players now. Job required to be done here by Crystal, who sees a couple crossing. Nade in, Yudotan, not a bad timing on that one, but still going to see them. Oh, what? No. โดดข้ามได้ไม่ใช่เหรอ Chance there for Yudotan to equalize the numbers, but doesn't land the shot. Patman got all the info. โอ้chill Not enough, but Harvey is there to backfill in. Pings go out. Texture unable to have an impact on this round so far, and held at bay by the trip for now. Plans ไม่ go ยิงแถบ down. เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ให้รู้ว่าอยู่เมนแต่ยิงมาแล้วสัตว์รู้ละ Needs to be ว้า won't be. There's no way. Missed shot, or เฮ้ย maybe not. I เฮีย don't แม่ง even know what's going on there. Crystal holding for now. In a 1v2, this is almost Why? impossible. Victor! Another missed shot. And it's finally done. 13 on the board. GENG 1 round away now from closing that Lock in, and bro, pushing lock in, through bro. to Summit. That round was madness. No kidding. Oh my god. It's great and how quick Global were ผม able ค to วามรักที่ผม recognize ไม่ the คุ้นเป็น situation. ความรักที่ผม Yeah, a ไม่อยาก little ให้ bit คุณ of ตลอดไป momentum here and there, but คิด they บอล brought เศร้า the อะไรมา numbers เนี่ย back น้อง thanks to Pat. And it นะ all บอกพี่ซิ comes for nothing when it comes down to the fight and the way that they actually swing out. They knew where at least one of them were positioned, but perhaps a little bit over eager. Did not quite consider that texture would be on a different line. They would line things up. Still, though, we go back onto the attack, and that's where Global start to build things up quite squarely. It's true. Global definitely did have a better attack than a defense, so I suppose this is the round where they'll be feeling they can get a bit of work done. Texture forward. Honestly, didn't really get tested too much on this position, but now... Oh, the Prowler went Boomboard's Whoa, gone past him Boombard! as well. Texture could Yeah! get so much work done when this cage fades. Wow, A Texture! shot onto Yudotan, and he backs on out. Now sets up for another one. Texture! Onto Autumn. Texture, almost the hero, will fall. But Ash is there to reinforce, and GENG will finish it off. ไอ้ Map เหี้ย 3 will be หมาไม่โดน required. บุมบอมไม่โดน GENG เหี้ยอะไรไม่โดน getting it done, and แต่ GE Texture ยิงโดน faltering at the final hurdle. And now getting to witness GENG Summit. เอาดิ Oh, น้อง what ๆ a หนูๆ ดีใจ prospect. กันหมด
against GE, who have been building things up quite neatly, but ใครตั้ง again, ปาก this เออ one ว่ะ goes the full distance. Ultimately, that first half made things quite คุย difficult. A lot of issues, คอม but เมนซิ they โร่ still managed to bring things back from the brink. ไม่มา However, อีกนี่ใช่ปะ all น่า said มา and แหละ done, Texture เพราะว่าคู่นี้ on น่า his จะจบอะไรอ่ะ own. 2 ทุ่มมา Texture with how he's able to มันก็มี quickly 2 ชั่วโมง reposition. อ่ะให้กู But ทำอ่ะ also in น่า the เสร็จแหละ last เพราะว่า one 2 where ชั่วโม he's ง just inside a cage and the Prowler น่า doesn't มีเหี้ย catch อะไรวะ onto him. That กู is ไม่รู้กูไม่เคยทำอ่ะกูก็เลยไม่รู้อ่ะ And the boom block. Both Yeah. of them went past him. The game is rigged. He really thread the needle in terms of his positioning. ทำไงออนไลน์คือมันเหมือนต้องยื่นออนไลน์ก่อนกรอกข้อมูลออนไลน์แล้วก็ผมต้องแบบทำแบบพวก จดหมายจากซิปโต้แล้วก็ของวาโลอะไรเงี้ยคือมันออฟฟิเชียลหน่อยอ่ะพับจีข้างในบอมบอย Really, anybody's guess as to where this final map is going to end up going. I think a very hard fought one. พับจีงอมจัดเทปพอ3 ชั่วโมงใช่หรอทำไมวะ Because there were some big moments out there for GE. Couple of ดูดิหน่อยดูไปแล้วครับตุ้มคงดิดะ but end of the ไม่ใช่ day, เหรอดูไปเลย another long game going to be required for them. Somewhat maybe reminiscent ดูไปแล้วDiscord เบอ matches ร์ that they had earlier on in this season. กรอบรูปลายเซ็นหลังเอามาดูได้ไหมกูว่าจะหาซื้อกรอบในห้องอยู่เหรอขนาดจำไม่ได้ว่ะเนี่ยมันนานแล้วว่ะซื้อจากไหนก็จำไม่ได้ว่ะ There's only so much left to do. Let's toss it back over onto the desk. You would have thought GENG มัน won เก่าแล้ว that ซิโร่ series มัน with how 2021 อ่ะเนี่ย loud the crowd was and 5 ปี how ที่แล้วเบรอ intense those last few rounds เปิด were. วนแบบ3 วัน Props to มา GE for managing to bring it a little bit closer than the GENG initial half was, but GENG นี่มาดูหน่อยได้แป๊บนึงนะไม่กูไม่หยิบกูไม่หยิบ Yeah, I mean, กูไม่หยิบกูไม่ใช่หมาสกาย high-level Sunset team, that attacking side in particular, some of the set plays that we've seen, and texture on the chamber especially. I mean, there's a lot to love here. But for GE, I'm continually impressed by ไหนบอกทำพิซซ่าก็ทำพิซซ่าไงกูว่าน่าเสร็จเลยถ้าเสร็จไม่เสร็จไม่ทันก็ไม่มาถ้าเสร็จทันก็มาต้องเชียร์ใครครับคู่นี้ได้หมดครับขอแค่ที่เหลือไอเฟชนะครับ ผมจินจีขอไปเข้าน้ำมาเช็ดปชีว่ะ เข้าไปเข้าน้ำแป๊บจะมา getting this one done. Honestly, they were 12-11. I mean, in that first half, you could have counted Crystal and Autumn's kills on one hand put together. So for them to mount that comeback, it's very, very respectable. They drag it all the way to OT, but it's not meant to be. GENG win their own map pick, and with that map win, it means that they've secured at least the 4th seed, meaning they will avoid playing a tier 2 team in that first round. Oh, you want to be in that position for sure. But this was absolutely crazy. There were some really strange rounds there, especially towards the latter half and that overtime. Texture being immune to any kind of util at one point, just dodging boom bots and prowlers and whatnot. But it was just amazing for GENG to be able to, under that pressure, make the right decisions at the right time. Oh, particularly round 24. Like, that round was fantastic. Got the post-timeout call to push it into OT, and then both of the OT rounds were just phenomenal for GENG. Like, I feel like they do so much right, and a lot of it revolves around just how good texture is on the chamber. Attacking side is always set up for success. They put him out on the wing, and then the rest of the team works as a pack around him. I mean, he started off this game with a bang, an ace in the pistol, and it turns out that the curse is broken, guys. It's another win after texture gets an ace. No more curse days. Yeah, I mean, you really was hoping someone was going to steal it from him, but no, not meant to be. But he just heated up the whole way. I love when they put him on the chamber. I think it's such a great fit for him on this agent. We see it more and more across. They didn't มันเขียวมีพิดิกแล้วมันต้องเปิดยังไงวะอ๋อนี่ก็เปิดแล้วนี่ once more for Sunset, and it looks much more comfortable. I think พับจี it's เกม just- แรก I- 4 I โมง You're เกม just 2 2 ทุ่ม because it's texture back on the ไปไหนมาไปห้องน้ำมา Some of us knew that this was the way to go for a long ทำไมนานจังวะ It took GENG a long time to get there, but ก็อะไรขึ้นนะเขาได้บอกปะ makes mistakes and everyone อยากเห็นว่าขอไปดูได้ปะพับจีเหรอพับจีนี่เหรอทัวร์นี้เหรอนี่มันพับจีโมบายดิไม่ใช่พี่ไม่ได้ขอดูพี่แค่แบบขอเช็คหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่สีสวยฉันชอบอ่ะสีมันเป็นเล็กเลยวะ ก็อะไรขึ้นอ่ะแล้วเขาได้บอกป่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่ริมขอว่ะตัวเนี้ยขอได้เลยพับจีขอไม่ยากพับจีมึงน่ารักจัด I love having the neon wrap สกอร์ around the side. นะปรับได้ปะ 1-1 yes Right sir from the B side from the back side, he just exposes Crystal. I think that attacker half was really well drilled. It's very clear to see why they picked it. Now let's take a look at the comparison here because one of the biggest changes was shifting over to Crystal on the Cypher instead of Javi. Yeah, I mean, I think หาคนไปช่วยคืออะไรดูที่ไม่เก็ตก็เลยขึ้น งง We absolutely loved it. I feel like he's been flying here. He understood how to play it well, especially on that attacker half. Crystal, we've seen the Sentinel plenty, but on this one, he definitely ถ้า struggled. วิซาเสร็จถ้ามันเลยไปแล้วไม่น่ามาเพราะเดี๋ยวฉันต้องคุยกับไอ้นี่กับซิปก่อนเพราะว่าฉันต้องให้เขาออกเอกสารด้วยไม่รู้มันจะว่างคุยกับฉันด้วยหรือเปล่าต้องให้มันอ่ะช่วยแบบช่วยแบบแมเนเจอร์ช่วยผมทำมันต้องออกเอกสารอันนี้ออกเอกสารไรออดvery well on the Sentinel before they went over to London and ขอเป็น official ต้องขอนั้นก่อน had some really good games on Sentinel ก็ไม่รู้มันต้องทำอะไรบ้างผมเอาจริงผมก็ไม่รู้ process เหมือนกันว่ะ They felt that, you know, ไม่ชัวร์ the Astra was necessary at this point. He's been quite good on the Astra in the past. I remember like when he came into the team, it's been a comfort agent for him. But yeah, I was surprised. หาคนไปช่วยไม่น่ารอดนะที่ยัยตอนเนี้ย I think it was because it was something that was already working for them. They had a foundation to build. หาคนดูไปช่วย This could be one of the questions we could ask them later. เวลาดู CS2 ไม่ดู CS2 EWC เดือนหน้า Although it feels วัน like ไหนวะ that was a series, it is not quite CS2 done EWC just yet. เริ่ม And GE, they've been picking some แต่ว่า first CS team here in Pacific to actually bravely pick this match. คือ CS เริ่มวันที่19ถึง23ซึ่งผมไม่รู้ว่าวาโลตอนนั้นอ่ะผมจะอยู่ไหนแบบอยู่ที่นี่หรือยังอยู่คือยังไม่ชัวร์ก็เดี๋ยวต้องดูตาราง CS ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวฉันบอกนะว่ายังไงนะทุกคนนะแล้วมันมี LCQ ด้วยเหรอวะต้องตอบมาเหรอถ้าไม่รู้ว่าแต่ถ้ามันเลทแล้วก็ฉันไม่น่ามาว่ะแต่อยากดูอยู่นะวันนี้น่าเดือดว่ะเกม2 4 ทุ่มไทยพับจีโอ้ my god มาเถอะมันง่วงเลยวันนี้นอนไปแป๊บเดียวเองอะง่วงนอนจัดเลยนอนไป3 ชั่วโมงอะด่านนี้ใครที่เด็ดเหรอสมิธอะเฮียโกโบไม่โหดอะดิเฮียด่านเนี้ยของมันเซตอัพโหดจัดอะ It will be G starting out on that defender side as well. We've seen Summit mostly be defender side. It was a little attack 6-7 เมื่อคืนผมนอนไม่หลับ ทำไมครับ เรารู้ว่าระหว่างเรามันจบแล้ว ผมไม่เศร้าอีกแล้ว เพราะรู้ว่าเราเลิกกันจริงๆ และถ้าในอนาคตเราได้เห็นกันและมันมีชีวิตใหม่อยู่ในที่ที่ไกลๆผมจะยิ้มให้คุณและจะจำว่าเราเคยเล่นด้วยกันใต้ต้นไม้ในช่วงฤดูร้อน เรียนรู้กันและรักกัน แล้วมันไม่มีโอกาสที่เราจะวกวนกลับมาเจอกันหรอวะนะกูถามเลยสิไอ้นี่เพอเอาคนมาเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยใช่ไหมเศร้ามันก็ต้องดึงดราม่าหน่อยดีวะแต่ถ้าซิปเจอเอฟเจอกันจะเชียร์ใครทานรอนหรอใช่ครับแต่เชียร์ทานรอนก็ไม่ผิดเอาจริงอะก็เชียร์พี่ทีมเชียร์ไอ้กล้องเชียร์จิตเชียร์ไอ้คิวเชียร์หมีเชียร์นิวเอางี้มาหอมแก้มผมมามันหายเศร้าไหมเนี่ย I think the Teo actually นี่ว่าจีเหรอด่านนี้เหรอ problems. You get hit by the stealth drone when you're trying to work the wing on attack or when you're trying to defend and you cannot TP away. You will just get caught in the open, isolated and picked off. So the double Enit util is something that Texture has to be clever about how he kind of plays around. It's not going to be as easy to do what he did on that last map in particular where he's just sitting there on defense holding the rendezvous and he can sit around for as long as he wants because if he gets caught he has no recourse. Yeah, we're going to have to see some kind of change in his playstyle how he wants to control on this map. But of course, this is going to be our final map of the day, and the previous map was definitely tense. So let's see which team can manage to bring back all the energy to their side. เอาจริงถ้าถามว่าอยากทำไหมหรอเอาจริงๆถ้าถามว่าอยากไหมอยากลองนะแต่ ไม่เอาดีกว่าว้าอู้ยยิงเคียวโคตรเท่
พ่อเวียนลูกฟอร์ดเวียนJJaz พ่อเวียนลูก Definitely a lot of performances to ปาโน look ปาโน out ถึง for, บ้านแล้วเหรอ because this is the final map. We came from an overtime as well. These players are definitely going to give their all. So let's toss it จะไป on กิน over to ลา the ซาน casters ญ่า one มา last จะ time เพิ่ง to รู้ put ว่า an ใกล้ end ๆมี to ร้าน it. อาหารอิตาเลียนพิซซ่า12นิ้วเฮ้ยโอเคนะเนี่ยราคาเนี่ยอร่อยไหมเอฟแข่งวันที่1ใช่ไหมแล้วจะมีโอกาสไปต่ออะไรอีกไหมก็แข่งพรุ่งนี้วันที่1แล้วก็แข่งเทียร์ที่หน้าแล้วค่อยว่ากันว่าจะเป็นยังไง We can only hope that this one will deliver. Certainly should. I mean, Summit, both sides like the Death Quencher as well. They've already run through it. แค่คิดอยากพูดเดี๋ยวคิดจริงโอ้ยแต่อยากเจอนะอยากเห็นนะอินโดเวียดพรีเมียร์น่าเดือดว่ะ Incredibly sharp on the outings that they had on it. But that's it as well. The composition, texture on this chamber. เอามาครับแชท Like what Morgan was talking about. แมปสุดท้ายของ Pacific ในวันนี้นะครับผม ซัมมิต But at the same time, อย่าลืมหมดกันนะจ๊ะ I mean, Ash, Raxkull, all these names, all these numbers. It just feels มา like it's quite an even fight. เรา11-12อีกเหรอเอาดี Certainly does. The outset here for น่า GENG กินอ่ะ looks to be พี่ดิ๊กหายไปไหนหมดเวลาแล้วไหม towards B at ห least รือว่าไงอ่ะ to try and take some space in B main. Doing so far. Oh, both sides waiting for each other. จ้าเวลามันกันครับสวัสดีครับผม Taken there by Patman. So GE happy with that. แล้วพี่ต้องปิดเองหรอพี่เห็นไหมไม่นะพี่ของพี่ก็มันไม่เห็นนะบางที่แบบมันจะเป็นเวลาออโต้อะแบบเราเปิดพี่ดิ๊กไว้5 ทีหมด5 ทีมันจะปิดเลยแล้วก็ค่อยแบบแจกแต้มอีกทีตอนจบอะไรเงี้ยคือดูยุโรปปั๊บไม่ชัวร์นะยุโรปอะขอไปทำวีซ่าก่อนนะครับแจกไงอาจจะเป็นจัดต้องมากดแจกมั้ง This is also partially due, in fact, to Autumn just seeing so much information outside of A, but what is that angle? Counter flash comes out from Patman. Doesn't quite provide the opening that GE wants it to. 1-for-1's not enough. Now Patman getting involved, but he's losing teammates all over the place, and now his own life as well. GW, bro. Autumn is in behind Rascal, but wasn't prepared for a player lurking around late in middle. So GENG will take their pistol. The crowd here still very strong. And starting to get a bit vocal as GE lose those rounds. Yeah, gotta have to watch that as well again. Out from Texture's POV, hopefully. Because he had such a reaction just spot. วันนี้นอนน้อยได้แย่ง่วงนอนจัดอะรับประทานชั่วโมง was holding on to that flash, hoping for the pop out, but Crossfire gets broken apart because of the one eventual ฟังเพล kill. งเลยนะมึง What? ไอ้ยาการันบอกกูจะพูดเจ็กเจอแย่งกูพูด Definitely feeling ไอ้ like สัตว์ they เอ้ย can push this a bit further. Well, tech shot. Ooh, actually could have been a bit more of a farm. วันนี้เน่จะรู้ด้วยได้ถ้า4 ทุ่มแล้วยังไม่เริ่มบิดไหมถ้ายังไม่เริ่มไม่บิดโอเคไหมสภาพน่าจะเมื่อวานเหมือนเมื่อวานนะเหมือนซอมบี้ดูอ่ะหวยสาวๆคิดหมดเลยว่ะลิทแมนมีโค้ดไหมลิทแมนมีโค้ดเดือนหน้าครับ Into position here where maybe you hope to sneak something away, but other than that, not much else left. GENG just having all the rifles, everything under control. ไม่หมายถึงงอมแต่เหมือนง่วงนอนอ่ะแบบสภาพแบบซอมบี้หน่อยนิดนึง Crystal sticking around waiting for ง่วงจริงเฮีย Have a little bit of a look into B main. Just a linear fight with these weaker guns, though. I mean, you're just trying to get some damage out here. Wait, you still have stun? Crazy. Not actually connecting. Oh my god. Paranoia certainly will. มีของเฮียอีกไหมมา No real chance at all there. สวย Perfectly played by GENG. ถ้าเจนจีชนะจีแล้วเอฟเอชนะที่เหลือเอฟเอได้ไปเพย์อินไหม Well, I mean, yes, patience. The fact that GENG, the specific players who got or farmed up these kills. Raxkull 2 on towards his res. Ash as well. ตอนนี้ใครก็ได้ครับแชทขอแค่ฟูลเซนชนะหมดตอนเนี้ย Maybe a little bit more inconsequential, but it's Texture who's won more on towards the Tour de Force. ตอนนี้ใครก็ได้วัดกันที่ฟูลเซนพวกนี้โอ้โหมึงคิดอะไรเนี่ยมึงอีโคไม่ใช่เพื่อน You can definitely feel Pat. They're gonna ขอย่างไปเอาเหลือแค่อะไรเหลือแค่ RQ กับ GENG เองใช่ป่ะชิวๆดิ Pulling a shallower line while his teammates come in to clear out B main, always denying that ติดมา RQ กับ GENG อ่ะเป็นถ่วงไม่ชอบเป็นลาบเฉยเราคนเรามันก็ต้องมีการ evolution ไงคู่นี้ใครบ้างคู่แรกฉันจำไม่ได้คู่2ฟูลเซนอ่ะ It's not too bad from Autumn.
Batman's creeping back on the line. Headshot there, waiting. Flash around the สวย corner as well. Catches Ash ใส่ with ลู that. ก He's got another ready to อุ้ย go. ไม่โดนไม่หิวด้วยโอ้โห Last lane is enough though, apparently, to slow things down. Texture knows the Batman is low here. Oh, it's a mess all over the place. This player's peeking จ into ริง middle. ๆจะไม่คงไม่กลัวอะไรวะ Going the way of GENG at the moment. Crystal will buy himself a bit of time. ไอ้เหี้ยมันก็มีปืนเราก็ไม่มีปืนก็ใครยิงดีวะ Try and pull the attention away. ติดสอบอุ้ยปาโนสู้ๆนะปาโน With 12 HP, that's for sure. Now down to 5 bullets as well. Has to force that reload out, and Autumn is miles away. But Crystal somehow gets the kill onto Texture while that plan's going down. That might have been a bit overzealous for nice shot, GENG. Puts it back into the 2-on-1. Might be too off glass cannon. Yeah, no armor. Could be a problem. Could be also not an issue if you hit every shot. Now down to the 1-on-1. Autumn has to clear an entire site though. เอาไหนนะเพื่อน Tap Ning that Wai. pull out the peak from Karen, who's happy to wait and bide his time. But is this plant good for Karen? I don't think it's เวท great. ละเมาเวทละเมา Autumn's just เวทละเมา gonna sit เวทละเมาเวทละเมาเวท There's ละ no เมา way. ละเมาโอ้ยเหี้ยจริง Karen's played ๆอะไร himself. อ่ะ Unfortunate. ไอ้สัตว์ And he still holds on to the op Hey. as well. Autumn, what a guy. Is the glass half full? Glass cannon up or glass cannon off? And he just makes it happen. Even though Crystal goes down, it's a little bit unfortunate for Yudotan as well. ไอ้เหี้ย Right มัน early. เดี๋ยวนะ Does ว่า well แผน to นั้นมัน kind ต้อง of ซ้อมมา hold หรือเปล่า off วะ the eventual push. Hearing the op, GENG gets funneled over onto the B site. Where Crystal actually, even low HP does enough damage as well. So this is global เอฟเฟกต์กี่โมง hanging 5 โมง on เย็น and can still go on for a deeper fight. GENG, however, with their own purchase, will have a listen in to see what they can put together right now with a 2-3 split. ไม่เอาลองกาฟาร์มเลยเหี้ยสัตว์เอาเลยทิกเจอร์ตั้มตั้ม 어, 땜. 스카이 공 먹고. B 모여서 가면 돼 그냥. 스카이 필이고. สกายเหลือหนึ่งสกายเหลือหนึ่งเอาเฮ้ยมันโดนมามันโดนเอมาเหมือนมันจะดันเอเหมือนมันจะดันเอ 믿음인 거 조심해. 이거 스카이 필이야. สกายเอ้ยมันบีกูพูดผิดบีนะ그냥 벌릴게. 오브 있으면 오브 챙겨. ระวังไว้เราโฮมไหมเราไปเดินดูมิดก่อนมันหมาบีมีสกาย 팔로건. 나 미드 볼게. มีสกายมีเตโฮ 앞라인 더블 조심 이거. 앞라인 찍히면 가. Quickly noting the tail. เราเดินเลยเราไหวกับมัน Get themselves ready together to eventually flood back into sight. แปลได้ดี Get ป่ะ more of that utility burned away from the eventual ขอบคุณนะ fast flood back in. Or the stalls. There's still quite a bit of time onto this map. 40 seconds to play with here for GENG. They don't have to necessarily go straight away. Can pull out some of that util and to see it get invested. The Seekers do go through. GE well aware that GENG are making their way into this B site at this point, but there's not really a whole lot that they can do about it. The double swing on the position, easy enough to dislodge him. Okay. Looking for that fight against Athena. It'll be Patman that actually claims that. Flash around the corner. And the fight ensues, but GENG playing well off of one another, puts it back on the shoulders of Autumn to try and clutch out that 1v3. Rez came ตอน through ที่ from เขาให้เป็นล่าม Maxwell. นี่อังกฤษไทยใช่ไหม GENG เปล่า wants ครับ to confirm อังกฤษ this เกา round. หลี Looks ครับ like they should have by เขาให้ผม this stage. แปลภาษาเกาหลีคิดว่าไง Bottom to get out of dodge. เกาหลีเป็นไทยอะไรเงี้ย I mean, at this point, เมื่อกี้ he's ผม just แปล gotta ดี try ไหม and save, right? Like there's ผับจีลบไลฟ์ no ทำไมวะ information, doesn't know where any of those 3 GENG players คือเขาไม่เอาแล้ว are and วันนี้ trying to retake this site. He's gonna stick around to ยู see if กี้ he กับ can เรา find the 150 exits. สติครับ W เบอ Scenario 1, but not จะไป gonna ไหมจ๊ะ happen. GENG รอมซัมวัน exit เวกเตอ safely. ร์นี่ใช่ลูกของโหน่งช่าไหมครับ ไม่น่าใช่น้ำน้อง Incredible. Just a bit of สัตว์เอ้ย information off เช the นจีวอ utility that they 67% spotted GENG แปลเกาหลี going ตึง for a จัด hit. แน่นอนจ้า And even with the same 105 response, ใส่ the one 105 thing, though, สับ for เบอร์ global, เวลคัมแม็กบอกโปรเฟสเซอร์เบอร์ขอภาษาเกาหลีคำว่าถั่ว they kind of know where the hits are coming, Peanut. but they're always concerned about a potential flank or lurk somewhere else, and hence leaving like one ถ้า or น้ two องๆเล่นไม่ไหว players จะลงแทน elsewhere ไหม in ก็คิดอยู่ separate positions. ว่าแบบ Autumn's ช่วยดี rotate ไหม was a bit slow, and โอ้จะ because คุณ of ลืม such เชื่อแล้วไม่นะครับ instances, like อัง the กฤษเป็น sites ไทยนะ not ครับ as well ที่ไปแปล reinforced as they should have. If Autumn was perhaps with his teammates over on the B side, maybe it ไป could เด่ have น been ไป different. ดังที่ Who เกาหลี knows? อย่าลืมแชทไม่ลืมครับ Nonetheless, that ไม่ลืม goes แน่นอน forward ค now. รับ The weapon saved over onto the next round. GENG still wary, so taking things slow initially. อุ้ยเจอบอกกูร้องมากนี่กระโดดหลบกระสุนเนี่ย Autumn But as I'm well, saying anything, am I? repositions all abound, but it's global towards middle. Texture possibly filling back in. Okay, that's a good kill for Patman to grab.
This might start to feel a little more doable now for GE with the player advantage. จะไปเป็นล่ามเหรอใช่แล้วครับ GE might even grab a bit of damage there as well. Yudotan sharp shot with that Sheriff. Chance at a second. Goes by the wayside. Harvey though still putting in some work and he's tucked in on this ถามพี่เหมยลงเมื่อไหร่ have an avenue back in and GENG are kind of trying to find him. They haven't actually been able to catch up with him. He's gone around the pole. Ring around the rosy. Harvey is alive. I don't know how, but he's managed to sort of get out of there, get out of jail free card. EWC บุรีรัมย์เข้าเมนอีเวนต์แล้วเหรอเกมอะไรวะ Nice position to play from here. We tucked on in and now actually cut off พี่ by วี that มันมีอะไรออกงานการ์ดพาวเวอร์ที่สิงคโปร์ด้วยเหรอยี่ WPV ว่ะ RVHK แด้วบุรีรัมย์เหรอ Try to fight together. Slow orb keeping GE at bay, but not for long as GENG get a bit antsy. They เอา look ว่า for แต่ the ฉัน fight. ขอ And ไอ GE เดียหน่อยได้ไหม waiting คือ for ผม that แบบ punish them. ก็ไป It'll เกาห be ลี a ใช่ไหม second here for GE. ซื้ออะไรไปฝากพวกพี่เขาดีวะแบบ Again, พี่ just immaculate อะไร with เงี้ย how they're able to พ get วกคัต these เตอร์อะไรเงี้ย reads. แบบอะไรแบบเล็ก This ๆที่ time มันน่า around, รัก Pat อ่ะ as well, getting a sharp shot ซื้อกล้วย onto อ่ะ Texture's dome. And that is enough information then for the rest of the team to just get ไป themselves เป็นล่าม ready ต้องเอา for ข้าวเหนียวไปด้วย the push. ล่ามไม่ใช่ล่ามนะครับ Nades, paint หง shells, ไทยคิดดูตอนแรกไม่ spams ใช่หง through ไท the ย smokes, hurts จิ Genji's โป้ numbers. ถั่ว Down to the fight นี่ too. มึงเอาอะไร Cosmic ที่มันไม่ Divide ใช่ was ถั่วได้ pretty ไหม smart, but now the next round, it's ห gonna มู be กรอบ ops, rifles, Genji. ไปอยู่นู้นเลยเจ definitely สอง still ประมาณ having 2 อาทิตย์ some ครับ stake in this สกุชี่อ่ะ which means maybe a bit เฮ้ย of เอา work แบบ cut out for อัน Autumn. นี้ We'll สิ see เอา what แบบ he ไอ้ can get done. ใช้ได้หน่อยไม่ใช่ของกินได้ไหมของไม่ I ของ have no กิน idea ได้ไหม what Texture is positioned right โร now, ตี of course. เฮียกูไปทำให้กินได้ก็ได้ Smokes ที่นู่น around อ่ะ middle too, so a bit telling, and Global stays invested. Yudotan on an ต้องขอ elevated EWC angle. ใช่ไหมใช่ครับยุกิครับรถที่วิก And ไม่เห็น takes กู that เป็นใครเนี่ยฮะไอจิมมี่บอกกูดี and runs with it. Happy to get the player แป้ง advantage. ตางู Meanwhile, you've got GE kind of working B main as well. ไม่ของ Boombot กิน went เอาแบ forward, บของ so เล็กๆน่ารักไงของประดับอะไรเงี้ย that's clear. Is able to set up on an advanced line. Solid setup for GE now. กุมารทองนางร Oh, ำมึงกู Take shot, not hitting his shots. Patman and Autumn, however, will be. So we're right back to square one here for GENG. เอาไฟหมาด้านหลังไปแหวนวงกุเล่อันนี้ให้กันไม่ได้มันให้กันของขวัญไม่ได้ คนที่จะได้แหวนวงกุเล่ต้องสืบทอดต่อจากกูเท่านั้นAs to how that map จะดูไม่ออก actually ended up เอาวีดเลย paying ว่า off กัน for นะ GENG, ไม่รู้ขอทันด้วยหรือเปล่าตอนเนี้ย really see ถ้ามันแข่งเริ่มไปแล้วอ่ะ Autumn is having a better map as well. There's ดูวาโลด้วยมันชนวันหรือเปล่า turn type situation though as Texture connects. Autumn does not. We're back ซิปโต้ไปแชมป์ด้วยแต้มไม่ได้ใช่ไหมใช่ครับ seconds left here. GENG thinking about a rotate back over to A. เอาไข่ไป Javi's considering กระ this เป๋า already. กูชี่ปาดะโอ้โหดูจิม His ดูจิม strength เห็น is ผม always ใครเลยดู just จิม having that ข้าวมัน global ไก่ read all across the map. มาดามลูกเมียน้อยใช่ไหมจ๊ะไม่ใช่ครับบอลครับ That to go. I thought Texture was going to pop on the line. คิดไม่ออก and get จริง rid of ว่ะ Harvey, but คิดได้ว่าหงไทยว่ะ it's an easy round มี actually อะไรอีก in ไหม the end for GE. And that's why Javi's that great IGL that everyone talks about. A lot of coaches, Frost, the platoon. He's just so aware and a great mind for macro as well. So off the one kill, just leaves his teammates to reinforce the side. He alone goes through. And that 3v2 as well, it's just the right call, right read. เอาลิ้นแม่ช็อปไปฝาก Timeout then for GENG, and like you said it before, Jordan, you're หง not ทอง seeing ไม่ that much of an impact ห from งไทยไม่ Texture, ต้องหง but ทอง at ดี the กว่า same time, it's น่าสนใจ ที่พักอาหารฟรีหมดไหมอาหารไม่น่ามีแต่ที่พักอ่ะกับหน้า repetitions ตั๋ว on. You know, they prepared this ever since they played out in the front set of the first คีย์ week. แคป that โล they โก้สโม already สรเลย kicked onto this. So just knowing all these different positioning, right? An elevated คิดไม่ออกจริง angle แค่เวลา that ก็ you น้อย would ไอ้ have สัตว์ to เอ้ย set on as well. ตอนแรกก็ทำอะไร And ข้าวต้มน่ารักไปให้บางคนอะไรเงี้ย experience onto a map like this. You might just be walking out. เฮ้ยพ่อแม่ใครเนี่ยน่ารักจัดมาเชียร์หรอ W ว่ะ That has to be somebody's parents. Yeah. Whose parents is that? หงไทยเลยเนาะI don't ยา know. ดมบวกขนมถั่วขอบคุณนะเพื่อน Either way, it's อันแร lovely ก to พอ see ได้ that อันต่อ much ไปพอเลย support, not just for เสื้อ GENG, ทารอน but for global as well. You know, ไข่ being คุ a มมิ่ง Korean and everything, but for Yudotan is a Korean player แก too. จะคนเกาหลีเอ้ยขอบคุณข้าไม้เดี๋ยวเปิดดูนะเสียงเกมเมาเหรอครับ Apart ขอ from โท that, ษครับ though, I mean, off this time, สุดเลยแล้วกัน economy not too great. Athena's parents. Ah, there we go. โอ้เมื่อกี้พ่อแม่คุณ พ่อแม่น้องออฟฟิศหน้าว่ะ And W ว่ะ also, a lot of ultimates starting to be built up for global. They're always พ going ลัง to พิ be ซซ่ายัง watching เดี๋ยวลง every สตรีม step ไป they're doing ทำครับ up เฟร the ม map, and I think that's why ได้ it พา makes ส things ปอร์ต a มา little แล้ว bit difficult for GENG to get going as well. Just relying on Ash and his movement. กางเกงช้าง And his movement is good enough to get the opener เขาน่า onto จะมีกันหมดแล้ว Crystal, ปะ and it might be worth a little more. Karen
Oh, okay. Filtering through, but Patman is trying to be the hero for GE. It's not going to be enough. That flood from GE close to doing the damage. I mean, Ash is low, Texture's tagged up, but now onto Yudotan solo. If he gets this, โอเคเมียนติอยู่มุมบอด he's got the showstopper. หมอนไทย Going to be able to pick ไอ้ that เหี้ยมึง phantom ให้ up, กูเอา so ทุเรียนไปเหรอ I think he might be in with a crack for this one. We'll see. Has to get the read. I mean, the spike's super open though. Then that should be able to น้ำมัน let น him วด know that his opponents are up instead of ของ being กิน main. มันยากแบบคนบางคนกูไม่รู้แพ้อะไรกินอะไรไม่ได้มึงเก็ตไหม Max even could have chanced the half here. Prowler's going to go forward. That will confirm at least one player there. He's going to sit for the half. Does he just sit for the whole defuse? Hold on. Swing in from Ash will get him off the defuse. And now, well, you'd have to say that's pretty much that. Athena cannot lose it from here. Genji will take a fourth. It was a good effort from Yudotan. But not enough. Not enough. เอา KFC ไปฝาก Pistols, everything all brought up. ไข่ Ash and กู his มิ่งอ่ะลืม movement. ได้ไงอันนี้เอาไปอยู่แล้ว Loving it. I mean, even if Texture's not quite able to find it, you know, เสื้อได kind โน of forget ปาร์ค sometimes ไอ้เนี่ยดี Ash ว่ะ under his neon is just able to crack things wide open. And for Global, just perhaps not quite anticipating this kind of an execute. Like, who does this? Just sending one neon in, and it does that รู้ much มัน work จบเกมไอ้สัตว์ to be able to pick up the weapons back. Yudotan tried to offset the crosshair placement as well, but it's not enough. And now we go again with Ash. And spamming through, gets some damage back in his direction, but happy with the result. It's actually a 2-4-0. So much space being taken by Genji. By the way, Karen TP'd in behind. And that might be proving to be the undoing. What a mess of a round right now. Crystal's gone up and then down, and now GE. โอ้ยได้ปอกใส่ไอเดียดีว่ะอันนี้บาลิดว่ะได้ป่ะขอบคุณนะครับ 2 on 4 as the res comes ไอ through เดีย as ดี well. Karen อุ้ยโคม by Harvey, so we are back to 3 in the end. บอลชอนโอ้โหเอาบอลชอนมึง Slowed away as แค่เอา well, บอลชอนบินไปเกาหลีสัตว์เกาหลีแม่งมีไก่ทอดเยอะชิบหาย Timer's still ticking, and it's difficult for GE ต้องเชียร์คู่ไหนดีเอฟเอรับได้หมดครับขอให้เอฟเอชนะที่เหลือหมด Trying to creep their way forward, couple of taps there, no connections. แบบมงโกเล่แบบมงโกเล่ไม่ได้ครับต้องสืบทอดต่อจากผมเท่านั้นครับมงโกเล่อะ Seems to have gotten away from Harvey and Autumn here. And Genji are just giving them absolutely nothing. No swings coming through at all. Harvey's going to try and get that defuse through, but really, what are you going to do in those circumstances? Genji make it look a bit too easy in the end. It was such a chaotic entrance to the A side that you thought maybe GE would hold it. In the end, not the case. It seemed like it, right? With เราจะ Yudotan เป็น being กำ able to ลังมา get มันเหมือน Ash เสีย right ได้ at ไหม the end, but ต้องมีคนตำนานมาเสียได้ให้ได้ก่อนว่ะ Genji were able to flood back forward, finding all these separate angles. คู่นี้เชียร์อะไรเป็นไปเล่นถึงจะสบายเป็นไปเล่นสบายอยู่แล้ว Crystal out up into the open. But down at the end with like the 2v4 or 2v3 after they got the one kill, you know, I thought that sensing the timer going off, they really just ran off to save, but dug themselves a little bit too deep, I guess. Next round up, and once more, หงทองอลีเอา2ปัญหาลี it's going to be Global ยังไงก็ลี a little bit broke. Athena, a cop, a flash in the กูโดน face. เก่าอุ้ย Patman เชี่ย putting it to Patman good use, flashing himself for that kill onto Raxkull. GE, again, maybe in with a chance to find themselves a cheeky round here. Ash is on the hunt in mid. 4 kills away from 1,000 Pacific kills here. Could come in this round, although Seekers is going to hunt him out. Relay Bolt to just give himself a little bit of space, and now fast lane to try to get out to safety. He will get no closer to 1,000 as he is unceremoniously put down by Autumn, and GE are starting to make this round look interesting. Chokehold broken though. Oh, Texture. He's in with an outlaw. ไหนบอกไม่ดื่มเหล้าเอาก็เคยยังไงเขาจะไม่มันเคย And he spotted out on him. He sneaks. He snuck behind. เฮ้ยเจอเอา Autumn gets Texture. And another. So Spike dropped. Genji will be getting nothing out of this round. Maybe a kill onto Crystal. Always seems like he's the one that มันเห็นนี่ไม่ใช่หรอ caught in นั่นมันไม่ยิง transition. วะ Sacrificial มันโลภเกิน lifestyle. หรอ End of the day, GE will be very happy with that. A thrifty round win. Just as it seemed like Genji were looking to กะยิง2ใช่ไหมแต่ยิงใครอ่ะ Thoroughly pleased. I mean, little pistol shots. They pushed through. They were so adamant on pushing past B main, and it rewards them with a bit of information and a kill. The flash from Pat and the whole team to swing around it. After that, then with the rifles picked up, Autumn as well.
It's a little ชี้ unfortunate ไป for เย Gen อะ G, เจอ but ติ๊ก incredibly จ้า well put เอาหน่อย together. เว้ย Now getting to hold on to some of these ultimates as well. I mean, there's วัน still a ก่อนจัด chance ยัง here ไปกับลูกแม่จูอยู่เลยอะไรผมไม่เคยไปครับผมไปตอนไหนเนี้ยไม่ใช่ผม trying to scale forward, and Texture is on that op to lurk around with as well. Evolution preemptively popped. I wonder what Autumn's looking to get up to in this round. ตื่นเต้นมันไปเกาหลีเหรอมันเคยไปมาแล้วอ่ะมันไม่ได้ตื่นเต้นไปเกาหลีนะมันตื่นเต้นเป็นล่ามนี่แหละ Boonbok goes forward. ได้ทำอะไรใหม่ๆอ่ะ This time he doesn't have the op. He did that with an op last round. That he ถามพี่เอาได้ไม่ต้องมาถามมันหรอกไอ้นี่มันรู้เยอะเกิน In the end, they do clear out B main, and that'll be surely some early advance warning that the A side might be under a bit of pressure, especially with all of this noise being made by Gen G. You are going to start to pull a rotate, but maybe that's what Gen G wants. Pivot back into middle. Nightfall goes through. Doesn't look like it connected onto anybody. GE are well prepared to defend against this B hit. Patman tucked in the corner, and he's been given some space there. But an opening kill from Autumn. Now Patman has room to work, waiting for that fight against Ash. Can't quite hold onto it. Crystal in on the site. Hasn't had much to do on this map, but that's a crucial kill just to maintain the player advantage for GE here. It looks like Gen G are going to try and hunt Crystal down before they try to get that plant, and they can't catch up to him this time. Texture falling, Crystal surviving, Karen pushing his way on in, but Crystal will get it done this time for GE. 5 apiece. The game is tight on Summit. Certainly is, but definitely looking a lot cleaner on the defense this ชาย time นักล่า around. เด็กร้านเราไม่ใช่ครับคิดโซครับไม่ใช่นะครับ Defense. 1v4 ร้านเราไม่มีใครเอาลงอันไม่ใช่นะ just ครับ little bits, perhaps with the push through as well. It's enough information for them, and then for Crystal down to this little. เขินสาวเกาหลีตอนสามหมอมึงอุ้ยเหี้ย Gets the first one, but immediately ไม่มีนะ like jumps ที่ back ทำไม over ไม่ into ใช่ top. มันคิดในหัวมันตลกไง And then แต่ regress from ไม่ that ยุ่ง point ครับ forward. อะไร There's อ so บาย much มุกอะไร money พวกนี้ผม now, ไม่ยุ่ง and it's well, ผมอยู่ห่างไกลอ่ะ Yeah, it's surprising that they would want to call the second time out here. Given Skyline is 5-5, it doesn't look too bad for Gen G, but maybe just a little bit unsettled by those ทำไมถึง last เชียร์จริงๆว่าชอบเทค round เจอ in ร์ a row here for GE, noting that if they lose a couple more, they มึ go งล่า into ผู้ the ชาย second ร้าน half เหล้า with อ่ะ a bit ไม่ of an ใช่ uphill battle. So looking to try to อยู่ figure ห่าง out what ไกล they ครับ can ผมอยู่ห่างไกลของพวกนี้ do. มันไม่ดีไปทำไม You know, เนี่ย they พว don't ก have หล a ง lot พว of กร้าน money to play with. ใช่ไหมดื่มน้ำดีกว่าไอ้ Right เหี้ย in the hands of Karen at the moment, you don't have any ulties to look to. เออ So I don't really know ไป where เป็น Gen ที G ม want to ใคร look เหรอ with ตา this ซิป one. โต้ I mean, ครับ Smurf, Ash, he's certainly capable of getting a วั couple น of นั้นจะไปอยู่เลย entries ไม่ใช่ sliding กู on in with น่ะ that, นะ but ไอ้เคเอลมัน make เห็น the job กู a เป็น bit ใคร harder ไม่รู้ than, เว้ย you know, having an actual rifle in your hand. ไม่ได้ไป So it does look a bit grim for Gen G. เดี๋ยวลองไปถามไอ้ฟอกไอ้ไม่รู้ไอ้ฟอกมันน่าจะไป Can't แต่ really กู say ไม่ได้ for ไป sure either, but certainly trying to ไอ้ get ตู something มันไป done, บ่อย especially กู with ไม่ไปบ่อย Ash กู on ไม่ the ไปด้วย singer. ซ้ำอ่ะStill always a threat. I mean, headhunter for Texture as well, so you do have some พูดดีๆเสร็จนี้ลงไหมลง Karen and ไปทำวีซ่า Texture, ค and รับ then if Ash can take เรีย the นอังกฤษ space, ยังไง then คล่องเหรอเรียนบ่อยๆฝึก once บ่อยๆ again ครับ put it together. ทำอะไรเหี้ยคล่องๆทำบ่อย Goes through, fast lane goes up, and immediately Ash, well, he will not be part of the Oh, picture anymore. Uditan as yeah. well, popping that showstopper and kind of negating any possibility of this round for Gen G. They had a plan, they ๆ had น้อง an บอกอย่าฟอก idea, ทิ้งอยู่ but เลย it's ไม่มันแค่เป็น instantly เนื้อเรื่อง dealt ที่ with แต่งขึ้น by มา GE. Boombot as well just confirms that the presence is still around. เดี๋ยวไม่ดูเพราะโดนหลอกด้วยไม่ดูเพราะโดนหลอกแล้วต้องมาทำวีซ่าด้วย Crystal, ผสม Uditan น้ำหรือ swinging โซดา together, คืออะไรอ่ะไม่รู้ไม่เก็ต making it look easy for GE. So flawless in this round. Yeah, just shy attempts, unfortunately, for Gen G. รี Texture วิว and ตู้ Headhunter เย็นหน่อยเฮ้ย immediately stopped, but this is why ตู้เย็นในบ้านอ่ะ this นะ team is to be feared. I mean, Gen G, you know, you don't fault them for it. They knew that the chokehold was always อ๋อ going to be น้ำ in แด this งอ๋อ position. น้ำแดง They're ผสม trying to น้ำเปล่า set up around it, break it through, and just flood Hey, it to the boy. site. Maybe Uditan's alone. But this time around, maybe it's off the timeout as เปิด well. ใจเราไม่มี He's so aware. He sets up the star and blocks off the choke point. Of พูดจริง course, Crystal and his utility as well, just continuing to delay so much too. Last round of the half, Texture pulls out Tour de Force. But there are just so many obstacles that Global has laid all over the road and tracks with.
Oh, GENG, no doubt they're going to be heading in towards this B side. Autumn with a missed shot and ไอ้เหี้ยมึงดักตันไว้หรอ going away as well. So B side is starting to get opened up. Wall broken. Patman needs the reload. Could he be pushed there by Ash? Doesn't seem like it. In the end, spams on through and gets the better of him. Now the push coming through for the rest of the squad will finally be enough to at least dislodge Autumn. กูต้องลื้อตู้เย็นมาล้างทำไมเนี่ย Not looking too capable at the moment. Yudotan caught in no man's land. The flash through is good enough to dislodge Texture's position. Athena will fall as a result, and now Texture has to come sliding back on the line. Reload here for both the riflers. Texture, perfect fight for him. Gets away with two before being put down. Rascal on the swing. You thought he was going to get spammed through the box. In the end, it was all about Rascal. And GENG secure the 6-6. It is as tight as it can be. An even fight is what we expected. ก่อนนะครับก่อนนะ fight that we get as well. หลังจากนี้แล้วก็ Incredible. Pat ตามคำสอนของอาจารย์เราไว้ใช่ไหมแล้วก็เต็มที่เนาะแล้วก็ไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวังเนาะก่อนนะครับนิมลิเนาะนิมลิเนาะ Those two crucial ก่อนนะครับ kills. นะ Rascal as well, immediately shifting forward. Oh, the coaches themselves can't fully believe that they got that done, but sometimes Texture goes all the way through. แบบนี้ใครเล่นแบบนี้แบบท้ายดิ In with a quick set play definitely catches Global off guard. ครึ่งหลังเอาเลยเว้ยเชียร์เฟิร์สฮาล์ฟ MVP ว่ะ319 ACS look on the attack then Pat เดนจีแบนตั้งแต่เกม2อาจารย์ใช่เหรอ tries and does so much to take things into his own hands will be the แต้มในคิงทำอะไรได้เดี๋ยวไปหามาให้โอเคไหม he's got a lot more to offer ดูแล still สุขภาพด้วยนะคะนอนเยอะๆขอบคุณ You ที่มา really ส got to ตรี look ม at this ให้ in ดู the เสม context อ though นะคะ for GENG. Welcome They're to fighting for this. I mean, they completely rebuilt their Welcome team to from last season where they had ครับ basically their worst finish to a VCT Pacific ever. And now ขอบคุณครับ coming ผม into the next season following, they are potentially on the cards ยี่ for สิ a ริกว่าเป็นแม่ 4-0 สัตว์ start. รั่วเลยอ่ะ That has to say something. That has to mean something. พี่จะได้งานอะไรพี่จะได้งานล่ามครับล่ามที่เกาหลี It's a good staging ground, but they go into the second half here with no ability to ตื่นเต้น call อะ tag timeout. That แม่ advantage ครับ lies with GE for now. จะต้องหยุดพูดตลอดเวลา Obviously กล้องตัด wanting แบบ to try to ไม่ unsettle ใช่ผมแค่อยาก this รู้ว่าแบบ unbeaten run เขาเขียน that อะไร GG had so far this split. What about your passport I got it I got it done today ทำมาแล้ววันนี้เรียบร้อย It just The feels Flash. quite competitive for the top two spots that lock in playoffs. ล่าม Push ที่ and ทำคอนเทนต์ได้ GG นิด are หน่อย at the top of it though right now. Onto the pistols. ซีรีส์ภาษาฝรั่งเศสได้อยู่ You นะ have to watch out for it. Well, for this round, not yet. พรุ่งนี้แพ้ GG ก็ just อดเพย์ออฟ peeking ครับ all the way down middle, but the ล่าม initiator โซ่หมายถึงบ้า utility มา that GE มา can บ้าน pull off will be quite valuable. เริ่ม Providing ล่าม a lot of ไม่ information ชัวร์ now, ครับ maybe even แต่ว่า for วันแรกน่าจะ post วันที่ match 8 2 มั้ง when they eventually get that spike down. มี Crystal สั as กอย่าง long ที่ as ผม it's ต้องทำ alive ผมไม่รู้อะไรเหมือนกันเขาไม่บอกวันที่ 8 จะเป็นตัวไว้เลยฮะ Yep, great Okay. start for GE. Very happy to take that 5-on-5 post plant. from FC just Wait, look ตัวยง again here from เอา Harvey, ตรงๆนะ although แชท GENG ให้ผมเลือกระหว่างดอง be กับ aware จั of ส that วัด kind กัน of ที่ผลงาน trickery. ผมขอเลือก Set ไอจัส Texture นะ up to ผ wait มว่า for it. สี He สัน will ของการเล่นคง drop ส in นุก that ขึ้น fight. เยอะแบบนอน So กระ now ดิก mid ตีน control เล่น is ก็ตกไอ completely จัส lost คิว and ไอ the จัส retake คิว coming เล่ all น โอ้โห นอนกระดิกตีเล่นกันเอากู one-dimensional. Well, Yudotan will fall, and so maybe there's an avenue back in here for that retake. Up close and personal, smoked off for now, but choosing his time to strike wisely. It's at the cost of a couple though. Autumn and Crystal will start to fall, and now the defuse is on, and nothing to be done here for Harvey. JJaz to pull them off the 6-7 defuse, but it didn't work. And GENG take the pistol. Hi JJ Hello Michael They definitely do. อยากโชว์ล่ามแต่พลาด I'm โช still ว์ล่าม trying to wrap ทำไง my ก็ head ทำ around ใจ what's ดิ going on with the แต่ถ้าเป็นล่ามแล้วเวิร์กเขาจะต่อยาวๆเลยไหมน่าจะยาวๆครับ just all around the fights. Oh, that neat little lineup and how perhaps GE might have gotten a little bit over eager, just trying to ทำโปร spam พี่เอา back นะ in เอ้ or ยเดวิลลี่ยามาดี take นะครับ a ผม W ดู flank นี่ครับ angle. Unfortunately, Pat got caught. And GENG with that many เนี่ย bodies คน on คนมันตื่นเต้นจังวะ managed to bring ที่ that จะ one ซื้อ out. ตุนไว้ก่อนเขากวาด GENG ล้างหมด coaches ยั are ง real ครับ homies. ฮะกินไหนครับ Insolo and HSK do go back some years. ได้กินด้วยเหรอ Makes sense. Oh, yeah. ผมฝากเก็บไว้นะ Pistol on the board there for GENG. Oh, win means so much. They've got all the guns now. They're in the right positions too. Paranoia out to try to slow GE's progress. There's a smoke there as well. Aaron set up close and personal. Does get
beaten by the flash. That said, Ash now looking for the 1,000 kills to be one away off of that double. แล้วดูจริงไม่ใช่หมายถึงมาซาร่าจริงๆไงอุ้ยแอคคือมันคิวตัวมือแอนหน่อยเร็ว Hard to tell. แต่คำถามคือโดนอีโคปะเนี่ย Still, นั่นไงสัตว์ there's a recovery in effect here for GE, and they might still make something happen. Crystal and Harvey, left to their own devices, they do have to try and buy as much time as possible. Ash and Athena have, of course, got the weaponry in hand. Harvey has retrieved himself a Spectre, and they don't seem to know where he is. Oh, just couldn't get ไปแล้ว there. เจนจีเพื่อนเสียงกองเชียร์ไม่น่าแบบฉันมันดีกว่า Athena will secure it for GENG. All good in the end, 8-6. They get past it, although it does cost them a lot of guns. So this bonus might be a little worse for wear. Definitely. Damn, what a Spectre spray, bro. Just down to the smokes, and it still leaves some gaps open. เอาเมื่อกี้มันไม่โดนสแกนกันมาเล่นเนียนไง Global quite intent. กูหน้าเป็นหลุมอันนี้จริงนะเว้ยมันแก้ได้ป่าวว่าหน้าเป็นหลุมมากูอยากรู้เหมือนกันนะ Flashes. Pat always constantly coming in for quite a bit of support. Can catch some players off guard. ตัวมือแอนนะครับ Career milestone achievement. WW เบอร์ 1K kill insane เบอร์แก้ได้ทำไงอ่ะ These are where the guns come in now. Global cannot afford to lose them early on. Do they spend the interceptor to burn this wall? Yes, they do. กูว่านะทำไมพวกมึงอยู่ด้วยกันได้ Just gobbles it up. Ash keen for it. Ooh, บำรุงเหรอเฮียยากเกินมา but GE backing out just as กินแคร์ quickly. ช่วยได้จริงไหมคือต้องเข้าคลินิกอย่างเดียว I kind of forgot about that. Omen flash right through the walls, but still being able to avoid that in kind. Minimal damage sustained. Global will get another go in this round. They can always fill back in on that space. And that's why the smoke kind of works out for GENG, but quickly rotating on both sides might just be walking into each other's stacks. From someone โชคดีนะจะเป็นไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นจึงอย่าได้ประมาทและมัวเมาในชีวิตอายุและยศศักดิ์ของตนกันนักเลย ขอบครับสาธุ attempt in there from Athena, but doesn't really have the จัน stopping ไอ้ power 30 range บวกหน้า to ใส่ deal คน with the จันข้ามพูด Phantom. เลยโอ้โห Final go the way of GE, W ว่ะ and อัน they're นี้ดีนะ starting to probe their way towards B. Karen also picked up over on the A side of the map, so at this point, GENG มีเงินเข้าคลินิก don't ดีกว่า really know คือที่กิน exactly แค where ร์ GE are going. It doesn't seem to matter. The kills all the way of GE until Ash chimes in with one more. 1001. Who's เดี๋ยว counting? นะมันบอกไปไม่กลับหลับไม่ตื่นปะวะไอ้ยังแปลกๆปะวะไอ้สัตว์เมื่อกี้ Could just build up more into alt points as well, though. Either way. Yep, has himself a Phantom. Having a little bit of a look in onto the site, but กลัวคลินิกว่ะกลัวไม่เอาเข็มจิ้มหน้ากูว่ะ ใจคำถามค่ะยินดีด้วยค่ะที่จัดที่ได้งานนอก GE here, they have a lot of delay โอกาส util. อยากให้มาออก Still กล้ got อง the รี nade there as วิว well บ for รรยากาศ Yuditan. บ่อยๆนะคะจะได้หายคิดถึงกันถ้า Have มี to try and ที่ take จะ the มา fight ออก forward, กล้อง but Yuditan is waiting for it, and so GE will claim their first of the second half. And นะคะเป็นกำลัง looks ใจ as though เส we ม are อ going to be ค่ะ going ที่จะ pretty back and forth โอ้ย on this W ตัว map. นี้ครับขอบคุณครับ Quick reactions. Guns still plenty. Of course, GENG coming back in with their own buy. But this is why this composition works out quite nicely. You've got the Trailblazer, you've got the drone, and they just clear out so much, as well as Pat, who just brings in his own individual firepower as well, just dealing with the likes of players up from the A site on GENG. So a little bit unfortunate there, but Global are just that strong. It's going to be bringing in these guns, and Showstopper as well will have to listen into their comms. แม่งซื้อกูเต็มจัดเลยเมื่อกี้ Go here. แม่งซื้อกูสุดอะ Guys can go. อีดอกแม่งซื้อกูสุดจัดอะ Doing Neon Sage. Neon don't have a stun. I'm just plant. Good job. Can you go drop?ใครเจสวัสดีครับ Maybe just go back. Haven't missile. from อีสานบอยจะสารภาพมาเถอะว่าไปทำงานปลูกผ้าเป็นผีน้อยอย่ามาเนียนเลย เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปบอกเขาสิ No one on the เฮีย flank เดี๋ยว is ก็โดนจับหรอก correct. But they still have to hold off against 5 GENG players, and กำลัง now เนียน that เนี่ย push is ตามอย going เนี่ย to come on through. Autumn can't see anything, and therefore can't kill anything. They've both been smoked off as well. Spam through. Still denying the defuse. Hold on a minute, this could be a chance on in. As GENG are really having trouble getting that defuse. GE will hold the 3 on 5.
Oh my gosh. Oh my god I mean, it's the perfect two to have in that เชี situation, ยร์ isn't เจน it? จีจนลืมว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเจอ And เจ they're น just จี hold up อาทิ all ตย์ the หน้า way back in B main. The team playing for ตึงๆเลย positions a little bit does force GENG to work for that space, to work for that defuse. This is incredible stuff. We've seen this เป็นของ before เย็นจัด already, ไอ้ but เหี้ย it's just so fun to witness it again. And also a little bit comical without the little pull actually โอ้ยอย่าคอจะหลุดเลย keeps เงี้ย GENG alive for a second เป็ or นคอบ้างไหม two. ผม So ทำจริง nonetheless, that's going to be an operator now for the next round, GENG. Even though they were able to hold off some eventual hits, ผมแต่ง the งาน spike แล้วนะ goes แต่ down. จัดเป็น This งานแต่งผม composition เอา still ก็เพื่อนไม่ providing ช a วน lot of น่ะ value. เขาโอ้มันจะไปได้ไงอะครับ Valor plus op เออ on พี่ a ชาย deep line outside of A main is a lot of information for GENG. 8-8, money not quite there to put together a perfect buy ผมไป for ไงอะ GENG. So this defense might be a little bit shakier. กรอมแม่ Stage wall ซั up พ gives พอร์ตจัด GE เสมอขอ an ให้งาน easy ราบรื่ avenue น to นะ get ค the รับ ulti orb, and that's really ไม่ all มี they ใช่ want จัด over ตินบี toward เบอร์ B นะครับ main. โอ้ขอบ I คุณ know ครั they've บ drawn out quite a ขอบ bit คุ of ณครับเบอร์ util. ครับเดี๋ยวกินร่างหัวจัดไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แม่งใครชมแม่งไว้ใจไม่ได้จริงว่ะ Must have heard the prowler out to the back end. So ฉันแต่ง pinging out 10 ปี the ก่อน location. เดี๋ยวฉัน Need to มาไป flash in or something. ย้อนเวลาคม They're not going to do that. Oh, They're white just going to swing. And it works out fine. If Texture misses the shot, Cosmic Divide down now. That'll cut Texture off. He wants to go ๆแฟนผม past จะ it ขนาดนี้ in อยาก front มี of ผัว the สอง boom คน bot จะ will สนใจไหมฮะ force ให้ it เข้า back อก away. ฮะ Well layered util here from GE. They take the space and they go straight through that Cosmic Divide as well. Yudotan is in a position that may not be anticipated here by GENG. It's the end of Karen, but also อุ้ยเหี้ย Texture เล็งเพื่อน picking up ไอ one. สัตว์แม่ง So บ้า he gets เกิน aggressive as well. Spike plant in. Wall's going to fall in a second. Interceptor up. Won't seem to matter too much. Ash finished off. Yudotan for the triple in the round now. Starting to find himself until he runs into Texture, who gets We a need third you, bruh. of his own. You've still got the ulti ready to pull for Crystal. That's why he's so far back. And again, you've got Crystal and Harvey, the dynamic duo to try to close out the 2-on-2. It should well be theirs. Texture can't get that defuse initially. And now it's time to pull that ulti. Texture did at least secure the half, but he's dead. So it won't matter. GE take the lead. Not that big of an investment from GENG, but my. Well, Texture still does incredibly well. โอ้ but I ดิ have เจอ to เอาให้สุด admit, แล้วว่า yes, the Cosmic Divide, yes, ของไม่เยอะ it's a จริง shot, but the way that he backbuilds into the site itself, just dueling as much as possible, trying to keep as much alive as possible. But of course, เป็น once จี the สู spike สี does ที go จังหวะแบบ down, นี้ and เหี้ยแม่งโหดทั้งคู่เลยดูทรง GE is able to fill back in the โอ้ nice ทุกตัวไปทีด้วยแชทม่วงไงวะ keeping Crystal and ร้อนไม่ร้อน Harvey alive, like you called it. Just painful. The interceptor does quite a bit as well. สม Actually. ชื่อมิส Steps เตอ up ร์โฟเค the- ยิมซี่อ่ะ one of those stuns that the Neon sends out, but okay, back over onto middle. Good buy out here for GENG. Texture's got the op in hand once again, of course, off tour de force. Might not play. โดนเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยโดนเคาน์เตอร์เซตอัพนิด It seems to be the rifles that are really ไอ้ getting เหี้ย in amongst it. Mid taken. Cover going out. GE have a player advantage as well. This is where they can start to look for Texture is so a win locked in, the bro. map. Texture has other ideas. That's the spike dropped as well. A soft death, a soft way to drop the spike and potentially give this round a bit of a chance back over for GENG. Texture has too much room. You can't keep giving him these options. Spike retrieve though at the very least. โคตรคม So just a quick race over onto the A site. Crystal's low. It's going to be on the shoulders of Autumn. Oh, Rez comes back in as well. 4v2. Now this has GENG written all over this round. Yeah, you would say so. Unless maybe Autumn can get that plant. Crystal can play for the post plant. Surviving against a missed shot from Texture. If Autumn can find 1 or 2 kills and Texture can just play with his util, or rather, I should say Crystal can play with his util. Looks like they're just going to stand and fight together. Need to hit some brilliant shots right here. Crystal's already allowed them out and he gets spammed through the box. That is ดูกำลัง an ไปแล้ว easy เมื่อกี้ออกมา cleanup. เต็งนักไม่ได้เหรอขอโทษ 4 นะ on 2. Makes for an easy finish for GENG and they will secure a 9th เท็ก themselves. เจอร์นี่มาให้สุด Trying to maximize their economy as well. ๆต่อให้ไม่ให้แวนหรือท้าวางแล้วต้องคิวตัวมีของอ่ะจริง ของมันเยอะ ดาวระเบิด right now. ไม่ตายโอ้อะไรไม่รู้ And GE, I mean, just not quite having the time for it. They เชิง left a เท้ามันเหมือน slight CS2 gap, and มัน that's ค all ล้ายๆกันนะ Texture needed. Strong fight towards middle, yes, but it's also ไอ้ตัวสอง wise ไอ้ยี่ to ยิงสวย consider อ่ะ the fact that if the kills that clean. Texture gets are on towards Clean. players such as, well, I guess in this case, just Javi. Lacking a controller for some of the site hits or the site ไทม์เอา holds, in GE fact, บ้างว่ะไอ้เหี้ย is ประทูนยังไง painful. Not quite able to เอาจริงบ้านหน้ามันเหมือน block คนไทย out ไหม those side ใช่ป่ะไง lines, วะ choke points. Bit of an ดู obstacle ว่าไม่ for Global to
burst through. So needing to take some fights a bit more wisely now. Timeout called to hopefully bring them all across the hurdle to the end of this marathon. Platoon มาเจ very ตาลามาเจ desperate to ตา get ลา some words through to the team there, calls that timeout. เหมือนทั่วนั่นกูหรือเปล่า Speaking about 100 words a second. บางคนไทยเชื่อใส่ See จีน there เหรอ on the camera. Not much to really work with here for GE. Unfortunately, money's a little bit spotty. ปาก Hard ดี to ด้วย buy. Crystal maybe as well, but Yuratan คนไทยชื่อก็บอกอีกปลาทู high and dry, so might just be พี่ seeing บอย a มิ bit นู more รู of a ไป save เป็น round ผู้ out ช่วย here กลุ่ for ม GE. One away from the showstopper. It's really not a whole lot to น้อง work ทำ with. ดีน้องน้อง So Genji, I would sayน้อง at the ทำ moment ด้านใน has น้ got อง the advantage. Harvey's going to go for the Guardian. See if he can bring some firepower to this round for the team. ไอ้นี่ไอ้เหี้ยมึงคิดได้ยังไงวะ So I was thinking maybe it's going to be texture on some outlaw or something, but ถ้าด่านนี้เล่นเตโฮเกโคแอตตาเลดฮับเบอร์ trying โอ้ to work against this ไอ้ double เชี่ยเอ้ย initiator. I don't ไม่ know ได้ if วาง Google's บอม aware คือ of จบ that อะ fact, but also the judge brought in now from Ash. I was going to mention that. Maybe Genji expecting something a little quicker out here from GE towards A. They might be correct in their assumption. Cover going out. Just always staying prepared for at least 2 players on towards the A side. Genji watching. GE looking to take that space. They close the door. They're going to push their way into A. That เด็กเจอไว้ได้ไหม Nightfall ไว้ should ใจ have ได้ไหม gone สองแมป through ที่ผ่าน three. มาเหร It's อ a good spot to แบบ be ที่แล้วได้ in for Ash with the judge. แบบนี้ก็ได้ And backed up by Athena. A little too easy for Genji in that round. GE จ just ริงๆบอก kind หวาน of เจี๊ยบ walking หวาน the เจี๊ยบ setup. หวานเจี๊ยบ Genji เข้ามากระโดด were บึ้มบ้ามมาดิ waiting หวาน for เจี๊ยบ that. 10-9 double digits secured, and Genji Okay. now setting their sights on closing this series out. Just a beautiful trap sprung, but Global definitely still in this fight. We'll be able to buy back up. They have ultimates for the next one. Have to watch out for these though. I mean, you smoke off both angles, and this entire little cubby on the เอฟเฟกต์ต้องการคอมนี้มาให้เหรอ just ขายต่อ elbow just turns into a very tight space. The shotguns are Actually, wonderful not bad. there. So Sage trying Neon to poke Timber. at the other part of the map Yeah. now. It's B side under pressure. Texture with an op. The initiators are perfect for this, but it's texture. One take shot up on top of the wall. ว้าย Yuratan ไอ้เหี้ย right ยูโด in น front of his face. โดนมาเสิร์ฟน้องขอบคุณนะ Texture is not เอาดิ afraid. Round the corner, straight out the smoke. Batman will deal with him. So Texture Texture down ในแข่งใหญ่ anyway. เคยเห็นไหมครับ Successful เคยครับ for GE. They'll cut the site in half with the ulti. And get the plant down as well. GenG have some thinking to do about how they want to negotiate this retake. They're going เฮ้ย to go เห็นแล้วน่ะ a little quickly, it would seem, straight into Crystal. โอเคได้ตัวหนึง Calibrates for one. แต่กูกับขับแล้วแม่งทำไม่ได้เลยอะ By GenG. Rascal biding his time. เอาอะไรเฮียมึงเล่นพูดแพนอีกแล้วไอ้สัตว์ 3 on 3. The มันมีเฮียอะไรบ้างวะ 3 on 3. มีแค่ต้ามีแค่ต้ามีแค่ต้า Full defensive setup for GE. Again, Harvey in position maybe to get that as done. It doesn't come down to much more than the duel though. And GE will win it. 3 on 3, and it's a full firefight. This entire map, this series, ทำไมออตั้มพี่ delivering เลย on บอล all เจมครับ accounts. เลยบอลเจมมันโหดอะดีน้อง Big fight, big hit. ที่มึงเล่นอย่างโหดอะไรออตั้มอ่ะ Onto a stage, like who would have thought that that can somehow kind of counter this entry? But Dom to the drop as well, and all it takes is Autumn on this first sharp shot to bring the numbers back to eventual trades that Global just put on the ความ board. รู้สึกเหมือนจีจะช Still นะ though, จีจะชนะ running เหร a อ bit of ใช่ an หรอ issue. It's not the full armory, and Genji just playing it tentative and safe. The operator still in question. Big line being held. It's quite clear the initiator utility is just GE not แพ้ going ใคร to นะ be แชท enough ใครจำได้ to ปะ force texture off of his line since he has a TP and everything. Oh, they're walking back into it though. น้องชิมหมอ And A main has been taken. That's very much hanging in the balance, isn't it? I've got your trail. GE taking that mid control. Gonna walk past this trademark. Texture. A lot of work to do. Hits the shot onto Autumn. Spike now making its progression alone. Texture is the man right now for GenG. Finding another double. Oh, Raxwell's going to have his head lopped off, and Texture not able to find much out of that one. He wants to go for more. Straight into Patman's headshot. Hold on. GE have been given a second win back into this round. All the utility spent though. They have to play forward. That's exactly what Patman wants to do. He'll pop the flash around the corner and then just back it off. Trying to buy a crucial couple of seconds here and dissuade GenG. No util in the back pocket right here for Crystal. All for Harvey. Comes down to the duels once again. Patman and Crystal
โหแล้วมึงดูมันเล่นโอ้มังดาว Actually, in fact, there's a couple now. Athena surely can't get this defuse through. He's down to 11 HP. He'll be pulled off again. The spam is on. And Crystal, now that that smoke has faded, happy to take the fight and win the round for GE. 11 to 10. They need only a couple more to close this out. ผู้ฟังเอ็มโชว์ดีไม่จัดดีครับผมใช้อยู่ Their first loss of this season. It might just happen. I can't believe how this gets done, though. It looks so dire at times, but the way that they just flush Texture off of his position and then hold angles where they know he'll re-peak. Pat is just so prepared for it. Down to the eventual fights as well, immediately recognizing position. They get some slight digs. It's the same position again. GENG are in a bit of a world of hurt. It's down to the overdrive now from Ash. Last potential buy because this one goes broke. It's map point, series point for global, and they're trying to fight down middle. Not anymore. Okay. Enough presence for global to call it to be a cancel. But where then would be the safest path for an entry to get the spike down? Crystal has an ult. Like, this is everything that GE are hoping for. It feels like it's the A side, มึงเห็นจินจีป่ะ Autumn, but it doesn't matter. Autumn gets the better of that. แม่งพยายามรีบสู้จัดอ่ะมันพยายามรีบตัดเลยเว้ยเพราะอะไรเพราะว่ามันกลัวไม่วางบอม That might not be where he is required. It's over towards B. The GE are headed straight into the judge of Rascal, and there's nothing really to be done at a range like that one. Easy pickup for Yudotan with the boom bot in the end, actually. Ash กับโอ้โหมีทรายมีอันติ They have the numbers. They มี have โดน the plant. They have Crystal with an ulti. มีดาว They have the path back to main, though. Can't really see GE losing this round, surely. GENG are going to มัน try จะ and ตี make บอ their มหรือ way อันติ back อะไร on through. ไอ้ฮาวิ Harvey สู้ out ๆ in นะ no man's land ไอ้ will ฮาวิ lose โยน his ให้วันหนึ่ง flag. Yudotan up close and personal. That judge not really doing him any favors. Alt. And all of a sudden, maybe GENG have a thought back into this round. But again, the trump card of Crystal, the ulti available, will push them off of the initial tap. ไม่ใช่ต่อทำไมอ่ะมึงรีบอะไรขนาดนั้น Enough time ตามหลัก for ใครอ่ะ GE. Autumn has to take this fight forward, gets one through. There's still two more to find. Tap on the defuse. Ash is now going to find the kill onto Crystal. That'll be a gun retrieved. Spam on in. Autumn can't get it done. Defuse is good. GENG have won the round. 11-11. ไอ้ยังไม่โยนจานไอ้เหี้ยโกโบ Unbelievably close. But that trump card gets แม่ง trumped. ลืมว่าวางบอมไหนไม่บอมไม่ Everything จ่ายของ down รั่วเลยเมื่อ into กี้ it, but still, because of the smoke that just comes back up in time. โอ้เมื่อกี้ไงก็ต้องชนะไอ้ฮาวิโยนสู้สุด Unfortunate. They tried to get แม่งมี themselves สาย ported รั่ว back over, และ but โอ้โห even ยิง through ไม่ the โดน smokes, มึง GENG จะ just ไม่ได้วางบอม push ไหน out front, flood the site, take down Javi, and make things incredibly difficult. Even Yudotan couldn't quite survive in this corner with that judge. Close fight, but now you're down and broke. กูไม่เลยเตะโอไม่เป็น Still have ทำไงอ่ะ much เฮีย left ตัน in บ the อก bank. Off of that win, and this is going to continue going on. GE, a desperate foot in towards middle. Yeah, both GE and GENG bleeding at the moment. ใช่ครับเตะโอหนูเวลาได้ยาเมื่อกี้อันติใช่ป่ะมันไม่คนมีสายแรงเว้ยอันติเสร็จมันน่าจะรอแต่กูเดานะกูเดาอย่างเดียวว่ามันไม่ได้ยินว่ามีคนอยู่บนบอมหรือเปล่าเฮ้ย It's quite possible. Even if he goes down on this one, they'll still have enough for the next กูลืม round. ไปเลย But okay, แม่ง Prowler, โกงสัตว์ Interceptor as well. So GENG a bit fearful of a hit coming through from A-Link, but the main one, it's Pat. Oh, Ash doesn't want to push any further forward. Just going to try and use that judge in a more favorable close-range duel. From hater ไอเวนจัสกูไม่น่าเชียร์ตามมึงเลยมีแต่ความชิบหายตั้งแต่ฟูเซนฟานาติกเซนติเนลมึงควรเอาคอมไปพรมน้ำมนต์นะไอ Utility baited out as well. G want to end up on that. ไอ้เหี้ยเฮ้ยทำเฮเตอร์กัน You do have to. Nightfall's going to go through. รอดิจังหวะเรากำลังมา Autumn. So his position ไม่เฮ at เต the อร์กัน moment เลย could เฮี be ย a เนี่ย crucial สัต one. ว์เอ Just kind ้ of ย waiting for that push to be fair. It seems like GENG are reasonably aware. 30 25 seconds, GE are 20 on their way back over towards B. โอ้แพทได้ปะนะ They have pulled the rotate. Texture. Indeed, Texture has been the hero, and can he be? And it's Karen that starts well, and Texture follows suit with 10 seconds on the clock. The spike's on the floor, and for all the wrong reasons for GENG, down to just Harvey and Autumn. It's an ill-fated attempt into the B site that is going to give GENG map and series point for the potential 4-0 here in Group Alpha for stage 2 of VCT Pacific. They เอาแล้วยิงไม่โดนแล้ว So much work done.
but down to the finishing line, and they can't quite cross it. The finishing line, of course, in this instance, being the site itself, but through all that work, just trying to bait out utility, doing so much. The one thing they neglected to think about was that maybe a player could have pushed over into B main. So as they hop on over, they just get absolutely pelted by rounds. Still, though, they have enough to buy up. They have one more timeout. It's not over yet for Global. ถ้าทูนเล่นดิมคุกเบลอ่ะโนเบล Maybe looking a little bit worse for wear. But as long as he has his utility, that means so much more for มา the เจ team. ตาลามาเจตาลาใช่ป่าววะกูไม่ That's รู้ it นะ though. เขาหน้าภาวนาแหละ Off this timeout, and you just need to be quite wary and cautious of what GENG could do. A sudden shift in play styles that they suddenly decide to push out over fights. Again, Global could be caught off guard, similar to what we've seen go just team. Enough to buy up. กูถามจริงเหมือนพี่บอยไหมฮะเหมือนพี่บอยไหมได้อยู่นะได้อยู่นะเฮียเหมือนอยู่นะสัตว์เอ้ยได้อยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย He buys up for Pat. All right. It's Ash on a judge. ทีแพ้มึงเลยเบรดลงเอ็กเลยไม่จัดไม่เอาอ่ะวันนี้มีไหมมีผมไม่รู้เขาได้ดูหรือเปล่าเขาต้องมาทำไอ้เรื่องพิซซ่าเนี่ยไปคุยกับซิปโต้เนี่ย Slon said he wins the race for GE here, trying to take a little bit of space. ใช่นอนน้อยด้วยยี่นอนไป3 ชั่วโมงเลยวันนี้ But he's bold enough to stick around. Creep forward again from GENG. They are given a bit of space in middle. เผื่อมาถ้าเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยเผื่อมาโอเคปะ The judge. แบบชิวๆทำทุกอย่างเสร็จกินข้าวอะไรเรียบร้อยอ่ะ Just an extra little element. Tex just found the first and Athena the second. There is a trade back for GE. It's not over yet. Texture once again almost gets it done alone. Autumn has to clutch this out now. 4GE tries to bait the peak from Karen. Can't do it with the plant. 1v3 gets harder now as that rotate does come across. And seems like GE might be fated to lose this matchup against GENG now. Autumn needs a miracle. He is biding his time and waiting patiently. Has to creep on this line and try and find the 1v1. Karen finishes it off. And everyone in the audience is going to lose their minds. What a game. And what a start to a season for GENG. Who came from absolutely nowhere. Last season, they didn't even make playoffs. This season, they made 2 roster changes. It's almost a new team. And now you're telling me they've started 4-0? They certainly have. They've gone golden, Jordan. Every single bit. The coaching staff, the roster shuffle, a difference in the team as well. Just Texture onto this chamber where he's putting so much work done. But at the last moment, 2 judges. And just the perfect trap setups for it as well. It's a little bit unfortunate for Global. They made it this close. But GENG just had that extra page in that playbook. อะไรเป็น3-2ไหมต้องเอา RQ ให้ได้นะ Secures GENG a position into the playoffs as well. NT Global ใช่ไหมกีฬามีแพ้ชนะ NT Global Maybe we'll get some confirmation on that on the analyst desk, but they have certainly done well. Yes, Group Stage, first place, locked in for GENG. I've got the confirmation there as well. So confirmed for playoffs, confirmed for first in the group stage in this group. So what a turnaround from the group stage that we saw last stage. That is madness. It's just so good. I just can't wait to hear ไม่เสียใจที่เชียร์เจนจีเว้ย After enough of celebration, the whole crowd cheering up behind them to toss it over onto เรา the ต้อง stage ลุ้นแพ้ with แมตช์ Gen ท้าย and บ้าน none GE other เหรอ than Texture. แมตช์ท้าย GE เจอเซต้าแต่เราแพ้เซต้าต้องหวังว่า GE แพ้แมตช์ท้ายเซต้าแพ้หนองชิมปูเซนชนะที่เหลือหมด We have a man of the match that broke the curse, definitely. We have Texture of GENG. Now, massive congrats, Texture. You had everyone praying
for this win. Now that is 4 wins in a row. What a match. Can you evaluate today's match for us first? 진짜 마지막까지 ขอคะแนนสำหรับเกมวันนี้หน่อย 기도를 하게 คิดว่า 됐거든요. performance เป็นยังไงบ้าง เล่นได้ดีกันไหม 이렇게 4연승을 가져가게 됐습니다. 일단 G 경기 평가부터 들어보고 싶네요. 그래도 일단 사실 브리즈는 어느 정도는 힘들 거라고 생각하고 있었고 그래도 선셋이랑 서밋을 좀 global 우리가 더 สูสีกับ 잘하지 GG 않을까 มากนะ 했는데 และเราแพ้ 조금 더 global 잘해서 이긴 느낌? 그래서 global 그래도 แพ้ GG 저희 แบบนี้แปลว่าอะไร 멘탈도 잘 잡고 해줘가지고 เราชนะ GG 다행인 것 같습니다. ใช่ไหม Yeah, today we actually expected Breeze to be somewhat difficult. We dropped it, we let it slip away, but we thought the last 2 maps we would be a little bit better than GE with it, and yeah, it was very small margin, but we won. So I'm really happy and I'm grateful for my teammates. Let's แม talk ปแร about ก the บรี Breeze เรา a ก็เอา little จ bit. ริงๆเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราไม่น่า Harvard, you're เก่ง laughing. ขนาดนั้นแต่ว่า2แมปที่เหลือเรารู้อยู่แล้วครับว่า Phoenix, เราเก่งเราไหวแต่ก็วันนี้แม้เกมมันจะสูสีนะครับแต่ก็สุดท้ายเราก็ปิดเกมได้ครับผม What was the talk around นะครับ the ฝึกเป็นล่ามก่อน absence ฝึ of ก the เป็นล่ามก่อน Viper and the benefits of this comp that kind of override the drawbacks. เทียบไปยืนบนเวทีกูต้องยืนไงวะ 꺼내볼게요. 그래서 웃고 계신데 아, 사실 하버, 피닉스, 먹고 리드. 바이퍼가 그ยืนบนเวทีอะ 바이퍼의 부재가 있잖아요. 근데 그럼에도 불구하고 이 조합을 기용하게 된 특장점이나 계기가 뭔지 궁금합니다. 장점은 모르겠고요. 저희 형들이 시켰으니까 그냥 하는 건데 네. 좀 최선을 그냥 다해서 하려고 했던 것 같고 네. 사실 브리즈를 그래도 또 조금은 준비를 해야 될 것 같은데 근데 좀 변화는 좀 있어야 될 것 같고 해가지고 좀 한 게 이제 이 조합인데 일단 망. 네? เก่งไปเหรออย่างเงี้ย 알겠습니다. Well, I think I'm not really sure about the benefits that this comp offers. It was our coaching staff's idea. We tried our best. We just felt like we really needed that extra prep on Breeze, and we wanted a little bit of change to the comp. Tried our best, but I would say it was definitely not a success. Okay. ก็ Now, สำหรับเขาแบบ speaking บ of รีสนะผม Sunset ผม and รู้สึกว่า Summit, เป็น we've คนที่ had เรารู้ you สึ know ก the rookies ยัง kind of showing up ไม่ and เต็ the มที่ veterans สักเท่าไหร่ using that experience แต่ to ว่า close the map out. โค้ชก็เป็นคนเรียก What มา can ค you รับก็ tell us about the อาจจะ current มีการเปลี่ยนแปลง form เล็กน้อยนะครับ and หลังบ้าน the level of เพราะว่ารู้สึก teamwork ว่า that the team has? ไม่เข้ากับพวกเรานะครับผม 19조화가 พร้อมซับ 완벽하게 อ่านว่าเซฟ 이루어졌어요. ได้ไหม ดีนะครับ ได้ไหม ไอเฮียถั่วนี้ไม่เชียร์คนไทยแถมแช่งอีกนะครับ กูจะเอาไอ้บางนี้ไปแขวนแล้ว ให้คนรุมถมถ้วยมันแล้วพวกคนที่ไม่เชียร์ทีมไทยไม่เป็นไร แต่ไปเช่งไปเจิมเขานี้คือรวมถึงไอ้ถั่วนี้ด้วย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแนวแจ๊สเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแนวไอ้บางแอบอ้างชื่อไท 지금도 ย 물론 잘하고 있다고는 생각하지만 또 포텐이 ถือไม้สองมือเหรอ 선수들이 모여 있다고 생각하기 때문에 มันจะติดไปหรือเปล่าที่ไม่สองมืออะ 팀으로는 만족 ไอ้ข้างหลังบนแหละเอาขอโทษครับ 그리고 อย่าเอามือไว้ด้านหลัง นึกว่า 그냥 저희끼리 ผี 일단 จูออน 스크림을 เวอร์ 많이 ชัน 하는 것 อินเดียสัตว์ขอบคุณ 이제 นะ 스크림을 많이 하는 것도 하는 거지만 ล่าม 뭔가 ลงสกิลมีได้ไหมอาจจะได้ 있을 นะ 거 아니에요. 그러면은 그냥 나가가지고 ไม่หาถือกระดาษไปด้วยไปทำไมจำไง 뭐 하면서 같이 얘기 나누고 그냥 좀 리프레시하고 그냥 그러는 게 저희한테는 อ๋อ 좀 ทำเหมือน 도움이 ถือ 많이 될 것 같습니다. ไอเดียมึงดีว่ะ In terms of Okay, wait on. form, I would say it's pretty good, but I'm not fully satisfied because we have such high potential. I think we have more to show on stage. มันจริงกู And ว่ากู also เขิน in เบลล่า terms มัน of ก็เจลลี่แน่เลยว่ะ teamwork, we've been trying to communicate a little bit more. ทีม You know, 05 กลับมา sometimes 50 the ใน streams จริง don't มึง go เอา well. ไง In ว่า that เหมือน case, บาง we ทีม go out to 50 แล้วแพ้เพย์ dinner ออฟ and try to talk it out 50 ไป and try 05 to, กูดูทรงกันทำไมเพราะกูชนะไป Now 2 เกม you secured first place of the group, and you guys are heading straight into the playoffs. What do you think that means for the team? ก็ 그리고 이제 ตอนนี้ได้ไปเพย์ออฟแล้วรู้สึกไงบ้างคิดว่ามันมีความหมายยังไงครับสำหรับเราแล้วก็ทั้งทีม 지었거든요. 어떤 의미일까요? 저희한테는 있어서는 의미라기보다는 그냥 굉장한 기회라고밖에 생각이 안 들어요 사실. 뭐 ผู้ชายว่าที่จะพูดแล้วมันมีอินเนอร์ดีว่ะ นี่คิดปะ 뭐 결승이 그 챔스 확정도 맞고 그리고 또 그 기간 동안 사실 저희는 쉬면서 좀 리프레시하면서 준비 열심히 하면은 그래도 네 괜찮지 않을까. 그래서 저한테는 기회라고 생각하고 있습니다.
it's a spectacular opportunity for us because once you're in the playoffs, you just have to win two games in a row and you secure champions. And we also get that extra time to kind of take a break, refresh ourselves, work on what we need to work on. So yeah, I think it's a really good opportunity that we can definitely take advantage of. Just lastly, ก็รู้สึกดีนะครับที่ได้ไปเข้าเพย์ออฟนะครับเพราะมันเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเพย์ออฟแล้วเราชนะแค่2เกมเราก็ได้ไปแชมเปี้ยนเลยก็ถือว่ารู้สึกดีมากๆนะครับก็เป็นเวลาที่ดีสำหรับเราในการพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวนะครับสำหรับเพย์ออฟและไปแชมเปี้ยนนั่นเองอุ้ยเอาไปแม่ไอ้เหี้ยกูพูดเองชมเองกูไหวปะวะมึงว่ากูไหวปะมึงไปทำพิซซ่าปะเนี่ยเดี๋ยวไปทำเนี่ยลงสตรีมเสร็จไปทำออนไลน์เนี่ยไอ้ป๋องมันเกิดจากแต้มยางเดี๋ยวลองแบบก็มันทำไงไม่เฉยก็ไม่รู้อ่ะ그냥 힘들어도 꾹 참고 ทำไงอ่ะ 그리고 그냥 본인 할 거 하다 보면은 언젠가는 네, ไม่ได้มึงซูมอะไรขนาดนั้นกลัวนะ 않을까 싶습니다. 네, 항상 힘들더라도 화이팅 하시고 저 같은 놈도 힘내니까요. 네, 저 보면서 힘내십시오. 힘이 많이 되실 것 같습니다. I mean, there comes tough times in life. You know, you just gotta stick it, try your best, and your time will come. You know, you just try your best, do เรียบร้อย your thing, and one day you'll get to blossom on your own. I mean, เชี just ย look บล็อก at ซับออน me. โอนว่ะ I am having the time of my life, and เออ hopefully, from once the someone มึง documentary จะเอามือไว้หลังทำไม มัน เอ้า สื่อถึงความไม่มั่นใจมาจับไม้ทั้งสองมือไม่ก็วางเรียบข้างลำตัวก็หล่อแล้วไอถั่ว ตอนแปลก็ใช้มือหนิงผายอธิบายไม่ก็จับสองไม้เหมือนเดิม แปลดีก็พอแปลไม่ดีมึงเจอกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแนวถั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ครับ เฮเต ก็ อร์ พวกเรารู้สึกดีนะครับที่ได้เป็นในแชมเปี้ยนนะครับผมเพราะว่าเราพยายามมานานก็มาถึงจุดนี้แล้ววันนี้เราก็ได้ทำตามความฝันของเราแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่คอยเชียร์พวกเรานะครับผมอ่ะโอเคไหม How can อย่าง you เงี้ยเหรอ not love this guy? ใช่ป่ะ Oh my gosh, it's so heartwarming to see him, and if you guys เธอต้องถ่ายรูปใหม่ว่าไม่น่ามั้งเขามีหน้ามีรูปแล้วอ่ะ you know just how much he's gone through in life, and him saying how happy he is ใช่ไหม on this stage, securing playoffs too, and ลง going ไป through the 50ได้ whole มา arc that 3คนส่วนมาน้อยอะสิ so far, the ups สกอร์ and เผื่อมาจัด and ปะ being there every step of the way. It's so beautiful to watch. Look, you heard it from texture. from like, Saf ที่อ่าน comment, ว่า and safe I subscribe just ถ้า because, เชียร์ซิปโต it's a แต่ก็ fantastic ขอเชียร์คนไทย documentary. ที่สุดหน่อยดีวะ It's great to see แม่ง เออก็เชียร์อยู่แล้ว เติมอีกถ้าพรุ่งนี้ FS แพ้ฉันจะโทษแกไอถั่ว ไอ้เหี้ยเอ้ย They are 2 wins ไอ้อย่าเพิ่งโดนกูเล่นเบสซี Yeah, they really want to make it back to an international event. จัดป่ะ I felt like แชทลองเอามือวาง from แล้ว สาย เกา ลับแด ตูด น แล้วแปะ ใต้ just เมื่อวานก่อนเริ่ม ครั มึ บ งบอก ZETA ชนะบอกมามึงเป็นสายให้ญี่ปุ่นใช่ไหม มึงคือคนที่เอาแผนเราไปบอกมันใช่ไหม ไม่ใช่ กูแค่เป็นผู้ที่มาจากอนาคตมึงเห็นไหมตรงเนี้ย กูเห็นภาพทุกอย่าง แต่กูแค่บอกไม่ได้ เจอกันจ้าเจอกันแชร์ทุกคนเจอกันครับดูจีมไปเล่นเกมมาแล้วเล่นเกมให้สนุกนะแชทจบไปแล้วสำหรับวันนี้ โอเคไหมอาจจะมา4 ทุ่มอาจจะไม่มาไม่ชัวร์นะ ขอไปทำวีซ่าอะไรให้ผ่านก่อนนะครับ จะได้ เตรียมตัวสำหรับเกาหลีนะครับผมนะง่วงมันง่วงดาวจริงคู่วันนี้มันก็น่าดูแหละแต่แบบเฉยๆป่ะมันน่าดูแต่เฉยๆจำมึงเลือกสักอย่างตอนนั้นแหละช่วงนี้มันอาจจะได้แค่แปซิฟิกด้วยเพราะว่าต้องแพ็คกระเป๋าด้วยซื้อเสื้อผ้าด้วยเตรียมวีซ่าด้วยเตรียมหลังบ้านด้วยเรื่องสตรีมอะไรเงี้ยก็เลยแบบยุโรปอาจจะน้อยลงนะเพราะว่าเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวมันไม่ทันนะครับผมโอเคไหม1 กรุ๊ปเอา2 ทีมไปเพย์ออฟที่เหลือไปพีอินใช่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่าอะไรเป็นยังไงที่ไหนอย่างไรโอเคนะครับผมนะทุกคนนะก็ประมาณนี้จัดไปเดี๋ยวต้องไปทำคอนเทนต์คาเลนเดอร์ด้วยว่าจะถ่ายคอนเทนต์อะไรบ้างให้น้องๆนะครับก็อุ้ยเอ็มโชดยังอยู่เลยว่ะ W ว่ะ From Saf ที่อ่านว่า safe 200 มึงเมินเลยหรอไม่มี อุ๊ย ขอบคุณ อุ๊ย W มัน เลย 200หร นะ อ ใช่สิมีสังกัดแล้ว อุ้ย มี ไม่ใช่ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่เซฟครับอุ้ย200เลยอุ้ยขอบคุณครับอุ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่เคยใครเตือนกูในชั้นเลยว่าไอ้สัตว์ขอบคุณครับขอบคุณครับผมไม่ได้ดูแชทผมไม่ได้ดูว่ะอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับไม่ได้ดูจริงมันเสียงซิริมันน่ารักเกินนะเราเลยไม่ได้ดูอ่ะคนชื่อโดเนทมันก็หลอกเกินไงมันก็แบบ
แค่ฟังมันก็ไอ้นี่แล้วไงเฮียชมไปก่อนนะสันขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ฟูลเซนแข่งนะทุกคนนะคู่2นะพรุ่งนี้มีอะไรพรุ่งนี้คู่แรกเป็น T1 เจอ DFM ตามด้วยฟูลเซนเจอ RQ นะพรุ่งนี้สำคัญนะทุกคนนะก็ไว้เจอกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสตรีมนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยถ้าใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ถ้าใครมีอะไรก็พักผ่อนให้เต็มที่ไว้เจอกันไม่คืนนี้ตอน4 ทุ่มก็ตอนบ่ายนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับถ้ามาอีเมลจริงไว้เลย10 บาทเพราะไม่มาช่วยสั่นเจอกันจุ๊บมา6 7